y strydau, mae 'na goeden a tinsel ym mhob dydd. Sŵn plant yn chwerthin, mae nhw ffeili aros i gael agor yr anrhegion diri. Dewch i ddathlu heno gyda ffrindiau, gyda teulu. Mae bron yn byd Nadolig, dim ond dyddiau sydd i fynd. Bore da, chroeso cynnes iawn i chi gyd i faes Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru yma yn Llanelwedd ar gyfer y Ffair Aeaf. 2 ddiwrnod llawn dyn dop rwan o gystadlu a chymdeithasu hefyd. A mae'r Ffair yn arwydd fod yn Nadolig yn nesau ac yn sicr mi roedd 'na awyrgylch arbennig ynghylch y gwartheg neithiwr efo'r carola. Do fe darwyd y nodyn priodol ynghylch y gwartheg neithiwr achos mae'r Nadolig yn nesau, mae'n dŵad barod neu beidio. Da ni'n barod beth bynnag a dyma ydi digwyddiad ola'r Sir Nawdd, Sir Clwyd ynde, ar ôl hon mi fydd Morgannwg yn torchi llewis. Da ni'n barod i dorchi llewis rwan hefyd a rhannu hyd a lledrith y Ffair Aeaf. Dyna fwriad yn tîm ni gyd. Wel, edrych ymlaen at gystadlu'r gwartheg fydda i dros y deudydd nesaf, a mae mor braf i fod nôl fan hyn yn Llanelwedd, uchafbwynt y flwyddyn i fi, y Ffair Aeaf, yn goron perffeth ar gystadlu'r flwyddyn. A'r bridiau cynhenid bydd yn y cylch bore yma gyda'r heffrod Dion Cymreig yn cymryd yn sylw ni peth cyntaf. Mae'r safon, fel fyddwch chi'n disgwyl, yn aruthrol eleni to, a wy'n edrych ymlaen at yr holl gystadlu sydd i ddod. Mae'n bore cyntaf y Ffair a dwi weld plentyn ar noswyl Nadolig yn barod ar gyfer yr anturiaethau. Mae'r Ffair Aeaf yn gyfle i ddathlu cynnyrch Cymreig ar ei orau. A dros y deudydd nesaf, fan hyn fydda i yng nghanol y defaid. Ac mae'r niferoedd ar ei ucha erioed sy'n newyddion cadarnhaol iawn. Fe fyddwn ni'n dilyn amrywiaeth eang o bridiau gan gynnwys adran mwy niferus y sioe y bridiau mynydd Cymreig. Ac yna y Beltex, bryd sydd wedi dylanwadu ein fferi ni ar hyd a lled o wlad dros yr wythnosau diwethaf. Felly, yswch da ni, mwynhewch yr arlwym, na rhywbeth yma a dant pawb ac yn gyfle i weld peth o stoc gorau'r byd. Mi fydda i, David Oliver, yma ym Mhabell y Ceffylau yn barod am wledd o gystadlu, yn dechrau gyda'r merlod mynydd Cymreig. Cyn symud ymlaen i'r merlod Cymreig, y rhanfyd Cymreig, a'r ceffylau a merlod lliw. Sgwn i pwy fydd y sereni ar ddiwrnod cyntaf Ffair. A braf iawn hefyd ydi croesawu Teleri Fielden at yn tîm ni. Mae'n wyneb cyfarwydd, ydych chi wedi gweld i o bosib ar cefn gwlad. Nadolig dwytha oedd hi ynde? Ie, yn union. A mi gawson ni hanes Teleri a dy bartner Ned yn cael tenantiaeth. Be di enw'r fferm? Fferm Hafod y Llun? Hafod y Llun Isaf. Ie, na ni. A sut mae pethau ar y fferm? Mae'n digon lyb ar y funud a i fi cyfadda, ond ie, mae'n brysur. Mwynhau, bendant yn mwynhau, just flat out. A yng Nghyffinio, beth geles da chi de, mae'n ardal bendigedig yn dydi? Ond be di'r heriau i chi ag i lot o bobl fydd yn dŵad i'r Ffair Aeaf? Be di'r drafodaeth ymhlith ffermwyr? Ie, digon o bethau. Dwi'n weld, mae costa mewn bynna, mae hwnna'n peth fawr. Enwedig, da ni'n dechrau allan, ti'n misio mwy o costa yna, so angen. Ac yn amlwg, mae yna lot yn mynd ymlaen efo'r cynllun newydd, mae yna bil amaeth yn mynd trwodd, mae yna mewnforion Australian Zealand newydd dechrau dod trwodd, felly mae yna... Oes, mae yna ddigon o heriau yn y funud. Be di'r
teimlad, ti'n modd, oedden ni yma prawn ddoe yn doedden ni ymhlith, achos mae hon yn llwyfan, mae'n fforwm bwysig, mae'n gyfle i drafod, mae'n gyfle i gael negeseuon dros achos dwi'n gwybod ar amgylchfyd hefyd yn un o'r materion sy'n agos iawn at y galon di. Yndi, bendant. A dwi'n meddwl efo'r Ffair Aeaf, da chi'n gweld bob dim sy'n mynd ymlaen tu ôl i'r blat, ti'n cael yr holl bobl, y balchder yn y cynnyrch, y stoc, yr anifeiliaid, y perthynas efo'r anifeiliaid, felly mae'n dangos y diwydiant, dwi'n meddwl, i pobl sydd rwch ddim yn meddwl beth sy'n mynd ymlaen tu cefn i'r plat. Ie, mae'n ddywediad o fan hyn, dydi o'r giat i'r plas, da ni'n gweld y gadwyn i gyd yna, dydyn ni? Ie, yn union. Wel, beth sy'n mynd i dy gadw di'n brysur heddiw ma, se? Mae gen i rhestr go hir, haid fi ddweud. Dwi yn yr adre moch, peirianna, ffermwyr ifanc, sy'n edrych ma'n at hynny. Agos at y galon di eto? Ie, yn union. Amballi, dwi jyst yn crwydro gwmpas yma, felly dwi rili edrych ma'n at cwrdd pobl hefyd. Mae yna digon o cymeriadau yn y Ffair. Yn sicr, a mae'r tywydd, mae'n hyfryd i grwydro hefyd, ynddi. Mwynhad o ddwrnod. Pob hwyl i ti tyleri. A chofiwch hefyd, mae yna Sylwebaeth Saesneg ar yn darllediadau ni, a hynny diolch i Gareth Roberts ar tîm. English language commentary is available on Sky Plus, Freeview and Virgin Media by pressing the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, then please access settings and use the audio selection option. Bore da, good morning to you all. Yes, I'll be here with our resident team of experts and we're looking forward for the next 2 days of this year's Winter Fair. And if you do have any problems at all accessing the English language commentary service, then please get in touch with S4C's Viewers Hotline. There's a great team there and they'll be more than willing to help you out. Wel, Gora ta, beth am y tywydd? Da ni wedi cael bob math o dywydd yn y Ffair Aeaf dros y blynyddoedd sydd bydd i Lenni tybed, mi gawn ni wybod rwan gan Branwen Gwyn. Helo na, bore da iawn i chi. Wel, mae bore yma yn mynd i fod yn gymysgedd ledled Cymru o ysbeidiau heilog a chawodydd. Y cawodydd na'n drwm mewn manna. Erbyn y pnawn wedyn, mi fydd y cawodydd na yn troi yn fwy ynysig, ond yr heiloen yn parhau. Y tymheredd ar ucha yn 12 gradd Celsius, o gwmpas y 9 gradd Celsius yma yn Llanelwedd, a'r gwyntoedd yn chwythu yn ddigon ysgafn. Heno wedyn mi fydd y cawodydd na'n gostegu gan adael noson sych a chlir. Braidd yn oer, y tymheredd ar ei isa yn gostwng i 1 gradd Celsius. Dipyn o niwl a tharth o gwmpas y lle hefyd yn enwedig yn y dwyrain. Fori wedyn mi fydd y niwl a'r tarth na chydig yn ara yn codi, ond ar ôl iddo godi mi fedrwn ni ddisgwyl diwrnod sych a chlir unwaith yn rhagor. Digon braf hefyd, cymylau gwasgaredig yn bosib mewn manna, cymylau cyson ac isel yn bosib yn y mewndiroedd. Y tymheredd fori ar ucha chydig yn is na heddiw o gwmpas 10 gradd Celsius, rhyw 7 yma yn Llanelwedd. Dyna'r tywydd am y tro, fyddai nôl nes mlaen. Ie, diolch chi, Branwen. Mae'n braf iawn i grwydro, mae beth bynnag. Ac yn y Ffair Aeaf, da ni'n cael darlun clir fel clywson ni o'r gadwyn yna, o'r ffarmwr y magu'r anifeiliad hyd at y bwyd da ni'n ei fita ar y plat. Felly'r drefn yn ystod y deudydd nesaf yma, wel, mi fydd na gystadlu heddiw fel fflamia, mi fydd na dipyn o ddathlu hefyd, dwi'n gwybod, ac yna fori, mi fydd na werthu fel fflamia yn yr ocsiwn, sawl ocsiwn y fori. A'r siarad mawr ar faes y Ffair Aeaf di, wel, sgwni am faint eith pencampwr y gwartheg Lenni, sgwni am faint eith pencampwyr y defaid, achos mae'r prisiau dros y blynyddoedd wedi amrywio dipyn. Felly, da ni am gynnal rhyw bol pinion, dim byd gwleidyddol yn y pol pinion yma. Dipyn o hwyl ydi o, ewch chi'n llwyfannau cymdeithasol ni ar Twitter ac ar Facebook hefyd. Be ydych chi'n meddwl am faint ydych chi'n meddwl y bydd pencampwr y gwartheg? Da ni'n mynd i ddechrau fanna. Be fydd y pris gwerthu ydych chi'n credu? Rwan ta dwi am ffeindio fy ffordd draw i'r neuadd fwyd, un o fy hoff lefydd i ar faes y Ffair Aeaf yma. Ewch chi draw at y gwartheg rwan, mi gawn ni wybod. Mae pethau wedi bod yn digwydd y fanna ers 9 y bore, felly dewch i ni fynd draw at Ifan. Wel, croeso mawr iawn i chi ato ni ar gyfer un o ddosbarthiadau cynta cylch y gwartheg, sef yr heffrod duon Cymreig sydd da ni yma. Ac yn gwmni fi yma Emily Jones o Benuwch. Bore da i ti, Emily. Chi'n iawn? Wy'n dda iawn. A ti the? Good, diolch. Ydw i'n braf bod yma yn y Ffair Aeaf. Odi, mae'n lyflu bod nôl. A mae yna ddosbarth cryf iawn o'n blaen i'r gwartheg duon Cymreig. A cyn i ni sôn am y gwartheg duon, mae rhaid i ni sôn am y gwartheg Burgorn. Bryd sy'n mor agos i dy galon di a'r teulu. Sonia am yr hyn sydd â chi ar y ffarm fyna yn Penuwch. Odi, wel, ni'n cadw'r shortons ni'n bod yn ddod nhw nawr ers 2018. Bai fi bydd dad yn gweud, achos oedd e'n dead against cael rhywbeth pedigree, o fi sydd wedi cael y sei fel maen nhw'n gweud. So maen nhw adre co nawr, a maen nhw'n dawel ofnadw o dawel. A na pam ni wedi cadw nhw i fod yn onest i chi. Just mwyn cael rhywbeth dawel, mwyn i fi cael bod yn agos at y da wedyn.
Chymod o'na, ni wedi cadw nhw nawr, mae ti 9 o nawr, a ni wedi magu tarw ni'n hynny, so a fe'n neis gweld beth sy'n dod lan. O'na, fel fi'n gweud, chymod, mae defed a gwerthyg dyn ni adre, so a fe'n neis cael rhywbeth. Ac i chi'n gwerthu tipyn o ddefed yn yselu yr NSA ag ati yn ystod y flwyddyn y chifiot sydd â chi, dy fe? Odyn, ie, nhw oedd cyntaf chifiot sydd dyn ni adre. Ni wedi bod yn gwerthu ma nawr, fi'n credu trydydd blwyddyn ni wedi gwerthu ma'n bil yn Sel y Hwrdod. O'na, mae fe'n neis, chymod, awn ni ma yn y Royal Welsh yn dangos y defed fyd, so fi'n deall beth sy'n mynd mewn i cael yr anifeiliaid mewn barod yn dyfe. Yn union. Na. Ond nawr yn gwmni fi heddi ar gyfer dosbarth yr heffrod dion Cymreig, bryd cynhenid, ein bryd cynhenid ni wrth gwrs, a'r Byrgorn yn bryd cynhenid hefyd. Wyt ti'n gwybod felly, dwi ti Emily, pwysigrwydd y brydau yma i'r diwydiant, yn dyfe? Mae fe'n neis, gweld nhw'n dod nôl, chymod. Mae fe yn braf ofnadw, a mae yna ddosbarth cryf iawn dyn ni fan hyn nawr yn does o heffrod dion Cymreig. Mae nhw'n werth i weld, ac i ni'n gweld yr un gyntaf fan hyn nawr, ni'n gweld un cael ei bola wedi ei chosi, Aer D Bombay Sapphire. Mae hon yn dod i'r Ffair Aeaf ar ôl cael tipyn o lwyddiant eleni'n barod. Hon oedd yn gyntaf ni dosbarth yn Ffair Aeaf Lloegr ac yn is Bencampwriaig ar gyfer y brydau cynhenid. Felly mae hon yn heffer dda, yn dwi? Odi. Safon dda diawl yn yr dosbarth yma. Mae'n onest i chi, mae'n cerdded yn neis. Wedi cael ei throi allan yn wych fel mae'r gwartheg i gyd wrth gwrs. Odyn. Ni'n gweld i fyna'n arwen y llinell. Mae hwnna'n llawn cig yn dwi, ni'n gallu gweld wrthi. Mae'n ddyfnder da iddi fyd yn does. Na, maen nhw gyd yn edrych yn sbesial ag nhw. Bob un werth i weld ar beirniad sydd â ni. Yn beirniadu'r heffrod yn y Ffair Aeaf eleni ydy Greg Willis o Sir Fynwy. Mae yn wyneb cyfarwydd yma yn y Ffair Aeaf teulu. Mae'n gwerthu peiriannau amaethyddol fel gwaith o ddydd i ddydd, ond wrth gwrs mae'n ffarmwr beef. Maen nhw'n tyfu cnydau, mae gan y teulu 2 siop gigydd ac yn brofiadol iawn pan mae'n dod i farnu stoc a gwybod pa nifel sydd angen ar gyfer y farchnad yn dyfed. Dyna beth sy'n mor bwysig mewn beirniad yw bod e'n gwybod beth sydd angen ar gyfer siop y cigydd a'r cwsmer. Ydy. A mae wedi ni bod job gyda fe heddi i dewis o'r safon yma. Job fawr iawn. Ni'n gweld Will Brynglas fan hyn nawr yn cerdded heibio ni. Beth am yr heffer sydd gan Will? Mae Will mor gefnogol i'r Ffair Aeaf a wedi bod ers blynyddoedd. Odi. A mae fe'n neis. Fi'n neis gweld gwyneb fi'n abod. Ydy. Beth am ei heffer? Mae'n heffer, siwr fod un o'r heffrod mwyaf yn y dosbarth o ran maint, yn dwi? Odi. O beth fi'n gweld, mae wedi geni un o'r rhai diwethaf cael ei geni. A mae werth i weld o'r y teg, ond... Na, mae safon ma. Mae'r beirniad wedi tynnu nhw fewn, dwi'n meddwl, Emily. Ac Aer D Bombay Sapphire, dwi'n meddwl, sydd yn y safle cyntaf. Hon wrth gwrs fel wedes i gath lwyddiant mawr yn Ffair Aeaf Lloegr yn ennill i dosbarth yn fyny, felly dwi ddim yr heffer fwyaf, ond pam ti'n meddwl bod hon yn y safle cyntaf hyn o bryd? Fi'n credu, mae yn y safle, wel, in the main spot, achos mae na i gyd nag yw ich, mae'n siarp, popeth yn y lle reit, fel mae fod. A mae'n sefyll mas nag yw i. Ydy, yn union, a wedyn ni bod hi'n llawn cig hefyd, mae'n sgwar yn dwi. Ni'n gweld hi'n cario'r cig na mlaen o'r cefn mlaen i'r ysgwydd. Mae yna ddyfnder iddi fyd yn does. Oes. Ond peder heffer arbennig fan hyn o flaen y beirniad. Ac Emily, am y tro, tra bod ni'n aros am ganlyniad, a dwi'n i beth yn fyna, diolch i ti am y tro. Na, dim problem.
Wel, dyma ni yn tanio'r cystadlu ni ynghylch y defed ar gyfer Ffair Aeaf Cymru 2022. Mae'r Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur. A dwi'n cael cwmni y gŵr o'r bala nawr fel cyntaf yn bore fan hyn. Mae'n fore ffres yn dwi, Geraint. Yndi na, mae'n fore ffres, mae'n fore hyfryd, mae'n sych uwch ben, diolch byth am hynny. Ti'n byw fyna'n fferm Fedw Arian ger y bala ac yn cadw tipyn o'r ddefed y teip yma, y Brydiau Mynydd ac Ucheldir. Da ni'n cadw'r teip o fridiau sy'n siwtio'n tirwedd ni fan hyn bala, felly defed sy'n ar top y pyramid defed i ddweud y gwir sydd yn cyfrannu gymaint i'r diadelloedd eraill ledled Prydain ynde. Mae'n bwysig am gofio am y ddafad fynydd, mae'n allwedd iawn i'r fridiau defed sydd allan yn dydy. Ac yn y cylch ar hyn o bryd ni'n gweld yr ŵyn maes yfed. Mae'r rhain yn fryd sydd... maen nhw'n unigryw yn dyn nhw. Maen nhw'n wahanol iawn i'r falle y ddafad fyny ni fel arfer yn gweld ar y mynyddau ni. Yndi na, ond maen nhw'n ddefed wych i gweld yn dydyn, ti'n bo, maen nhw'n seis, maen nhw'n gyrff yn nhw, maen nhw wedi cael eu troi allan yn wych yma heddiw. A ie, mae'n siŵr fydd gen beirniad dipyn o waith penderfynu pwy sy'n mynd i ddod yn y brig. Ond mae rhaid i hefyd sefydlu fan hyn yn gynnar yn y Ffair. Mae hon yn wahanol iawn i'r sioe, achos fan hyn cig sy'n bwysig, cig sy'n cyfri a chwilio am y par sydd ar cig orau mae'r beirniad i reidrwydd. Ie, hollol, ac cael y corff yn cario'r pŵer trwyddo fo ac bob man yn cario'r cig yn gywir ag ati. A chwarae teg i pawb sydd yma, mae gen nhw anifiliad sydd yn dangos y rhinweddau cywir i garcas oddi ar anifel oddi ar y mynydd ynde. Mae rhain i weld yn fryd caled iawn undyn nhw y maes yfed yma. Ydy na, maen nhw yn, ti'n gallu gweld ar ei glaniad nhw, maen nhw laniad tin dar neu nhw ag ati, a maen nhw diw bridio i'r tywydd anodd sydd i'w gael yn mynyddoedd Cymru. A pethau fyna nawr yn Fedw Arian, un peth sydd yn dod yn amlwg wrth gwrs yw bod e'n bwysig bod ni yn ffermio, a ni yn dyn ni fel ffermwyr, bod ni'n ffermio mewn ffordd sydd yn edrych ar ôl yr ymgylchedd, y lawr yn llaw a chynhyrchu bwyd. A dyna beth wyt ti'n neud fyna yn Fedw Arian? Ie, da ni'n trio'n gorau i wneud, a mae'n hanfodol bwysig bod ni yn cofio na cynhyrchu bwyd ac edrych ar ôl ymgylchedd, mae'n llaw y llaw, rhywun yn cael rhywun preference fwy na'r llall i ddweud y gwir. Mae'n hanfodol bwysig bod ni'n rhoi cyfle i natur, gael cyfle i threifio ar yn tirwedd hefyd yn tydi. Pa fath o bethau wyt ti'n neud fyna? So, o roed pethau mor syml mewn a grychoedd, i greu pyllau, i dynnu bwyd gwyllt i mewn, ffensio coedlannau off ag ati, adnewyddu mawndir ar y mynydd ag ati. Just cymryd mantes o beth sy'n allan yna mwyn edrych ar ôl yr ymgylchedd, y gorau gallen ni wneud i ddweud y gwir, a mae o'n rhywbeth da ni wedi disgyn mewn cariad a gwneud. A mae'r anifiliad sydd gennym ni ar y ffarm yn chwarae rhan yn hanfodol bwysig yn fanna hefyd, ti'n gwybod? Mae eisiau cydbwysedd yn dysau? Cydbwysedd yn hanfodol bwysig yn fanna. Mae wedi dangos i ni lle da ni wedi bod yn gweithio hefo cyrff gwahanol lle mae da byw, gwartheg yn pori mynydd, defed ar amseroedd cywir o'r flwyddyn ar y mynydd yn ei mwy o les i'r lle na difrod ynde. A mae y bwyd gwyllt sydd yn cynyddu flwyddyn i weld acw yn really gwych i weld. Mae o'n dangos y dystiolaeth yna bod cadw anifiliad yn rhan o'r system yn gallu cyfrannu i natur yn tydi. A ti'n sôn fyna am ddeiar mawnog sydd gyda ti. Wel, mae ystadegau wedi cael eu cyhoeddi ynglyn â hynny. Mae holl ddeiar mawnog Cymru yn ymsugno a gwerth 110% yn fwy o garbon a holl goed, cloddiau a phlanhigion Cymru. Mae hwnna rhywbeth i feddwl amdano yn dywe. Yndi, a potensial anferthol sydd yma yng Nghymru efo gymaint o fawndir sydd gennym ni, os gawn ni o gyd yn y cyflwr iach lle mae o'n gwneud y job yn gywir. The sky's the limit o faint o garbon da ni'n mynd i gallu cloi yna. Acw da ni wedi cael o wedi fesur o bob kilogram o fawn sydd gennym ni ar y mynydd. Mae 507 o gramau o garbon wedi gloi, so dros di hanner o'n garbon yn dydi. Mae hwnna'n wych yn dweud. A pan ti'n meddwl am ni edrych ar y defed sydd yn blaen ni fan hyn, mae tipyn o wlan ar y defed maes yfed yma sydd yn y cylch, a mae tua hanner pwysau'r gwlan yn garbon. Ydy hwnna'n wir i ddweud? Ydy, mae strategaethau allan yna yn dangos bod o, a mae hyn yn wych i weld. Mae yna jyst mwy na cig yn cael ei gynnyrchu'n fama'n does. Yn wedig pan ti'n gallu edrych ar y glan holl mae'n cael gynnig i bawb yn fanna wedyn yn dydi.
Wel, dyna ni. Diolch o galon I ti, Geraint, a mae'n harwen ni trwy dosbarth y defed maes yfed. Ac fyddwn ni nôl I weld pwy fydd y beirniad Dai Jones o Dywyn yn gosod yn y safle cyntaf nes mlaen. Mae yna sawl ffordd o wylio'r Ffair Aeaf sydd ddim ond ar S4C. O 10 tan 4 bob dydd ar wasanaeth teledu S4C, press red button for English language commentary and there's also subtitles available. Ar gyfer holl gystadlu'r cylchoedd, ewch i'r wefan s4c.cymru/Ffair Aeaf. Dosbarth cynta'r bore yma ym Mhabell y Cyffyle, y merlod mynydd Cymreig sy'n agor y cystadlu fan hyn yn y Ffair Aeaf. Ac yn cadw cwmni fan hyn mae Iowan. Brydfa Arthur, a mae'n rhaid I ddeud erbyn hyn, Islyn hefyd. Mae wedi dechrau gweithio ffordd mewn y slo bach na. Wel, wrth gwrs, y gwraig Dora sy'n beirniadu heddiw. Ac anrhydydd enfawr iddi. Yndi, mae wedi bod yn edrych mlaen ddwy fo'n deg. Ond, fi'n siŵr wneud i'n joio'r diwrnod. Os geith I rhywbeth fydd hi'n... Os oes yna rhywbeth yn dod o gwyneb I gwyneb, gwen i'w gwyneb fydd hi wrth I bodd. Wel, dyma ni ar y dosbarth cyntaf, a Dora. Dyn ni'n gweld yn edrych yn smart iawn yn y cylch yma yn y Ffair Aeaf. A'r dosbarth i'r llwyon gwryw sydd dan sylw y beirniad Dora Jones Evans. Dyma ni Colin Tibby, gwyneb gyfarwydd iawn yn dangos ar adran A. Yn siŵr mae Colin yn dangos ar ran rhywun arall, y cwsmer. 1-1-1. Sandy Anderson, Thistledown, Linford Christie yw'r ebol yma. Aid Dillick Guardsman. Dyna marchnogaeth Liz a Mark Kilby. Wrth y march Hope Maddock ac allan o Aidilic Gwynefie. Arad XL. Wrth y march Arad Epic ac allan o Hope Enar. Aled Lewis yn erddangos. Rebecca Parr. Carnau Snapdragon. Iowan, mae yna dipyn 12 yma yn y dosbarth. Os yna rhywun, be fydd Dora'n edrych amdano fo? Be fydd os yna rhywbeth fan hyn, ydych chi'n meddwl sydd yn mynd I cymryd ffansi Dora yn y dosbarth yma? Mae'n job gwybod efo I lot o'r amser. Fydd hi'n edrych am rhywbeth sy'n gallu gweld ar y ffridd adre. Rhywbeth sy'n blendio mewn efo'r cesig a sy'n gweithio yn nhw adre. Rhywbeth sy'n gallu symud. Mae hynna'n bwysig iawn iddi. Ond... Swn i'n meddwl, fysa'r rhan fwyaf bobl sydd yma heddiw sydd wedi diddori yn yr adre yna yn gwybod yn union beth fysa teip Dora, teip Islyn. Ie, 100%. Mae pawb, I fod yn deg, maen nhw'n glas cryf iawn o ebolion, ond mae'n ambell un yn mynd I gymryd llygad I. Wel, yn nodweddiadol, teip o bach o maint ac yn gallu symud yna sydd gyda nhw adre, yn gallu gwneud job dan gyfrwy neu ac a'r caletrwydd I byw allan ar y ffridd mewn ffordd. Mae hynna yn bwysig, achos fi'n credu be mae lot yn anghofio merlod mynydd Cymraeg ydyn nhw. Maen nhw fod I allu byw allan edrych ar ôl I hunain, ond mae hynna yn bwysig iawn. Wel, mae pob un yn cael y cyfle, fel yma'r arfer I gael trotian o gwmpas, I gael ddangos sut maen nhw'n symud i'r beirniad ac Julian Williams sydd yn dangos rwan 1-1-2-5. Tolly Never Say Never wrth y march Cwm Hir Wildfire gallen y Hope Nougat.
Wel, mae bob un, mae yna teip bendant yma yn y cylch ac yr arddangoswyr wedi deall yn iawn be fydd y beirniad Dora Jones-Evans o Brydfa Islin yn edrych amdani. Dyma'r arddangoswyr ola i gael mynd o gwmpas y cylch. Ryan Wilson, Friars Exclusive. Ac gawn ni ddod nôl i weld sut fydd y beirniad Dora Jones-Evans, Brydfa Islin Trawsfynydd yn gosod yr ebolion yma gyrwyw yn yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Wel, croeso mawr iawn I chi nôl ato ni ar gyfer dosbarth yr heffrod duon Cymreig a y beirniad Greg Willis o Sir Fynwy. Bron iawn yn barod I wneud I benderfyniad, a dwi'n meddwl I bod yn hapus gyda'i benderfyniad. Emily Jones o Benuwch sydd da fi, ac Emily, pwy sydd wedi mynd â hi? Air D Bombay Sapphire sydd wedi cael y gofr cyntaf. Pam hon? Be ti'n meddwl sy'n ei hon I sefyll allan? Mae'n sefyll allan, chymod, mae popeth yn y lle reit, a'r cig na I gyd yn y lle mae fod. A mae'n, chymod,
Werth I weld Odi. fod y teg. Odi. Yr ail wobr wedi mynd I Wynedd, wedi mynd I Mynach Gwenfair, yn drydydd wedyn oedd Will Brynglas, Will Davies o Chre Ponterwyd, ac yn bedwerydd oedd Emyr Wyn Jones o Rhyweidog. Felly, dosbarth arbennig, 4 heffer werth I weld y fyna, a braf I weld bod y gwartheg dion Cymreig yn dal I tir o hyd, wrth gwrs, a'r diddordeb dal yn dyn nhw. Os wyt ti, wrth gwrs, yn magu'r brydiau cynhenid, mae'n bwysig cadw nhw I fynd. Odi, mae'n bwysig, mae fe'n neis gweld y brydiau ma'n dod nôl. Dyma mwy o'r rhain I gael yn y martes na beth oedd, blynydde nôl, a werth I gweld nhw. Ond dyna ni, ARD Bombay Sapphire wedi mynd ar dosbarth cynta heddi i'r heffrod dion Cymreig, a dechrau da I gystadlu'r Ffair Aeaf. Mae hi'n nadol I gaidd braf yn y neuadd fwyd, ac os ydy hi dipyn bach yn rioer I gael hufen ia, peidiwch â phoeni dim, achos mae dyn, y tân, a'r mwg, Llun Baster. Ti'n iawn? Ti'n oce, Chris? Bympio fewn I chdi'n neuadd fwyd, bob blwyddyn, do? Bob blwyddyn. Wel, yfyn ni, mae'n yr haf. Highlight fi. Oedd. Beth sy'n mor arbennig am y Ffair Aeaf I chdi, so? Beth ti'n licio am hon? Wel, dwi'n licio bod y carcasses I gyd ar ddangos, twad, eto, dathiad o'r cynnyrch Cymreig, ynddi? A mae pawb mewn Christmas spirit, twad. Nadolig llawer. Oli jumper, sy'n rhaid? Dew. Helo, dych chi'n iawn? Digon o wyneb sy'n mai, dych chi'n iawn? A mae'n gyfle I chdi ffindio cynwysion newydd am yn Indri, oedd hwn yn trio rhoi rhyw oil I chdi gyda? Oedd, dwi wedi cael dipyn o cynnyrch dyna boi yma. So ie, wrth y modd bob blwyddyn trio ffeindio rhyw pethau newydd, to. Dwi wedi bod yn hel ingredients yma I cwgyd efo cyd-oen wedyn. Mae'n jyst neis cael siarad efo'r cynnyrchwyr, to. Ydy. So beth ti'n mynd I fod yn neud? Achos da ni'n mynd I fod yn cael blasu yr hyn ti'n greu cyn diwedd y dydd. Ie, cyd-oen eto. So, neud dim bach o cheap cuts, so fatha'r brest, a'r beli, yr ysgwydd, dim barbecues tro ma, so just pop di. Achos mae'n gyfnod anodd yn dydi, bobl rhoi bwyd ar bwrdd. A dwi'n gwybod ti wedi gwneud lot o waith efo hynny'n Gynarfon. Trafod hynny o'r blaen, yn dod ti'n ddyfeisgar iawn yn y ffordd ti'n gweithio. Ffordd dwi'n gweld os ti'n mynd I lladd yn ifel am I cyd mae ond yn neis I bita fe gyd, lle mae rhan fwy o bobl jyst yn mynd am y chops neu y croes, dwi'n trio utilisio'r cyd I gyd. Ie, ond mae gennym ni lot o wersi ddysgu wedyn I fod sut ti'n coginio nhw o beth ti'n mynd I wneud, ynddo? Mae lot o bobl ti'n dweud y gair offel, a maen nhw'n troi trwy nhw, ond Generation 9 a taid ni, cael offel yn y rhyfel jyst I berwi a mae'n afiach, ynddo? Ond os ti'n executio'r cwcian efo yn dda, mae'n rhan dda'r cyd. Ond, ie. So ti'n barod amdani, lle? Barod amdani. Dych chi'n barod amdani? Da ni'n barod amdani, ond mae'n deimlad braf. Oes. Ti'n bod, teuluol, mae'n lot o bobl I weld yn cyrraedd Merwan, does? Ydy teulu efo chdi? Yndi, mae'r plant draw, a Amy, partner fi, so maen nhw'n dod draw di bach hwyrach, so dwi'n misio nhw fod yn knackered cyn y fireworks. O, ia. Cyn y tad gwych, yno. Ti'n mynd I gwneud I gyda fireworks, dwi'n siŵr fwyd. Faint I oed y plant o'n? 3 a blwyddyn hanner. Ia. A un ar y ffordd. A gyd ar y ffordd. A 2 ci a cath. Madhouse. Ei, mwynhad y ddwrnod. Bwm. Diolch ni, Anna fo chdi na blasu wedyn. Di sexy rub gen ti? Yndi, set bod tro sexy rub I chdi, sy'n sio. Cofiwch am yn cystadleuaeth ni cyfle I chi ennill taleb gwerth campynt o gig yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ac yna atebwch y cwestiwn yma gan adael eich manylion cyswllt. Am faint, gwerthwyd Read All About It! Prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf Llynedd. 5,200, 6,400 ta 8,000 o bunna. Mae rheola ar y wefan ac fe ddewisir un enillydd ar hap wedi'r dyddiad cau am 4 o'r gloch nos Bawrth yma. Wel, croeso yma I Cylch y Moch a mae'n brysur o'n barod dydy. Felly, a dwi'n lwcus iawn, mae gennau rhywun eitha profiadol yma efo fi heddiw I egluro beth sy'n mynd ymlaen yn y cylch a mae gennym ni'r parau moch torri yn dod mewn. So, mae yna ddipyn o sŵn a dyma ni Arwyn Morgan o Llanfair y Muallt. Ie. Na ni. Neis gwrdd chi. Ie, a chytha Arwyn. A da chi'n cigydd dipyn o profiad wan? Wi wedi bod yn y job nawr os 60 years. Reit. Os nawr i'n gwybod rhywbeth nawr, mae wedi benni. So chi di'r person gywir I dysgu fi heddiw, lle? Ie, na ti. So be sgynnon ni yma heddiw? Be da chi'n chwilio am fel, os ych chi sy'n beddiadu,
Be sa'ch chi'n chwilio am o ran y para yma? Wel, wyt ti'n edrych am fochyn a hyd neis yna fe. Hyd, iawn. A hyd yna fe, lled yna fe. Fe synnwyr. A siap da yna fe. Iawn, iawn. A wedyn, ti'n bod, y part ôl, y part gorau, y legs. Ti'n bod, good sharp ar hynny. A edrych yn gyfer o ffat yna fe. Na, iawn. A trwbl heddi, mae'r archfach nord, dim se ffat, na le mae'r blas. Mae rhaid ti ddebach y ffat ar gig unrhyw gig. Ie, wrth gwrs. Achos na le mae'r blas. Os a falans o ran faint o fraster ti eisiau ran y blas? Fel ar y mochyn fan hyn, os oes gen ti cwarter modfydd o cyfer o ffat yno fe. Ti'n gweld y beirniad nawr, ti'n gweld yn twtch ar gefen y mochyn, jyst i wysgu lawr ar y cefen, i weld le mae'r asgwrn, a ti'n gallu just twtch ar a ti'n gweld yr asgwrn cefen ôl, mae hynny'n dangos i ti faint y cyfer o ffat sy'n arno fe. Iawn. Yna siwt ti'n gweld ar ei bart ôl, wel ti'n gallu gweld wrth edrych yno fe. Ond ti'n gweld y ffat cyfer, yna fe mae rhaid ti handlo i gefen ni. Iawn, oce. A wedyn, di hein y moch Cymraeg am fwyaf? Wel, ie, mae lawer iawn o moch Cymraeg a mochyn Cymraeg wedi bod yn gwrdd mochyn eriod, ti'n bod? Mae nhw wedi bod yn moch hidiog a mae siap nhw, mae nhw wedi altro tipyn nhw. A ti'n bod, mae siap fach da yn nhw, ond mae sawl bryd arall wedi dod mewn a creu crossbreds a bethau fel ni. A ti'n bod, drychad i draw monco ar y hyd o fan hyn, wyt ti'n gweld y hyd yn y moch ni. Iawn, ie. Drychad part ôl, ond ti'n gweld hwnna ddim wedi cael ei sbaddu. A dyna, ysdych chi'n licio hynny? O, dyn ni'n brynu e. Na? Dyn ni'n twtio ge. Oherwydd y blas? O, ie, oherwydd y blas, a maen nhw'n gallu teinto. Dyn ni'n twtio nhw. Wi ddim sy'n gweld nhw. Na. A mae'r un peth a o'n, os fydd ddim wedi cael ei sbaddu, wi ddim sy'n gweld e. Na, wi moyn cig gore, geid un mor cig gore mas o'r hynna. Dim yn mar ni, a wedi bod yn ei ddigon o fwlan na nawr. Fe'n cymryd i'ch farn chi. Da chi'n teimlo'n reit falch o beth ydych chi'n gweld yn y cylch bore yma? Mae moch da, mae moch par a foch nes iawn fan hyn. Mae'n gweud gwrth ti, mae pare da ar foch yma, war y teg, maen nhw'n edrych yna. Ond yr unig rhaid dyn ni ddim yn licio, yr unig un yn ni'n licio, yr un cod raw fanco. Iawn, er y bod yn sbarfu. Wel, mae'n edrych yn debyg fod y beirniad yn dechrau neu di feddwl fyny, felly na i diolch yn fawr iawn i chi Arwyn am yr addysgad. Ie, dim problem. Diolch o galon. Dwi'n meddwl fe gewn ni ganlyniad yn go gloi fan hyn yng Nghylch y Defed yn osbarth yr ŵyn maes yfed. Geraint, mae'r beirniad i'r rhan nhw'n rwy fath o drefn. Dwi'n meddwl falle bod e'n go hapus ar drefn. Ti'n hapus? Yndi, na, dwi'n meddwl bod ei reit hapus o fanna. Ti'n gallu gweld ar ei wyneb o, mae o wedi bod yn paldario yn go arw fanna lle maen nhw'n mynd i fynd, ond mae gen fo drefn yna, ond eto mae'n cerdded lawr rwan, ddo'n ddiddorol gweld lle mae'n mynd i... Mae dal yn pendroni yn dwi e? Yndi, na, mae'n ddosbarth cry ma'n does, a wedyn, ie, dod i'w job o ddim yn hawdd yma yma. Dwi'n meddwl, ie, na ti. Mae yna symud mawr fan hyn nawr. Yndi, mae o'n hoffi hynny a dod â nhw ar ei fyny. Bydd hwnna'r pumed par fe, yn mynd i'r safle, yr ail safle. Na newid mawr mynd i'r dola, cadw pawb o'r flaenau trad fe cyntaf y bore? Yn dod i am yna bar arall yn dod i fyny hefyd yn does. Wel, am newid mynd i'r dola fan hyn. War y teg, mae'n rhywun twyllo ni, achos o'n i'n meddwl bod y penderfyniad gyda ni fyna. O, yn doedd, a diolch dal ddim wedi gwneud i feddwl fyny chwaith. Mae o'n dal yn sbiad yn fama'n gofanol yn dydi. Ydy. Wel, ar hyn o bryd, ni'n gallu gweld mae Stevens, Erin a Martin Stevens sydd yn y safle cyntaf o hafan bach Garth Brengi. Ond fel hyn mae am fod, pwy a wyr? Ie, mae'n anodd gweld wan. Mae gen fo safle cyntaf ail a trydydd go gryf anna ar hyn o bryd. Ond ydy o'n mynd i ffindio rhywbeth arall efo nhw sy'n mynd i
dynnu lygad eto? Neu ti, mae o'n newid ma' 'na nhw rownd newid eto? mawr. Nawr te, am ragor o newid. Mae'n dod nôl lawr i'r gwylod mae eto, yn dydi? Ydy. Ond mae'n dangos bod e'n rhoi salw teg i bob un par sydd yn y cylch, yn dywe? Yndi, mae'n neis gweld bod o'n gwneud hynny, achos ella wedi'n methu rhywbeth ar ryw rownd gynta'n pwysio pawb i lle mae'n meddwl maen nhw fod, ond fel o fi'n dweud, mae'n ddosbarth anodd. Wna ni bod e'n chwysu peth, yn dywe? Ni'n gweld am hwnna nawr yn glanhau dalcen. Yndi, mae'n neis gweld yn chwysu chydig bach pan mae wrthi'n dewis ŵyn yn ardal ni, pan mae'n prynu ag ati. Mae'n neis gweld am fama'n cael chwysu chydig bach i ddweud y gwir, ytho ti? Ond mae'n bwysig rhoi tylyngdod i bob un, rhoi cyfle yn dyfe, i bob un sydd yn y cylch, achos mae'n waith caled i gael nhw yma, yn dywe? O dyna di o, mae'n gymaint o waith caled wedi mynd i baratoi'r anifiliad yma. Newid arall! Diolch just yn troi fyny heddiw hefo'r anifiliad. Mae'n flynyddoedd o fridio i gael y teip cywir anifel i ddod i fama'n does. Oes. A'r holl dechneg sydd ynghlwm ar peth hefyd, y dyfe, y trimio, yr golchi, y bwyda. Mae werth i weld yr sgiliau mae pobl yn pigo i fyny ac yn gallu gwneud y trimio yma chwarae teg. Maen nhw wedi gwneud job wych arni'n tydyn. A mae'n gallu gwneud gymaint o waniaeth i oen yn dywe, cael ei drimio. Chi'n gallu newid oen yn gyfan gwbl bron. Mae ffordd mae'n sefyll wedyn, mae o werth i weld yn dydi. Mae just, wedi orffen yn dydi. Fatha mynd i'r hairdressers a dod allan di cael steil newydd. Wel, ar hyn o bryd, mae da ni Martha Duggan o Bywys yn y safle cynta. Erin a Martin Stevens, Hafan Bach, Garth Brengi yn yr ail safle. Sgwni os mae wedi gwneud i benderfyniad nawr. Mae yna ragor o newid. A nawr mae dyn ni Jill Evans yn dod lan i'r ail safle, fe? O Croftiau. Eto o Bywys. Wel, am ddrama fe cynta'n y bore, dyfe? Nawr te, mae'r Ebanau yn nwylo'r stiward a mae'n camu ati nhw. Ydy, mae di wneud i benderfyniad, dwi'n meddwl. Wel, diolch o galon i ti, Geraint. A mae'n tywys i trwy dosbarth yr ŵyn maes yfed. A ni'n gweld, mae Martha Duggan, Icon Farm, Powys sydd yn ennill fan hyn y safle cynta. Well, congratulations! Wow. There was a lot of changes there last minute, wasn't there? Yeah. How were the nerves? Okay. When we were down there, I didn't have much hope, but yeah, we were all changed around a lot, so yeah. You had a bit of a nice surprise. Yes, it was. How did that feel? Yeah, good. Really good, actually, yeah. We've had a bit of problems with trying to lead the one, so this year it was a little bit like we don't really want to be changed around. You didn't want to move long? No. Far. But no, it was good, yeah. Well, congratulations really to you. Thank you very much. First red card of the show. Yeah. Fantastic. Well done. Thank you.
adran y merlod mynydd Cymreig sydd yn agor y cystadlu yma ym Mhabell Cyffyle yn y Ffair Aeaf. Ac dyma'r dosbarth cynta'r ddiwrnod i'r cywion gwryw yn yr adran ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn y blws y webu mae Iowan Evans, Brydfa Arthur ag Islyn ac wrth gwrs y wraig sy'n ddyn Bernardi heddiw. Ie, Dora sy wrthi ond for everyone ofalus iawn beth dwi'n weid mae heddiw. Wel, mae yna 12 yn y dosbarth cyntaf iddi ac i fod yn deg mae wedi bod yn lwcus iawn i gael patrwm ac ebolion o'r teip fysa hi'n cadw hefyd, Iowan. Yndi, mae wedi bod yn lwcus iawn. Dwi'n edrych ar y llinell mae nawr, mae gen ti 6, 7, os nag 8 cyntaf, maen nhw gyd yn ffitio mewn reit neis o'i gilydd chwarae teg iddi. Mae weld reit hapus yn un gweud. Wel, mae yna dipyn o ryw symud yna. Mae Dora yn cael llygad. Mae'n cael golwg go iawn, dydy? Mae yna rhywbeth yn poeni hi, dwi'n siŵr. Mae'n reit hapus. Mae'r menig yn dod ffwrdd, felly mae'n dynodi. Wel, y wobr gyntaf yn mynd i Mr Rowland Williams, Saram Royal Knight. Ac yn ei arddangos gen Adam Fletcher. So llongyfarchiadau mawr i'r holl gysylltiadau. Yn yr ail safle mae Ryan Wilson ac yn drydydd mae Julian Williams. So mae'n y photographer. Well done. Very good. Thank you. Well, huge congratulations, Adam. A nice class to win, the first one of the morning. Oh, unbelievable, unbelievable. It's pressure class, this is. Good colts in here all the way down. So, you know, you've got the Welsh National Foal winner down there and you've got Ryan here with the Friars one. Unbelievable, yeah. This is a colt that belongs to Mr Williams' Greenlands Insurance. Greenlands Insurance, we saw him. Stuart was going to send him to me. Well, Stuart Franklin bred him. He was going to send him me as a foal, and I saw him and I said to Roland, we've got to buy it. So we bought it, and this is what happened. So well, it's fair to say you've had some crackers off Roland to show over the years. Oh, Turlas is coming up all the time now. Roland's a great supporter of the breed. He does a lot of sponsorship, and it's just lovely for him to get something that can win here. It's great that he's got a dab hand to show them as well. Thank you very much. I'm getting too old now. He needs younger legs. Well done. Thank you very much. Thank you. Llongyfarchiadau mawr i Roland Williams o cwmni yswiriad Greenlands yn ennill y dosbarth cyntaf yn yr adran A, Saram Royal Knight, yn cael ei arddangos gen Adam Fletcher. Wel, yma ynghylch y moch, mae'r canlyniadau yn dechrau dod trwodd. Mae'r ail wedi cael ei ddewis 9-0. Dach chi'n falch iawn o... Licen i'r un pan gwelais sy'n nhw'n mewn. O, do. Do, pan spotes i nhw. Dach chi di ddewis hynny hefyd? A na ni'r strydydd lle, ie? Ymunwch yn hwyl y Ffair Aeaf ar ein cyfryngau cymdeithasol ni, ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau, plis nodwch hynny yn eich neges. Wel, parhau mae'r cystadlu bore yma ynghylch y gwartheg ac i ni'n symud ymlaen o'r gwartheg Dion at y Limousin's Pedigree, yr heffrod Pedigree sydd yma o'n blaen ni nawr ac Emily Jones yn gwmni o hyd. Ac Emily, wedys ti'r thai fyna, mae rhain yn edrych lot gwahanol i bys da fi gytre. Odyn, lot yn wahanol wedyn ni. Ond mae rhaid ni gofio wrth gwrs y Limousin's, mae'n fryd cyfandirol wrth gwrs yn dweud. Odi. Na, mae werth i weld, maen nhw yn sefyll mas. Mae'n pob bryd, maen nhw werth i weld, ond fel wedys i, completely wahanol i'r rhai sydd yn ei edrych. Ond 4 heffer y werth i weld wedi
troi allan fan hyn nawr ar gyfer y dosbarth yma. Ac i ni'n gweld fyna'r rhiban gwyrdd o amgylch i gwddw ci. Ni'n gweld heffer oedd o'r teulu Edwards, Pencraig, Sir Ddinbych a Cai Edwards wrth gwrs fan hyn nawr yn ei dangos i. A Cai wrth gwrs wedi cael llwyddiant yma i ni'n cofio nôl i'r flwyddyn 2018 pan ddoth e'r brig gyda'r heffer groes slim a'i Candia. Hon gyda llaw oedd yn ail yn ei dosbarth eleni yn yr Agri Expo. Felly mae'n dod yma mewn dipyn o fform fel maen nhw'n gweud. No. Mae'n edrych fel ni, mae'n edrych fel... Mae'n digon hapus mynd rownd y ring i dangos strut y stuff fel maen nhw'n gweud. A mae mor sgwar fyd. Odi. Mae mor llawn yn dwi o'r ysgwydd na nôl tuag at y cefen a mae'n heffer, mae'n bwysau bach neis hefyd. Wy'n edrych fan hyn nawr, mae hon yn bwysau o gwmpas 644 kilo. Felly mae'n bwysau bach neis ar gyfer y cigydd hefyd. Ydy. Ond i ni'n gweld i yn ei llawn gogoniant fyna, a'r part ôl na, yn llawn o gig. A wedyn symudwn ni'n mlaen at y beirniad sydd yn y pen pella Emily Greg Willis. Mae gyda heffer Dai Thomas, sydd unwaith eto yn wyneb mor gyfarwydd fan hyn yn y Ffair, yn hefyd wedi cael llwyddiant mawr yma dros y blynyddoedd. Saucy pants fan nhw hon. Enw dda nag yw i. Yw i'n saucy? Beth amdani? Odi, mae safon dda yma, chymod. Dde ni ddim yn hoffi cael y job o beirniadu nhw. Mae nhw sefyll mas nag nhw, chymod, mae pob un o nhw yn heiddi'r gwobr. Yn union. Mae rhaid ti gael dy ddwylo arnyn nhw. Mae hwnna'n un peth yn sicr pan mae'n dod i'r Ffair Aeaf. Mae rhaid ti gael swmpad golew i ti gael gwybod le mae'r cig yna i gyd. A siwt maen nhw'n cario'r cig ac yn y blaen. Ond i ni'n gweld y beirniad fyna Greg Willis nawr yn mynd at ei waith. 4 heffer wrth gwrs yn y dosbarth yma bore yma i'r heffrod Pedigree Limousin. A dyna nhw'r 4 dosbarth cryf eithriadol. Mae'r safon yn anhygoel fan hyn, achos maen nhw i gyd yn dod yma yn gobeithio am garden goch. Rhai wedi cael llwyddiant yn yr ffeiriau ag ati sydd wedi bod yn yr Agri Expo fel wedi Cai Edwards. Mae Dai Thomas yn hen law ar y job. Mae Dai yn gwybod sut i droi gwartheg da allan ar gyfer y Ffair Aeaf yma. A fe neis gweld nhw, chmod. Neis gweld y safon ma'n dod nôl, blwyddyn ar y blwyddyn. A wedyn, i ni'n gweld y beirniad Greg Willis yn paratoi symud mlaen at rhif 7, sef Tisa Sweet Pea, teulu Colin Harris sy'n berchen hon. A mae hon unwaith eto werth i'w gweld ac yn mynd i fod yn agos at y brig sy'n un tybio. Felly tipyn o ffordd i fynd o hyd yn y dosbarth yma i'r heffrod Pedigree Limousin. Felly dowch nôl at Ia Emily yn y man. Mae yna gymaint o bethau yn y neuadd fwyd ma i dynnu dŵr o'r dannedd, a dwi'n mynd i oedi rwan wrth stondin Hefenfa, de Arfon. Gysdi, ti'n iawn? O, dwi diolch. A ti di'r pennaeth marchnata. Pam yn bwysig iawn bod chi mewn lle fel hyn felly yn y Ffair Aeaf? Mae'n effernol o bwysig ni gallu bod na ac arwyddo ein ffermwyr, ac os dyn ni'n Farmers Owned Cooperative, maen nhw'n rhoi'r gyd o'r llaeth i ni a maen nhw gyd yn dod o Gymru. So maen reit da i ni gallu bod yma heddi a fori a gallu dangos beth dyn ni'n neud ac yn yrchu yn Cymru. Ie, a beth am y berthynas yna wedyn efo'r cwsmer, achos yn y pen draw, chi di'r cynhyrchwyr, ond ni sy'n prynu, ni sy'n blasu. Ydy hwnna'n bwysig i chi? Mae'n really bwysig i ni, a os ti'n dod i rhywle fel hyn, mae'r pobl sydd yn dod yma, maen nhw eisiau cynnyrch Cymraeg, a na be maen nhw'n edrych amdano, so dyn ni yn y lle iawn i gallu gwerthu i'r cwstmer iawn. Ac am ni, fedrwch chi wneud arbrofion o safbwynt, ydyn nhw'n mwynhau'r blas yma neu'r blas gwahanol, achos da chi'n arbrofi, da chi'n datblygu trwy'r amser, dydych am ni? Ydyn, so dyn ni range newydd heddi, a mae hon yn soft launch dyn ni yn y Ffair Aeaf, i ni gallu cael adborth o bobl sydd yn treialo i weld os dyn nhw'n hoffi fo, os dyn nhw ddim, a mae chutneys newydd sydd wedi cael eu pario fyd, so dyn ni'n gallu testio be mae bobl yn hoffi a beth sy'n mynd yn dda. Felly beth sydd yn arbennig am y cynnyrch newydd? Os ga i ddechrau efo'r llygad, maen nhw'n edrych yn drawiadol ac yn fodern, mae'n di pecynu'n hyfryd. So beth dyn ni wedi gwneud nawr, dyma'r handcrafted range da ni, a mae'r gyd o'r caws dyn ni'n gwneud o'r range ma yn cael ei maturio o dan ddeiar yn Llanfair Caverns. So mae hwnna, o dan ddeia, mae'r newydd yr atmospheric pressure, ond hefyd mae'r tymheredd yn
isel a mae fe'n naturiol, so dyn ni ddim yn talu ar gyfer refrigeration chwaith. Mae hwnna'n gynaladwy iawn felly, dydy o? Mae fe'n rili dda i ni a mae fe'n dda i'r amgylchedd hefyd. Wrth gwrs, felly am faint mae'r caws yn mynd am ddaear? Mae fe'n dibynnu ar pa caws. Mae'r cheddars efo ni sydd yn mynd am tua 6 mis. Mae'r Red Leicester... Yr un cyntaf ydi hwn, y clasurol Cymreig, ie? Ie, a mae hon yn tua 3 mis wedyn efo'r Red Leicester, achos mae hwnna'n maturio bach yn gyflymach. Y caws coch. Wedyn, da ni'n dod at y gwyrdd, beth i hwn? Mae hwnna'r cheddar efo cennin ynddo fo. A wedyn... Ydy hwnna'n gry i flas? Mae hwnna'n really gry a mae'r leek a'r cennin yn really dod ar blas i mas i'r cwsmer. A wedyn, da chi di ychwanegu whisky penderyn? O, dyn. Felly, beth ydy'r broses o ddatblygu'ch cawsia chi benderfynu be ydych chi'n ychwanegu? Dyn ni'n neud lot yn swyddfa a dyn ni'n blasu a gweld sut mae pethau yn pariodd yn gilydd a edrych ar y trends hefyd a be mae pobl eisiau prynu a beth sydd yn poblogaeth efo nhw. Job braf, dy. A wedyn, y chutneys yma, mae hein yn benodol yn mynd efo'r Ie, so mae rhain, nath ni cael diwrnod yn y hyfenfa yn pario nhw lan, nath ni dechrau efo tua 20 o chutneys. Gan i fynd drwy ddyn beth sy'n mynd efo'r clasurol ta'r caws clasurol Cymreig? Spice plum. A pa mae hwnna'n gweithio mor dda? So mae'r cheddar yn eitha creamy a mae'r plum wedyn a'r spices yn dod o fe mas a mae fe'n just yn adio bach o sweetness iddo'r blas a cymysgu ond yn gilydd. A wedyn y caws coch efo'r tomato a garlleg? So mae hwnna'n, mae'n mwy neti blas efo'r Red Leicester, so mae tomato a'r garlleg yn perio lan efo hwnna'n really neis. A'r cennin wedyn, mae'r cennin yn gry o fe ti'n dweud, felly... Ie, so mae'r cennin yn reit gry, so oedd angen chutney reit gry i pario efo fo, so na pam dyn ni'n mynd efo'r piccalilli. Ac efo'r whisky, beth ydych chi? Eto, mae'r penderyn yn gallu bod bach yn gry, so dyn ni'n defnyddio rhywbeth bach mwy sugary a bach mwy mefus i mynd efo fo, so mae dyn ni beetroot a orange. Wel, os ga i ddeud, mae'r cyfan yn edrych yn hyfryd, a fydwch chi brynu wedyn eich pecyn? Ie, so dyn ni'n gwneud pecins wahanol. Efo'r, mae pobl nawr, mae bach, everyone's tightening their pockets, so dyn ni'n gwneud y boxes fawr fan hyn, neu allai ti cael boxes fach hefyd, so mae'n rhywbeth i bawb ma. Arferchog, wel, gobeithio wir gewch chi Ffair Aeaf, lwyddiannus ynddo, a fedra i ddim mynd o yma, ar ôl sôn am yr holl gawsys, beth di hwn, y coch di hwn? Na fo, heb y chutney tro yma, ond Ffair dda i ti, a diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr.
Croeso nôl i chi I gylch y defed ac erbyn hyn, ni yn nosbarth wy'n bryniau brycheiniog ac yn parhau gyda fi yma Geraint Davies Fedwarian y Bala. Nawr te, ni wedi cael bach o ddrama bore yma, yndyn ni? Ond mae yna ddosbarth mawr o flaen y beirniad nawr. Di, so chwaneg o waith iddo fo eto rwan, a fydd hwn yn dosbarth hawdd iddo fo gallu beirniadu fo'r holl synau, ond mae o wrthi arni wan, a gawn ni weld sydd eithon de. Ond chi'n gweld y dorf wedi dod yma yn barod yn gynnar eleni, sy'n dangos pa mor bwysig yw'r ffair yma, yn dywe? Mae'n andros o bwysig I bobl, mae o'n le I fynd I gymdeithasu fwy na chystadlu'n dydy, a pawb o Gefn Gwlad Cymru a tu hwnt yn dod yma am y 2 ddiwrnod I gael cymdeithasu, dal I fyny. Da ni wedi cael cyfnod digon anodd blynyddoedd diwetha, mae'n neis gweld pethau nôl I normal wan, lle mae gallu mynd I lefydd yn digwydd ynddo. Mae rhyw gyffro yma sa'n barod, mae rhyw naws arbennig yma, pobl yn hapus ac yn falch cael bod yma I weld pobl, ynddo fe? Yndi, mae o. Ti'n gweld bobl wrth gered rownd, mae gwen ar I gwynebau nhw. Mae fe, dys e? Yndi. Nawr, mae da ni defed bryniau brycheiniog yn y cylch ar hyn o bryd. Mae nhw'n defed caled yn dyn nhw sy'n gorfod goroesi ar ein mynyddoedd ni, a oherwydd hynny, mae'na rhinweddau i'r bryd sydd yn adlewyrchu hynny. Oes, yndi, a maen nhw'n fryd dwi'n rili licio hein, a maen nhw'n ddefed, maen nhw a corff da yn nhw, chwarae teg, a maen nhw diw bridio I siwtio'r tirwedd, maen nhw diw magu ar ag ati. A mae'n fraint cael gweld hein yn y ring, mae criw anferth oedd yn nhw yma, ac mae'r job o'i dewis nhw'n mynd I fod yn anodd yn dydi. O, di gleid, yr un licio job y beiriad fan hyn heddi. Ond fel chi'n cael gweld, I fy nôl i'r rhinweddau y bryd a y ffaith bod nhw yn ddefed mynyddig, mae'r cynffonau hir yma yn adlewyrchu hynna, yn dywe? Y clistiau bach yma, a mae'n rhaid I gael coesau cadarn mwyn bod nhw'n gallu byw ar y mynyddoedd yma. Byta a chysgod i'r gader, dyna beth yw'r gynffon wedyn, yn dyfe? Cael y gynffon I ddod lawr o dan y pwrs yma I roed y cysgod iddo fo. Pwrs wyt ti'n gweud, yn dyfe? Cadar I fi, pwrs y ti, Bod I ddim rhy ychel o fi ar y ddaear, bod i'n sgwar, eto, maen nhw'n dweud dafad fynydd ei chlust I ddim I sticio allan o dy lawd I ag ati. Pethau bach fel mae rhywun yn gofio wrth iddo ddysgu efo'r defed ag ati. Ond mae nhw rhywbeth reit special yn hein yn does. Mae nhw, dafad fynydd smart iawn di de. Mae rhai wedi trimio nhw yn galed, a mae rhai eraill wedi gadael nhw a fwy o wlan arnyn nhw. Mae yna pawb a'i dip, pawb a'i dechneg a pawb yn gwneud beth sy'n siwto nhw, ynddo fe? Dyna dio. Obviously mae hein sydd wedi'w trimio. Diolch yn dangos y glân rhywun I fath a heini sydd heb wedi, ond maen nhw'n sefyll allan lot mwy sgwar yn dydyn. Mae'n anodd pawb i'w lygad be mae'n hoffi weld I ddweud y gwir, ond ella ti ddim ffoltio'r un o'r 2 edrychiad sydd I mewn yma allet. Na, maen nhw'n meistri wrth I gwaith. A ni'n gweld nawr y beirniad, mae'n troi a throsi, mae'n newid nhw o gwmpas. Mae'n waith caled yn dwe, yn enwedig pan mae gymaint yn y cylch. O dyna dio, cofio be oedd yr criw cyntaf ma di mynd trwy gymaru fo hini mae ar y pryd ag ati. Mae'n hawdd di anghofio, ond mae'n waith yma, dwi'n yn hollol siŵr lle mae o'n dechrau rhoi nhw yn fesel 1, 2, 3 ar hyn o bryd, achos mae nôl ymlaen ac yn tynnu rei chydig bach fel bod nhw'n sefyll allan iddo fo gofio ag ati. So mae'n mynd I fod yn anodd iddo fo ffindio'r ei cywir yma wan I lle mae eisiau nhw fod. Mae trafod y beirniad yn pendroni. Dai Jones o Dywyn. Fe newn ni adael I am ychydig o gylch y defed. Ac ddawn ni nôl I weld pwy fydd yn cyrraedd y brig fan hyn yn nosbarth yr wy'n bryniau brycheiniog. Wel, da ni yma ynghylch y moch, a mae gen I cwmni cigydd profiadol iawn I helpu fi dall beth sy'n mynd ymlaen. Dyma ni Arwyn Morgan o Llanfair y Mia. A mae'r sengls I mewn wan. A dyma ni, da ni wedi cael beirniadaeth yn barod. Mae'r beirniad ma'n symud yn gyflym. Sa chi wedi dewis yr un yna? Wel, gweud gwir, wy'n ni dam bach ar disadvantage yn hyn, ni dam bach yn beth. Wy'n licio
Eblaw ma'n ni, ti'n bod, yn mynd yn agos at nhw, wy ni ddim yn gallu gweld cystal. Ond ni wedi gweld y lleid lle hwnna gyda'r rai diwetha, ond ni wedi gweld ni, ond ni ffensio. Wy'n licor hwchyn, ond y peth yw... Mae o'n mynd tuag at... O, na, di o ddim. Na, di. Bydde ni'n rhoi hwnna o flaen hwnna. So well gennych chi un yna. Bydde. O ran siap. Iawn, oce. So be arall dyn ni chwilio am wan? Be arall yw'r beirniad yn edrych am? Wel... Hyd a siap. A gweud y gwir, dyn ni wy'n licor beth o hyd yn nhw, a ti'n lle mae gen ti lot fwy dorri. Dwi ddim lan i allai byth a troi bynadiaeth beiriad arall. Mae fe wedi gweld mae me fe eisiau gwneud. So mae gennych chi fel cigydd hoff bethau penodol sy? Wel, mae marn ni yn sefyll yn... Mae fe wedi hando'r moch. I ni fan hyn, i ni yn gweld nhw o draw. Wrth gwrs. Ond mae still hyd y mochyn, mae still lede a mae still i siape. Ddim yn pum o'r bell wyt ti. Mae pob un o'i farn yn dod i. Wrth gwrs. Brilliant. Mae yna sylwebaeth Saesneg. English commentaries available on this programme depending on your device. Either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers hotline and the details are on the screen. S4C yn dod ar Ffair Aeaf I bawb. Wel, mae yna gyffro mawr yma ynghylch y gwartheg yn un o ddosbarthiadau cyntaf y Ffair Aeaf. Yr heffrod pedigree limousine sydd o'n blaenau ni. A mae Emily Jones o Benuwch gyda fi yn gwmni o hyd. Greg Willis o Sir Fynwy yw'r beirniad. Ac edrych i ni nawr I weld, ac aros I ni Emily, I weld pwy sy'n mynd I fynd â hi yn y dosbarth yma, achos mae'r beirniad yn cael lot o waith yn hyn. Mae'n neud y gwaith yn drwyadl iawn, mae'n cymryd I amser, a dwi ddim yn siŵr o hyd yw e. Na. Ni bod lot o cosi pen yn mynd mlaen. Dim chwarae. Mae e'n ôl ymlaen rhwng y ddwy heffer yma. Heffer Kai Edwards, sef My Style Regina, a Tisa Sweet Pea, heffer Colin Harris a'r teulu o'r fferm Lower Pant Gwilyn ym Mhowys. A mae fe nôl ymlaen. O'n i'n gwybod bod hwn yn ddosbarth cryf, ond ti'n bod, pan ti yna I chanlu, mae rhaid ti fod yn hapus fel beirniad bod ti'n neud y peth iawn yn does. Mae fe wedi rhoi digon o chwarae teg, mae nhw wedi bod mas mech, mae ni wedi gweld y safon sy'n ma. Drach anna ti luniau da ohonyn nhw fyna nawr, ni'n gweld y siap. A nhw like for like nag nhw. O, dim beth ni'n cael gweld. Mae'n anodd gwahaniaethu rhwng y ddwy. Bydde fe'n falch, dwi'n siŵr sef yn gallu rhoi dwy garden goch. Ni jyst yn edrych nawr, lawr I ysgwydd nhw. I weld faint o led sydd o'r ysgwydd nôl am y part ôl. Ac Emily, fel rhywun sy'n cadw gwartheg burgorn, mae nhw'n fryd hollol wahanol I rhain wrth gwrs o rannu siap. Ond yr un peth bydd y beirniad yn chwilio am yn y dosbarthiadau hynny hefyd, ynddo fe? Bydd. Mae angen nhw, chymod, sefyll ar pob cwrs yn iawn fel maen nhw fod, a neisio bod popeth yn y lle reit. A le chi'n gwerthu'ch gwartheg burgorn ar gwerthu nhw fel stores I chi neu? Oeddech chi'n pesgu nhw neu? Ni'n treol y ddoi I fo'n onest I chi, achos ni ddim wedi, fel fi'n gweud, ni newydd dechrau yno nhw. So ni'n mynd siŵr le mae'r lle gorau I fynd o, ond mae cwpl dyn ni'n mynd I pesgu, a wy'n lleill wedyn yn mynd fel da stor yn y martau lleol wedyn. Un o wartheg sydd yn tewhau yn weddol Odyn. Mae twyll yn nhw I fo'n onest. Chymod, y tarw ni'n cadw nawr, chymod, ar y scales oedd e'n pwyso lot fwy na beth o'n i'n meddwl. Ie, lle gredu. Ie, a me oedran wedyn, chymod. Ie, na'r peth. A maen nhw'n digon, chymod, maen nhw'n haws I dweud. Odyn, maen nhw'n dewel, chymod, maen nhw'n cerdded mewn i'r crush o dim o'r bang crash wallop ma fel maen nhw'n gweud. A hwnna lot o beth, gofia. Lot o beth. A maen nhw wartheg hardd iawn hefyd o ran I lliwiau I marcus. Bob un ar yw farcings bach gwahanol yn dyn nhw. Odyn, os dim dal be gewch chi. Ond mae fe wedi wneud I benderfyniad o'r diwedd, dwi'n meddwl, Greg Willis o Sir Fynwy, a mae e wedi pendroni yn galed
yn y dosbarth yna. Fi oedd na lot o bwyso a mesur. Bod. Lot fawr hefyd, ond heffer teulu Edwards. Cai Edwards yn ei arwen hi. Pen Craig, nhw sydd wedi mynd â hi o Sir Ddimbych, wrth gwrs. Wedi mynd ar dosbarth yma i'r heffrod Pedigree Limousin. Felly llongyfarchiadau Cai a'r teulu. Dosbarth cryf a heffer a hanner. Emily, am y tro, diolch i ti. Dim problem. Stondin Cywain ydy hon yn y neuaddfwyd sydd bob blwyddyn yn rhoi cyfle i gwmnïau newydd ddod yma. Mae Menter y Busnes, mae Llywodraeth Cymru yn cefnogi'r cwmnïau yma. Mae mor braf gweld y fenter mewn gwirionedd, a dyma un ohonyn nhw, dyma Gwen o'r Feil, o Gwynllan y Dyffryn, ie? Dyffryn Clwyd. Dyffryn Clwyd, ie. Felly, ga i ofyn pam bydda rhywun yn Dyffryn Clwyd yn mynd i fentro i fyd y gwyn? Ie, wel, oedden ni eisiau gwneud rhywbeth gwahanol. Ar ni prynu tir wrth y tŷ tua 5 mlynedd yn ôl, ac oedden ni wedi sylwi ers byw yna dros 10 mlynedd rwan. Oedd na micro hinsawdd yna, oedd na lot llai o glaw,
ac oedd yn lot mwy gynnes na creu ardaloedd o gwmpas ni. Felly oeddwn ni eisiau ffeindio crop i wneud gorau o'r tir sydd gennym ni, cys dim ond rhyw 6 acre sydd gennym ni yna. Felly oeddwn ni eisiau cael y gorau allan o'r sir, ac dwi wedi bod yn gweithio efo cysilffermio yn rhedeg grwpiau arallgyfeirio, edrych i fewn i syniadau arallgyfeirio efo busnesau eraill. So ni'n weld potential. So dechrau mentro, mi wnaethon ni plannu'r Gwynllan yn 2019. Mae yna 8,000 o gwynwydd yna, so lot o waith. A pa fath o wynllan ydy ni? Be di'r grawnwyn ydych chi'n dyfu? So mae yna 6 math, a maen nhw gyd wedi cael eu bridio ar gyfer cool climate, so maen nhw'n siwtio y tywydd dyn ni'n cael, ac yn aeddfedu cynt na mathau greiddiol sy'n cael eu tyfu yn yr ardaloedd sydd wedi gwneud gwyn ystalwm. Bellach, mae'r gwyn yn barod. Yndi, o'r diwedd. Ers pryd, a gwyn a'r coch yr un pryd, neu be oedd y drefn ar ôl plannu'r wynllan yn 2019? So, lot o waith yn y tair mlynedd wedyn, da ni wedi lancio'r gwyn a rosé y cynta yn mis Gorffennaf. Da ni newydd ennill gwobr. So, a be di'r wobr yma? So, yn yr cystadleuaeth Gwynllanwydd Cymru, oedd pythefnos yn ôl, ddaru ni ennill am yr gwyn gorau still, gwyn gwyn a gwyn rosé. Ddaru ni hefyd wneud yn dda iawn efo'r coch, ac mae hwnna wedi cael ei wneud efo math newydd, Cabernet Noir a Rondo, so mae hwnna'n weld yn poblogaidd iawn. Da chi'n cael dechrau ardderchog felly, Ie. A pha help da chi wedi cael gan mentor y busnes felly a cywain? O, lot o help. So, gan y Llywodraeth, mae yna lot o cwmnïau sy'n gallu helpu ni o'r dechrau trwy cysilffermio tyfu Cymru cywain, mae pawb wedi helpu. Efo cywain, da ni wedi cael help i wneud y brand, da chi'n gweld. So, dwi wedi cael... Dwi'n licio'r, mae'r logo yna. Ie, so mae'n... Mae'n syml a mae'n glws yn dydi. Ydy'r hael da ni'n cael, ac obviously ti'n cael y V yn y logo yna. So, da ni wedi cael help gan cwmni Made with Zeal yn Wrexham i wneud hwnna. A beth am fod yn gynaladwy wedyn, ta dwi'n meddwl am y gwydr enghraifft, ti'n bod, mae pethau fel hyn yn chwarae mewn i busnesau, dydy ac yn bwysig. Yndi, wrth gwrs, felly dyn ni'n trio cael pobl i ailgylchu'r gwydr, wrth gwrs, a fi'n ni'n gweld be fedrwn ni'n neud dros y blynyddoedd nesaf. Ie. Wel, y blynyddoedd nesaf, mae yna lot wedi digwydd yn y blynyddoedd yma, yn does? A mae yna blynyddoedd maith ers i ni weld y wyneb yma ar faes y sioe yma. Oedd ti'n llys genad. Oedd. Efo clwyd. Ie, yn 2008 oedd hwnna. 2008. Wel, beth am i ni ddathlu'r blynyddoedd, ie? Ie, yn union. Beth ti'n awgrymu da ni'n blasu? So, dechrau efo'r gwyn. O, da ni'n blasu'r cwbl. Wyt ti'n cael un hefyd? Go on then. Ie? So wel, beth ti'n meddwl? Iechyd da, a bob dymuniad i wynllan y dyffryn clwyd. Gwynllan a roddwy dim gofal i'w Cymru fy ngwlad. Tyd lawr a fo. Ie. O, neis. So, ysgam neis. Ysgam, lot o ffrwyth, medium bodied, mae pawb i weld y mwynhau. Iechyd da. Neis. Y beirniad wedi mynd trwyddyn nhw fel cath i gythral fan hyn, Geraint? O, fi'n mynd disgwyl mae'r gyfle yma hynny, ond waw, y defed mae wedi roedd yn gyntail a drydydd yn wych. Wel, diolch yn fawr i ti, Geraint. Cyn bod nhw yn diengyd o'r cylch, achos dwi'n gwybod bod rhain yn bobl prysur iawn. Wel, Geraint, that was fast, wasn't it? Well, yeah. But, yeah, and unexpected as well. Strong class, very good, strong class. Good and you were the heaviest lambs in the class as well, 97.5 kilos? Could have been, I wouldn't know. I haven't looked, to be honest. Yeah, there's a lot to keep an eye on today, so... You got 17 pairs, somebody said? Yeah, 17 pairs, yeah. Why did you do it? I don't know. And how? You think I'd have grown up a bit by now. But, well, you love it, don't you? It is, yeah. It is a bit of a bug, and I enjoy this as much as the summer shows, really. And, you meet people that you don't see from year to year, and it's a different atmosphere, I find, anyway. So, but it's on to the next class now and see if we can continue. 17 pairs, and is this the first one in the class? Second. Yeah, we had a fourth in the Radnor class. So. Fourth and a first, not bad. Averaging out now. Keep it going. Keep it going. Thank you. Llongyfarchiadau.
Mae yna sawl ffordd y mydwch chi wylio'r ffair ar wefan S4C. Mi fydd yn rhaglenni ni ar gael ar y we a clic hefyd, gydag opsiwn Sylwebaeth Saesneg. Ar y wefan hefyd, mae yna glipiau o gystadlaethau unigol a'r cwbl ar gael yn fyd eang. Y beirniad, Dora Jones-Evans, Brydfa Islyn. Habell y cyffylau ar ben bore dydd Llun. Yn beirniadu'r dosbarth i ebolesu yn adran y merlod mynydd ac Iowan y gŵr sy'n cadw cwmni i fi fan hyn ac Iowan, mae wedi tynnu nhw fewn ond eisiau cael golwg unwaith eto ar nhw. Mae yna rhywbeth yn poeni. Wel, just ar hyn o bryd, just i ni gael gwybod Tracy Jones sydd yn gyntaf ar hyn o bryd gyda ansforchog blw fan y tŷ. Yn ail, mae Lucy Morris gyda Border Valley Candy Girl. Ac yn drydydd mae Lowry Reid yn dangos ar ran i ferch Lois Morgan, Ting Gundwn Fairy Tale. So dyna'r tri sydd yn cael tair ffili 10 sydd ond y mynnu heddiw. Wel, maen nhw dan beirniadaeth fan hyn gen Dora. Be sydd yn poeni hi? Mae yna un o'r rhain. A mae'r tair ohonyn nhw chydig bach yn wahanol, ond y tair yn esiampl arbennig o'r bryd. Maen nhw yn. A tair sydd wedi troi allan. A falle dyna sydd yn creu cymlethdod am hen Dora, sy'n ni'n meddwl. Dwi'n siŵr bod y pobl na draw y ring wrth i bodd yn gwely gwyneb i'r meddwl ar y funud. Wel, mae'n newid yn mynd i fod. Yr ail a'r drydydd yn cael ei symud. Ydw i'n iawn i ddeud, bod y Palomino sydd yn drydydd yn ebolus hyfryd, dim cweit type Dora. Bach yn llai na be mae fel arfer yn hoffi 10. Bach, mewn ffordd bach rhy bert, sydd yn dim ond dipyn o beth i weid, ond mae jyst bach dlysach o ffili. Mae yna lot mwy o sgop yn y ddwy gyntaf. Wel, yn ennill y dosbarth yma, mae Tracy Jones gyda Nant Farchog, y Blue y Vanity. Llongyfechiadau mawr iddi hi ac yn ail. Mae Lois Morgan a Ting Gundwn Fairy Tale. Ac Lowry Reid yn derbyn ar rhan i'w merchu ac yn drydydd wedyn. Mae Border Valley Candy Girl wedi symud lawr o'r ail safle i'r drydydd. Felly, llongyfechiadau mawr i'r tri yna. Tracy, that was a bit of a tense moment there. You were top for most of the class, and it just at the end we were wondering whether there's going to be a bit of a turnaround. Oh, well, I was. My heart was going, so, you know, it's in the hands of the God, really, isn't it? Well, you've had a great deal of success with the Blue family. Yeah. And this is another filly from that production line. Yeah, same breeding again, so, they've done really well for us. So, when the granny of it is, she's 23 this time, so we hope she'll have her last foal this time, and then... Oh, lovely. Well, diolch yn fawr. Thank you very much. Thank you very much. It was a nice class to win that, so well done. Congratulations. Thank you. Thank you. Enillydd y dosbarth i'r ebolesu yn yr adran a y Merlod Mynydd Cymreig. Tracy Jones yn ennill gyda'r eboles, Nant Farchog, Blue Vanity. Llongyfechiadau mawr i'r holl cysylltiadau. Wel, dwi yma hyd ynghylch y moch ac yma efo fi heddiw ydi Arwyn Morgan, cigydd profiadol iawn o Llanfair y Muallt. Arwyn, mae'r beirniad yma yn symud yn gyflym iawn. Wel, mae'n neis gweld hynny, achos mae fe'n neud i waith, mae'n gwybod fe fe'n neud. Os dim tywod, mae fe'n neud i farn a wan y teg na fe yn quick iawn. Mae'n meddwl fe.
Sy'n mynd gwybod beth mae'n wneud, ddyle mae'n wneud. Ie, wrth gwrs. Felly, dyd wrth ei wan Arwyn, hwn di dosbarth bacwn, iawn? So moch bacwn di hein. Iawn. Maen nhw'n galw rhain yn bacwn heddi. Fi, fel yn y blynydde, dyn ni'n gadw rhain yn cutters. Iawn, so mae pethau di newid? Wel, ydi, achos mae'r moch bacwn wy'n gofio, dyn nhw dair gwaith y seis dy rhain. Do, felly dipyn o raster yn nhw. Moch mawr. Mae'r rhain, mae'r seis dyn nhw, ond dyn nhw ddim moyn y cyfer o ffat. I ni yn gwneud rhain yn modern way o rhoi bacon nawr. Wyt ti'n rhoi nhw yn bacon y lawr, roed y halen mewn gyda nhw a gadael nhw am bythefnos a mae wedi hallu. A goffa ni. So mae'n wahanol job heddi, completely. Iawn. A be, allai ofyn, y moch yna rwan efo'r marciau gwahanol, y marciau du yna fo, di hynny'n bryd gwahanol, di hynny'n yna ta moch Gymraeg, di hynny reit yn y pen draw yna? Wel, mae'r mochyn Cymraeg ostad wedi bod yn gwrdd mochyn i wneud fa. Mae'r mochyn yn pen pellad draw fyncod a Marvin James. Mae fe'n y mas fyr un nawr. Na fo. A mae fe'n un o'r moch modern ma, ti'n bod, dim cymryd y braster, siap. Siap i'r peth. Ie, mochyn o Belgium yw e. Iawn. Wel, so mae rhaid yn o'r ei lle yma. Dwi'n dysgu rhywbeth newydd bob dydd gyda chi. Na, diolch o galon Arwyn. Ie, ddim problem.
Wel, dyma i chi ddosbarth go arbennig nawr ynghylch y gwartheg. Dosbarth newydd yma yn y Ffair Aeaf i'r gwartheg Burgorn. Bryd sydd mor agos at galon y cwmni Emily Jones o Benuwch. Dyma'r bryd a'r gwartheg sydd ati adre, wrth gwrs. Odyn. Mae fe'n neis gweld nhw ma, tro cyntaf nhw fod ma, a mae safon dda ma wedyn ni. Tair heffer sydd o'n blaenau ni, a heffer o Geredigion sydd agosat o'n i fan hyn. Wrth gwrs, y teulu Price Llun Hywel, wrth gwrs, Esill dyn ni harwen ni, ac ni'n gweld y beirniad Greg Willis gyda'r heffer yma nawr yn ni ar sylw hi ac yn ni theimlo hi, yn teimlo le mae'r cig. Beth am y heffer yma nawr te? Hon yw'r un fwyaf yn y dosbarth o ran i phwysau. Wel na, dim cweit te, ond mae gyda'r tro yma yn y dosbarth. Beth am hon, Emily? Mae'n... Pan weles i ddyn nhw mewn i'r ring, oedd hi'n sefyll mas. Mae'r rhai fo'n onest, mae'n fywch dda diawl, i fo'n onest, chi. A mae'r lliwiau, fel i fi'n gweud, mae jyst popeth amdani. Ffordd mae'n dal i ffen, a'r ffordd mae'n i osgo hi yn y cylch, mae'n dangos i hunan mor dda. Odi. A'r teulu Croeso Llun Hywel, wrth gwrs, maen nhw wedi cael lot o lwyddiant yn y sioe eleni. Nhw enillodd adran yma, y bencampwriaeth y Burgorn yn y sioe haf. A maen nhw'n brofiadol iawn yn y maes o ddangos i nhw. A mae fe'n neis gweld y lliwiau wahanol mae gyd, chymod. Achos dyna beth sy'n arbennig am y bryd mewn ffordd, yn dyfe? Felly wedi gael un goch dywyll, a sydyn iawn, lle geid un wen i gyd. Fel mae pawb yn gweud, mae'n fel licorice all sorts, chymod. Ond maen nhw'n hynod o drawiadol, yn dyn nhw, pan wyt ti'n gweld nhw llon ca ohoni nhw, maen nhw'n werth i weld, yn dyn nhw. Odyn. A maen nhw dywel. Ydy, yn union. Ac ni'n gweld felly rhif 16 yn cerdded o'n blaenau ni fan hyn. Hon yn heffer o Sir Fynwy. Primrose yw enw honna, mae hwnna'n heffer smart iawn hefyd. Rhif 12 fyna nawr, welon ni'n mynd o flaen y camera. Dyna ni, mae hwn yn heffer smart yn dwi. Eto'n dal i hunan yn dda, i ffen yn uchel. Mae hwnna'n fywch neis yn ddi. Odi, mae yn... Falle ddim cweit yn symud cystal ar rai o'r ddwy arall yn y dosbarth yma, ond eto. Llawn cig. Maen nhw gyd werth i weld. A hon eto o Sir Fynwy, o fferm Gaer Hill, y teulu Woolet, sy'n berchen hon. Gybwyddi Ribbon yw i henw hi. Hon eto, fel ti'n gallu gweld, ni'n gweld fyna, mae'n y lled sydd yn di, y dymder mor llawn o gig yn dwi. Ond pwy sy'n ni ddod fewn i'r safleoedd cynta yma? Dyna'r cwestiwn mawr. Wel, mae Greg Willis i weld, Emily, fel sef ydy'n dechrau wneud i benderfyniad. A chi'n gallu mynd ar y lliw yn anffodus. Mae fe ar y siap. Wedi tynnu heffer rhif 16 fewn ar hyn o bryd. O fferm Parsonage yn Sir Fynwy, y daw hon. Glibdale Primrose. A hon yw'r heffer fwyaf yn y dosbarth. Mae hon bron yn 690 kilo. Lle mae'n heffer drwm yn dwi. Odi. A mae twyll yn nhw, byddech chi'n meddwl bod nhw'n pwyso fel la? Bydde ti ddim. Na, ti'n iawn. A mae rhain yn... Fel mae'r butcher yn gweud, mae cig da a neis ar rhain, fel y marble effect yn y cig. Bydde ti'n gweud bod e'n blasu'n well na'r brydau eraill? Byddaf. Yn bendan. O'n i'n gwybod bod ti'n ei weid na. Mae hon yn heffer arbennig o'r y teg dosbarth cryf eithriadol. Esill Price wedyn yn y canol ar heffer goch. Esill jyst yn cael i'w sefyll yn ei lle. Tra bod y beirniad yn dod ati, dyna ni sy'n siŵr bod y 4 coes ym mhob cornel, bod y 4 coes yn ei llefydd cywir. Esill yn hapus. Costad bach ar y bola. A pawb yn hoffi. Yw cadw nhw'n hapus. A Greg Willis yn parhau a'i waith. Fydd e'n mynd nawr ati i gael ei ddwylo ar y tair heffer ac yna yn dosbarthu'r garden goch. Felly tipyn o ffordd i fynd o hyd. Dewch nôl ato ni yn y man. Wel, mae'r wyneb yn gyfarwydd i ni i gyd yn dydi Aled Rhys Jones, ond y teitl yn
yn newydd, y digwyddiad cyntaf prif weithredwr newydd, y Ffair Aeaf a'r sioe hefyd. Ie, hon yw'r Ffair Aeaf gyntaf fi yn y swyddfa prif weithredwr, ond mae'n deimlad arbennig o weld y tyrfan ymgynnull yma. Mae ar tywydd ar ein ochr ni, mae rhyw deimlad special iawn wrth i Ffair eleni, ac i fi'n bersonol mae'n foment arbennig. Faint o gyfrifoldeb ydi? Mae'n dipyn o gyfrifoldeb. Mae lot o waith trefnu yn misoedd ymlaen llaw, ond beth sy'n ysgafnhau'r faich yw'r tîm arbennig sydd gyda fi fel cydweithwyr, a hefyd yr fyddin o wirfoddolwyr. A'n rôl ni mewn ffordd i sicrhau bod nhw'n cael pob cefnogaeth, nhw'r arbenigwyr, y stiwardiad yn y cylchoedd, nhw sy'n gwybod sut mae'r cystadlaethau yma'n gweithio. Yna i gefnogi roi'r sylfaen na'n rôl ni. Mae pawb yn hoff iawn o'r Ffair Aeaf. Mae gen pawb yn le cynnas i'r ffair yn ei cael honna, yn does. Ond beth ydy'r gwahaniaeth ti'n dweud rhwng y sioe yn yr haf a'r ffair yma? Ie, mae lot wedi dweithio yn ystod y bore yma a ddoi. Mae'r Ffair Aeaf yw'r dechrau, dyma'r cychwyn y Nadolig iddyn nhw, ynddo fe? Ond mae'n wahanol iawn, achos mae'r Ffair Aeaf yn ben llanw ar flwyddyn o waith i nifer yr arddangoswyr, yn wedi yr anifeiliaid. Chi'n paratoi'r stoc i fod ar ei cyflwr gorau posib ar gyfer y ffair. A beth sy'n wahanol iawn o gymharu ar sioe, yr uchafbwynt yw'r sêl, yw'r arwerthiant. A mae yna dipyn o theatr yn perthyn i'r uchafbwynt hynny yn does. Felly mae'r prif bencampwyr gyd yn nhw rhaid mynd dan y morthwyl. A dyna beth dwi'n edrych mlaen i weld prawn fori yr uchafbwynt yna ar digwyddiad. Wel, da ni'n cynnal Paul Pinion fel mae'n digwydd. Da ni weld sgwni am Babris achos dros y blynyddoedd na'r prisia. Odi mae'n brysiau cael iawn wedi bod. So, da ni ddim yn gwybod beth yw'r prysau, ond mae'r ystod yr bwtseried a'r prynwyr yn ysu cael y garden goch na roi yn y siop. A dyna beth sy'n bwysig, ynddo fe. A hyrwyddo cynnyrch gorau Cymraeg i'r cyhoedd. Dyna ffordd, un o'r ffyrdd dwi'n gweld y digwyddiad yma mynd ag at y dyfodol. Be fydd y penawda, ti'n meddwl, am y Ffair Aeaf arbennig yma? Wyt ti'n ddyn y penawda? Ti wedi bod yn darlledu dy hun yn do? Be allan ni ddisgwyl yn ystod y deudydd nesaf yma? Wel, un o'r pethau dwi'n deimlo'n falch iawn ohono. Mae dros 1,000 o blant ysgol wedi cofrestru i ddod i'r Ffair Aeaf eleni. Dyna erioed i gael cymaint o hynny. Achos y ffair yw'r unig ddigwyddiad allan o portffolio digwyddiadau'r gymdeithas sy'n cael ei gynnal yn ystod tymor yr ysgol. Felly, dyn ni yn estyn croeso cynnes i ysgol yn ei ddod yma i ddysgu am y gadwyn gyflenwi bwyd. Dyna'n un o'r prif amcanion ni fel elusen yw ymgysylltu gyda'r cyhoedd, lledaenu'r neges, rhannu'r stori a sut mae bwyd yn cael ei gynhyrchu yma yng Nghymru. A bydd dros 1,000 o bladysgol yma heddi a fori. Mae hwnna'n newyddion ardderchog achos ddim yn benwythnos a di ddim yn wylio fel ti'n deud. A mae hynny'n driennu. Achos mae sawl un yn gofyn tybed a fel ar ffair y mesyn i dridiau a bod ni'n dechrau ar y sil. Mae hwnna'n drafodaeth sydd wedi cael ei gynnal gyda gael mynd mlaen rhai blynyddoedd yn ôl, ond mae'r fformat yn gweithio, mae'r fformul yn gweithio. Sioe Nadolig traddodiadau Lywyd i Llun Fawrth, dyna beth mae'r stondinwyr eisiau. Fi'n gwybod mae'n arddangoswyr a rai ymwelwyr eisiau gweld e mynd dros y penwythnos, ond mae'r opsiwn hefyd i mynd yn hwyrach heno. Bydd y ffair yma ar agor wrth gwrs tan hwyr heno, dyna'r cyfaddawd, ond mae'r fformul yn gweithio. Siopa hwyr a than gwyll heno? O ie, look out. Felly, gai ofyn sut oedda ti'n teimlo wrth ddeffro bore yma? Ie, o'n i'n teimlo'n hyderus, o'n i'n teimlo'n gyffroes iawn. Wrth gwrs, mae chydig o apprehension, mae bach o nerfusrwydd, yn siŵr bod popeth yn gweithio allan yn iawn ar y bore cynta, parcio'r traffig, ond hyd yma, a pethau nesmwyth. A beth sy'n bwysig, mae pawb yn mwynhau. Ydy, a gwen ar wyneb pawb. Odyn. A mae hwn yn helpu hefyd. Odi. Dim yn dda iawn i ti aled ar y gwaith. Diolch yn fawr. Yn goleuo cylch y defed ydy ar hyn o bryd mae'r llifiot tiroedd y gogledd, 90 Geraint. Mae'r beirniad Day Jones o Dywyn, mae'n medru mynd trwyddo nhw'n gyflym iawn, felly dwi'n meddwl fydd yn rhy hir wrth rhain heddi. Na, fe rai ni fo'n barod, rhaid gafon ni gael y bel allan. Mae o reit sydyn i feddwl seis y grwpiau sydd wedi bod yna. Mae wych o sydyn yn dydi. Ydy, a mae'n deall i waith, wrth gwrs achos mae'n gweithio fel prynwr i dymbia. Yndi, mae o'n hel ledled gogledd cw i dymbiag ati ers blynyddoedd a mae'n wych gweld ffordd mae o'n gweithio yn y farchnad a ffordd mae'n gweithio yn y cylch yn famau ddweud y gwir, cyty? Mae'n amlwg yn bendant i farn, ydw e? O, yndi mae o. Ond mae cwmni dymbia, maen nhw'n prosesu llwyth o ŵyn, miloedd o ŵyn, yn wythnosol yn dyn nhw, a maen nhw'n dechrau lladd gwartheg nawr hefyd. Yndyn, maen nhw, a mae'n bleser gweld yr seit ymlaen y bydder, mae'n Gymru yn prosesu gymaint o ŵyn bob wythnos, sydd yn, mae'n wych, a mae o'n gyflogwr cefn-gwlad Cymru yn tydi. Ac wrth gwrs y newyddion cadarnhaol sydd wedi bod yn y diwydiant yn ddiweddar yw'r ffaith nawr bod llwyth cyntaf y gigoen wedi cyrraedd yr Amerig. Y tro cyntaf ers dros 20 mlynedd, mae hwnna'n newyddion arbennig yn dweud. O, newyddion arbennig go iawn. Mae wedi cymryd gymaint o amser a os gwni jyst canran fach o'r farchnad, yr boblogaeth sydd yn fanna eisiau bita fo, mae o'n mynd i fod yn farchnad enfawr i Gymru dros y blynyddoedd sydd ddod. Ond mae'r ymchwil yn dangos gobeithio fewn 5 mlynedd fydd e werth rhyw 20 miliwn o flwyddyn.
Mae hwnna yn anhygoel yn dweud. Ydy 20 miliwn arall ar ben be dyn ni'n droi drosod mewn cynhyrchiant cigoen. Ie, marchnad wych i dorri mewn i ddweud y gwir. Achos mae fel allforion bwyd a diod Cymru ar ei lefel eitha erioed. Mae werth rhyw 210 miliwn i'r economi yng Nghymru. Mae hwnna'n anhygoel y swm yn dweud. Yndi na, mae o'n anhygoel y swm a mae yna le mawr iddo dyfu eto. Da ni'n tyfu cynnyrch mwy anhygoel yma yng Nghymru a mae gennym ni le i werthu'r byd. Gennym ni stori fwyaf unigryw yma yng Nghymru yn does. Wel, nawr, dwi'n meddwl bod y beirniad yn rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn. Fe alla'r diwedd fod yn agos iawn. Gellith o fod yn agos iawn. Mae'n bare anhygoel a dda neu gweld yn does o'r bryd yma. A beth sy'n gyntaf i la trydydd yma yn wych i gweld. So dwi'n gwybod, ydy o di penderfynu neu mi eithaf trwyddyn nhw eto. Mae un peth amdano fe, mae fe'n trin a thrafod nhw yn ofalus iawn, yn dweud, bob un par. Yndi, bob un par reit lawr i cyfar sydd ar y gwmffon os di'r ddau'n matcho i gilydd ag ati. Mae'n anhygoel y manylder mae angen pigo allan i gael enillydd yn dydi. Daniel Jarman fyna nawr o Rhyw Brongelli'n cael ei godi lan i'r trydydd safle. Fe enillodd y dosbarth yma, llynedd. Ie, a mae gennym nhw bar gwych yn fanna, fel mae'n edrych bod nhw'n drydydd ar hyn o bryd. Ydy'r beirniad wedi gorffen hyd yma, dwi'n yn gwybod. Mae'n y gystadleuaeth go lew yn cyntaf gael ar hyn o bryd yn does. Mae da ni Bevan and Thomas o Bywys yn y safle cyntaf ar hyn o bryd ac yn ail Hugh Williams Banc Talu, ond dwi'n credu ydy mae hynny newid nawr hefyd. Ydy na, maen nhw'n newid a mae'n anifeiliaid gwych yn symud i fyny wan. Dwi'n ni'n be mae di weld yn hiniau sydd yn sefyll allan i'r lleill, ond ie, mae'n anhygoel fel mae'n pigo pethau allan yn dydi. Ni'n gweld ar hyn o bryd, dwi'n meddwl, Bevan and Thomas yn y safle cyntaf a gael, wel. Mae'n amlwg, mae'r beirniad yn hoff iawn o'r math yma o un sydd gan y ffarmwr yma, yn dweud. Yndi mae o, a mae o... Mae'n newid arall! Daniel Jarman o Rhyw Brongelli yn dod lan i'r ail safle nawr. Dim cystal y llynedd iddo fe, ond mae da fe 15 par yma i gyd, felly mae da fe sioe prysur iawn. Sioe brysur iawn o'i flaen, a ie, pob lwc iddo fo. Fe mae o'n droi allan werth i weld yn dydyn nhw. Nawr, mae'r beirniad wedi camu yn ôl. Falle bod e wedi cael ei blysio nawr, ond mae dal yn swmpo nhw fi'n gweud, neu trafod nhw, felly bydde ti'n gweud yma? Mae o'n crafu ben rhwng cyntaf gael, dwi'n meddwl, go iawn y fama. Mae o'n teimlo'r sgwydden e fanna wan, jyst i weld pryd sy'n sefyll allan o wahanol iddo fo. Ac o beth sy'n rhaid cael yw par yn dyfe, mae rhaid bod y ddau yn gweddi i'w gilydd. Yn hollol, mae'n bwysig rhaid i'r par fod yn union rhan un fath ei gilydd, gweddi'n hollol naturiol efo'i gilydd. Wel, gen i weld Thomas a Bevan o Bywys fydd yn y safle cyntaf nes mlaen yn y rhaglen. Wel, dyma ni te'r beirniad wedi wneud i benderfyniad yn slic iawn yn osbarth yr heffrod burgor. Emily Jones, pwy sydd wedi mynd â hi felly yn y dosbarth yna nawr? Broadley Tim sydd wedi mynd â gyda Glebdale Primrose. Hon yn heffer arbennig, yr heffer dryma yn y dosbarth. Yn 689 kilo. Pam hon te, fel arbennig gwraig yn y bryd fel petai, pam ti'n meddwl bod yr heffer yma wedi dod i'r brig, Emily? Wedyn ni, mae'n sefyll allan, a mae'r lliw yn helpu. Ond o beth fi'n gweld o fan hyn, fel wedys i, sa'n gallu cael, sa'i o bwys nhw, sa'n gallu teimlo nhw. Ond mae'n edrych yn llawn, chymod. Mae'n heffer smart iawn. Odi, a sionc, neis. Tim Bodley o fferm Parsonage yn Sir Fynwy, felly wedi dod i'r brig. Glebdale Primrose yn gyntaf. Teulu Price o Llun Howell wedyn ar ail wobr. Felly llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. I llwyddiant nhw yma ar faes y sioe yn Llanelwedd yn parhau yn y Ffair. Felly, edrychwn ni mlaen nawr at y dosbarthiadau nesaf sydd i ddod i'r heffrod, achos wedi'ch chi, mae yna heffrod diri ar y ffordd. Felly, aroswch da ni. Y dosbarth iebolion blwydd sydd dan sylw'r
beirniad Dora Jones-Evans o Brydfa Islin yma ym Mhabell y Cyffyle. Ac dyn ni just yn dod i derfyn y dosbarth sy'n ni'n meddwl a gŵr Dora Iowan sy'n cadw cwmni i fan hyn yn y blws o webu. Yn gyntaf hyn o bryd, Iowan, mae Ilar Denfa, sydd yn brawd llawn i brif pencampwr y sioe yma llynedd, Ilar Dakota. Ac Sam Mosley yn y ddangos. Ac fydde ti'n dweud teip falle fysa Dora yn mynd amdani, so ti'n meddwl? Ie, mae o'n deipyn fysa ti'n gallu gweld o'n neud y ddau job yn dwyt. Mae o'n ticio lot o bocsys, llech chi weld o fel mae o nawr yn cael ei ddangos yn llawn neu mynd lawr y rŵt a'n gyfrwydd reit hawdd. Dyma ni Sam Mosley yn yr ddangos ac yn yr ail safle'r ebol sydd yn ail ar hyn o bryd mae Four Oaks Crescendo. Wel, mae yna newid wedi bod achos mae ebol wedi dod fyny o'r 5 safle i'r ail safle. So, dyma'r Thistledown Eileen Moore ac yn ail a wedyn Four Oaks Crescendo yn mynd lawr i'r drydydd safle. Wel, mae'r rhosglymau allan ac dyma Dora yn gwobrwyo'r gyntaf sef Ilar Denfa, yn berchnogaeth Owen Griffiths. Sam, what a great start to the Winter Fair for you. A fantastic start, and I couldn't be more proud of Owen. Two ponies he's bred, and he's come to the Winter Fair with two. Bit of a special story because this is Denver, who was a full brother. Full brother to last year's Supreme, Dakota. Yes. So, is this a good omen? This is good enough for me at the moment. Whatever else comes is a bonus, but I am thrilled for Owen. Well, he looks fabulous. Well done. Congratulations. Very much. Thank you. Llongyfechiadau enfawr i Sam Mosley yn dangos ar rhan Owen Griffiths. Enillydd y dosbarth i ebolion blwydd yn yr adran A. Ilar Denfa. Croeso nôl i chi i gylch y defed i ddosbarth sifiot tiroedd y gogledd. Dei Jones o Dywyn wedi gwneud i benderfyniad, dwi'n meddwl, Geraint. Yndi, mae'n edrych o fod o, a ie, penderfyniad gwych am bar i gael gweld yn y cylch, ynddo, maen nhw'n werth i'w gweld chwarae teg, ag safle ail werth i gweld hefyd yn dod yno. Ni'n gweld mai Bevan Thomas o Bowys sydd wedi cipio'r garden goch, a wedyn mae ni Daniel Jarman yn ail o ryw Brongelli, a wedyn yn drydydd mae ni Bevan Thomas eto o fferm Noel Powys. Wel, diolch yn fawr, Geraint. Na i nawr fynd draw i gael sgwrs gyda'r enillwyr sydd yn wyn o glistig list. Well, what a result! You okay? Yeah. What does it mean to you, winning? How special is it? Pardon? How special is it to win this fair? Oh, very, very special it is. Yeah. How many years have you been competing? Since 2016. We won it back there with a pair of lambs, and we've been knocking on the door ever since, and until now it was. So no, over the moon really. And you come to the show and the fair. You're here every year, fair play? Yes, well, as we only live half an hour away, it's one of our local shows, so we try to support the local shows in every way we can. Will there be a bit of celebrating tonight? I'm sure. Wel dyn niw, llongyfarchiadau mowr. Da iawn. A wedyn, os da ni cael sgwrs ydyn iawn gyda'r beirniad. Wel, a Gwyn y Stiwar, siw mae'n mynd â chi, Gwyn? Oh, mae'n mynd yn gret. Gret, good. Pawb yn hapus a o beirniad yn hapus wedyn, dyna beth sy'n bwysig anyway. Wel, gen i weld beth mae'r beirniad yn meddwl nawr. Wel, de, chi wedi cael bore prysur iawn yn mynd trwy rwy'n mae gyd. Mae'n rhaid prysur. Beth, siw ydych chi'n teimlo? Siw ydych chi'n joio? O, mae yna safon da iawn, mam. Beth dwi'n edrych am ydy nhw bod nhw'n wastad. Even y sorcig ar y cefn a bon y gymffon. Wedyn mae'n anodd iawn. Mae nhw'n edrych yn smart, ond dyn nhw'n gwaith yn wastad ar eu cefn de. Ond mae rhywbeth yn tynnu llygad yn dim bob beth y gorau. So. Hapus iawn gyda'r hyn? O, hapus iawn efo rina. Lwcio rina. A chi'n gwneud hyn o ddydd i ddydd yn eich gwaith chi hefyd? Wel, no lew ynde. No lew. Mynd i'r marti a joio bob dydd, yfe? Ia, enjoyo bob dydd, ia. Take every day as your last, ynde. Enjoy life. Geiriau doeth iawn. Wel, llongyfarchiadau chi a mwynhewch gweddill y beirniadu. Diolch ar iawn ti. Diolch i chi. Joiwch.
Wel, mae'n tynnu at hanner di. Da ni wedi cael bora braf iawn yn crwydro maes y Ffair Aeaf. Sgwn i beth i rhagolygon y tywydd ar gyfer gweddill heddiw. Draw ni at Branwen Gwyn. Helo na. Wel ie, fel oedd ni yn sôn, mae'r bore wedi dechrau yn heilog ym man Llanelwedd. Llefydd eraill yng Nghymru wedi cael dipyn o gawodydd. Y cywodydd na yn drwm mewn manna, ond pnaw ma, wel mi fydd y cywodydd na yn troi yn fwy ynysig, ond yr heilwen yn parhau. Y gwyntoedd yn chwythu'n ysgafn a'r tymheredd ar ei uchaf. Rhyw 11 gradd Celsius, rhyw 8 neu 9 gradd Celsius fan hyn yn Llanelwedd. Dros nos wedyn heno, wel mi fydd y cywodydd yna yn gostegu gan adael noson sych a chlir. Yn oer, y tymheredd yn gostwng ar isan 1 gradd Celsius. Dipyn o niwl a tharth o gwmpas y lle hefyd yn enwedig yn y dwyrain. Fori wedyn, mi fydd y niwl a'r tarth na'n eitha araf yn codi, ond unwaith iddo fo glirio, mi fydd y diwrnod yn troi yn sych ac yn braf ac yn glir. Yn glir, ond mi fydd na ambell gwmwl gwasgaredig fan hyn a fan draw, a chymyla isel a chyson yn y mewndiroedd. Y tymheredd fori, wel, ychydig yn is na heddiw, yn rhyw 10 gradd ar ei ucha, yn rhyw 7 gradd fan hyn yn Llanelwedd. A fel na, mae pethau yn edrych ar hyn o bryd. Nia. Arferchog, wel diolch, Branwen, a diolch yn fawr iawn am hyn. Awyr las, mae'r haul yn tywynnu yma hefyd, a mae'n berffaith ar gyfer crwydro, a tith wedi cael cyfle i grwydro bore yma. Wel, do tro ben o'r tro cyntaf i fi erioed fod yn y Ffair Aeaf. 2 beth oedd pobl yn deitha fi cyn dod. Mae'n mynd i fod yn oer, dydy ddim. A hefyd, dyma'r lle perffaith i ddechrau y siop Adolyg, felly dwi wedi bod yn fynd am ambell i reci, a dim wedi prynu di beth eto, ond mae yna ddigon amser eto. Oes, dyma ydy cychwyn yn Adolyg, ti'n hollol iawn. Diolch i ti, Branwen. Y newyddion sy'n dod nesaf yma'r Esbydrec, ond da chi, dewch yn ôl ato ni ar ôl y newyddion. Kiefer Moore! Mae'r cawr 'di gwneud 'i. Pnawn da, mae 3 o bobl wedi cael eu harestio ar ôl dod o hyd i gyrff 2 fabi mewn tŷ ym Mhen y Bont ar Ogwr. Cafodd y gwasanaethau brys eu galw i'r safle ar stad Wild Mill ychydig cyn 8 o'r gloch nos Sadwrn, lle cafodd 2 ddyn 37 a 47 oed ac 1 dynes 9 ar 20 oed eu harestio ar amheuaeth o gelu genedigaeth plentyn. Dywedodd arweinydd Cyngor Pen y Bont ar Ogwr, Hugh David, fod yr achos yn un trasig. Mae Heddlu De Cymru yn parhau efo'i ymchwiliadau.
Mae'r awdurdodau yn China yn ceisio tawelu protestiadau yn erbyn y cyfyngiadau Covid yno. Yn Shanghai, mae'r heddlu wedi gosod rhwystrau ar hyd un o'r priffyrdd ac mae nifer o bobl wedi cael eu harestio. Mae maint y gwrthdystiadau yn ddigynsail yn ystod arweinyddiaeth Xi Jinping, gyda rhai yn galw bellach arno i ymddiswyddo. Mae penawdau cyson ynglŷn â methiannau'r Gwasanaeth Iechyd yng Ngogledd Cymru yn tanseilio hyder cleifion, yn niweidio ysbryd staff ac yn gweithygu problemau recriwtio sydd eisoes yn ddifrifol, yn ôl un o benaethiaid Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsy Cadwaladr. Ond yn ôl cyfarwyddwr meddygol y bwrdd, Dr Nick Lyons, mae'r mwyafrif o gleifion yn derbyn gofal da ac effeithiol. Fe enillodd y nyrs Mara Jones Owen wobr gan y Bwrdd Iechyd am fynd ym milltir ychwanegol, ond mae hi'n cydnabod bod penawdau negyddol cyson yn gallu digaloni staff. Cos storis drwg mae rhywun yn apt o glwad bob amser, so mae'n neis bod rhywun yn gwybod bod yna bethau da yn digwydd yn yr NHS hefyd, bod yna bobl yn fodlon mynd y filltir extra yna. Dwi'n ffrindiau fel lot o nurses, a maen nhw yn mynd yn, dod i fewn ar ei day off ar dy sadwn o dy Sul yn gwybod bod nhw'n stryglo a bod eisiau mynd i'r cartra. Da ni'n ffrindiau o'r teulu, da ni eisiau gwneud y gorau, dyna pan mae rhywun yn nyrsio i gael wneud, a mae rhywun yn gweithio oriau ychwanegol, ar ôl oriau gwaith, yn dod i fewn ar weekends. Ac ar ddiwrnod cyntaf Ffair Ea'n Llanelwedd, mae ffermwyr dofetnod yng Nghymru yn cael eu hannog i fod ar ei gwyliadwraeth am ffliw adar, ar ôl i Lywodraeth Cymru gyhoeddi y byddai mesurau newydd yn dod i rym i atal lledaeniad yr haint. Mae cadeirydd Bwrdd Dofetnod yr Undeb, Richard Williams, yn rybuddio am amseroedd heriol iawn i'r sector. O'r ail o'r acfyr, bydd yn rhaid i adar caeth yng Nghymru gael ei cadw dan do neu gwahanu rhag adar gwyllt. A dyna'r cyfan am y tro, mi fydd y bwletin nesaf am 2 o'r gloch, ond tan hynny felly, pnawn da i chi. Croeso nôl I Ffair Ea'n 2022 a gorwyd bore yma gan David Wyn Finch o Didweiliog. So I would like to officially declare this event open. Is that about right?
Do, mae pethau wedi tanio yma ar faes sioe amaethyddol Brenhinol Cymru sydd yn faes y Ffair Aeaf heddiw ac yfory. Ac mae mor braf bod yma, mae'r tywydd yn fendigedig, mae yna grwydro braf o amgylch maes y Ffair Aeaf. Da ni wedi cael y newyddion rwan ta, be fydd yn creu'r penawdau ysgwni yn ystod y 2 awr nesaf yma. Cyn bo hir, dosbarthiadau ola'r heffrod ynghylch y gwartheg. Defaid am y gwelwch chi mwy ymaleni nag erioed. A'r merlod Cymreig ynghylch y ceffylau. Ta ni wedi clywed sawl gwaith yn ystod y bore am y darlun clir sydd i weld yma yn y Ffair Aeaf. Y cysylltiad yna rhwng yr hyn mae'r ffarmwr yn ei gynhyrchu a'r bwyd da ni yn ei fwyta o'r giat i'r plat. Dyna'r darlun ynde. Felly mae yna gystadlu brwd yn y cylchoedd heddiw yma. Mi fydd yna arwerthiant sawl un bnawn fori. A mae nifer fawr o bobl yn gofyn am faint eith, prif bencampwr y gwartheg a'r defaid hefyd. A ni wedi bod yn gofyn i chi gymryd rhan yn y pôl piniwn ni. Wel, olwch, da chi wedi bod wrthi ar y llwyfannau cymdeithasol. Be fydd pris gwerthu pencampwr y gwartheg, meddyn ni? Wel, mae'r rhan fwyaf ohonoch chi'n meddwl rhywle rhwng rhyw 5 a 10 mil. Wrth gwrs, mae'r prisio di amrywio yn sylweddol yn dod dros y blynyddoedd. Dim rhy hwyr, mi fedrwch chi rannu eich barn chi efo ni ar yn llwyfannau cymdeithasol ni ar Facebook a Twitter. Rwan ta, da ni'n mynd i gadw pobl y defaid yn hapus hefyd. Cwestiwn i chi. Yr un peth, be fydd pris gwerthu pencampwyr y defaid? Felly ewch i'r llwyfannau cymdeithasol na Facebook a Twitter i rannu eich barn, i deimlo'n rhan o'r ffair yma ynde. Ac yn wir, dim ond yma'r S4C. Gewch chi fod yn rhan o'r ffair ac mae'n braf iawn cael eich cwmni chi. Ymlaen â ni felly efo gweithgareddau'r pnawn ac at Ifan ac at y gwartheg. Wel, mae yna wledd o'n blaenau ni gyda'r dosbarth nesaf yma yn adran y gwartheg. Ac yma'n gwmni fi i edrych ac i fwynhau'r cyfan. Mae Dyfan Parry, maes Teran. Bore da, siwr wyt ti, Dyfan? Iawn, diolch, sut wyt ti, Ifan? Dwi'n dda iawn, croeso cynnes atai. A cyn mynd dim pellach, llongyfarchiadau i ti ar y llwyddiant gys ti'n steddfod y ffermwyr ifanc ychan. Do, diolch fawr. Ti'n dipyn o lais, tipyn o ganwr? No, dwi'n bod mynd ni, ond do, allai'n cwyno. Ys ti fwynhau? Do, fwynhau, no, a dweud o. Profiadau, oed. Ac yn barod nawr ar gyfer y cystadlu sydd o'n blaenau ni fan hyn, yn fab ffarm wrth gwrs. Sonia chydig bach am yr hyn sydd â chi ar y ffarm adre yna. Ie, ffarm beef a defed di adre. A da ni'n cadw gwartheg bichod Sylwebaeth, jyst achos y lloio hawdd mwy na'n byd. A defed coes Texel wedyn. Ac yn rhoi pa darw ar y gwartheg Sylwebaeth? O'n i wedi bod yn o'i Charlie yn yno, da ni wedi prynu tafel limousine yn diweddar, so i gael trio beth. I drial hwyluso gyda'r lloia fwy na dim Dyfan? Iawn, o'n lloio'n iawn, jyst gael i gadw heffod mwy dwi'n gweld. Ie, wrth gwrs. Wel, sôn am y Charlie, wrth gwrs, o ti'n cyfeirio at y Charlie fyna. Dyna beth sydd gyda ni yn y dosbarth yma nawr. Heffrod allan o darw limousin, y tarw wrth gwrs yn dad iddyn nhw. A mae yna ddosbarth eithriadol o grif gyda ni fan hyn yn does. Drycha ar y safon. Oes, mae yna safon ar dderchog fan hyn, oes. Bydd hi'n job i'r beirniad bigo un allan o hain. O, bydd yn sicr. Ac fewn ni at y beirniad, ni'n gweld efo ni nawr Greg Willis o Sir Fynwy Fe sydd ar fraint ar dasg o feirniadu'r heffrod yn y Ffair Aeaf eleni yn ŵr profiadol iawn i'ch atgoffa chi rhag o'n mae nawr i chi'n ymuno â ni yma ar S4C. Mae fe'n dod o linach da fel petai. Mae frawd yn berchen ar 2 siop gigydd yn Sir Fynwy. Mae dan nhw uned brosesu hefyd, le maen nhw'n paratoi'r cig ar gyfer y siop a maen nhw'n yn pesgu gwartheg i hunain, maen nhw'n tyfu cnydau a mae fe hefyd yn gwerthu peiriannau fel sem digon ar ei blatau. Mae'n ddyn prysur iawn. Mae fe'n ddyn prysur, ond mae hefyd yn ddyn sydd yn deall i stwff, Dyfan. Ynddi, siw bod yn gwybod beth mae'n edrych am a fel bod yn wneud y swyddi yna i gyd. Heffer Elgan Evans sydd ag o'i flaen. Wyt ti'n nabod Elgan? Dwi ddim yn siŵr o Elgan, do. Ond Elgan Evans sydd â ni fan hyn nawr te. Enfys air yw enw'r heffer yna. Ac mae Elgan yn rhywun sy'n cystadlu yn reolaidd yma yn y Ffair Aeaf yn Llanelwedd. Wrth i ni weld yn cael gair bach sydyn gyda'r beirniad Greg Willis. Hon yn heffer neis yn dwi. Yndi, mae hon yn heffer neis iawn. Sy'n ôl neis iawn yn ni. Beirniad yn edrych yn ei wan i weld be mae'n feddwl o'n ni. Hon yn pwyso 526 kilo.
Dwi ddim y tryma yn y dosbarth, a gweud y gwir, rhywle yn y canol mai o ran pwysau'r dosbarth yma. Mae'r ysgafna yn mynd o ryw 512 a'r tryma yn 760 kilo, felly yna dipyn o waniaeth rhwng yr ysgafna a'r tryma yn y dosbarth ma, yn y Dyfan. Oes, mae'n dipyn o waniaeth, a mae'r tryma yn 760, mae'n un drwm iawn i gymaru efo 512, ond dim pwysau di bob peth. Nag e, yn union. Mae cywirdeb a'r ffordd maen nhw'n cario'r cig yn bwysig wrth i ni weld y beirniad gyda Ffair, gyda Elliw Roberts yn ei harwen i rhif 18. Oh my god, Elliw Roberts, Bryn Sarne, Sir Fôn wrth gwrs. Mae hon yn Ffair. Dwi ddim yn edrych y mwyaf o ran i maint, ond dwi'n edrych ti, mae hon yn pwyso. Mae'n sgwar. Yndi, mae hon yn sgwar, mae'n cario pwysau. Ffair compact iawn, swn i'n galw. Yndi. Yna bart o. Yna bwysau ni. A'r ithrol o dda fo hon. Lliw pert yn ei hyd yn does. A Elliw ar y teg. Mor brofiadol yn cefnogi'r sioe haf. Ni'n gweld hi'n aml yn y cylch yn y sioe fawr. A mae yma hefyd yn y Ffair yn rheolaidd ac yn mynd i'r agri expos a'r ffeiriau i gyd ar y teg iddi. A Denley Jenkins wedyn yn y canol gyda'r Ffair, glamp o Ffair goch. Tarw Limousin, tarw Charlie mae'n ddrwg gen i yn dad i hon, ond mae'n siŵr allan o fywch lims yn un tybio bosib. Yndi, a fi lliwi, mae'n edrych hwnnw, mae'n gig ar hon hefyd. Mae hon yn Ffair noes. A Denley Jenkins fydd llywydd y sioe fawr yn 2024 pan fydd y Cardis yn noddi y sioe ar Ffair Aeaf, a Denley fydd yn cael y fraint o fod yn lywydd pryd hynny ac yn edrych ymlaen at y gwaith yn fawr iawn. Ond nôl at y dosbarth yma, mae hon yn Ffair neis iawn. Pwysau bach neis i hon hefyd. 662 kilo. Pwysau bach da. Lady in red yw i henwi. Mae hon yn Ffair neis iawn. Mae'n edrych o bod yna gig ar hon fyd i fan. Pwysau perffaith ar gyfer y cigydd, yn dwi? Yndi, mai. Oeddech chi'n pesgu'ch gwartheg neu hela nhw fel stores i chi? Fel stores, dyn ni'n gwerthu nhw'n Dolgellau. Ond mae'r NTB ma wedi cael gofyn yn ei wan, so dyn ni'n methu gwerthu ar hyn o bryd. Ond gobeithio mewn chydig fydd ni'n glir eto. A mae rhaid i ni sôn am TB, achos mae'n broblem sy'n effeithio nid yn unig ar ffermwyr o ran i gwerthu a'i prynu ag ati o ddydd i ddydd. Mae hefyd yn effeithio ar y sioeau, ar ffeiriau yma, a mae e wir yn broblem sydd angen mynd i'r afel ag edifan. Yndi, mae'n pryd wneud wbeth amdano fo, yndi. Dyn ni wedi colli bron i 30 o bennau i gyd, so mae'n hit mawr i ni. So, gwni weld. Dyn ni wedi cael un test clir rwan, ond dwi'n siŵr bod ni angen 2 arall. So, achos dwi'n meddwl fod pawb yn gytun falle bod yr hyn sydd gyda ni ar hyn o bryd, dwi ddim yn ffordd gynaliadwy o wneud pethau. Wrth i ti edrych i'r dyfodol, allwn ni'n parhau i ddifa'r holl wartheg yma yn gyson, a meddwl bod y diwydiant yn mynd i ffynnu, achos mae'n mynd i adael i ôl yn y diwedd bethau. Felly mae angen gwneud rhywbeth yn sicr yn sgil hynny. Ond nôl at y cystadlu, yr heffrod o Darw Charlie sydd da ni, Greg Willis yn beirniadu a tipyn o ffordd i fynd o hyd yn y dosbarth yma. Felly dowch nôl ato ni nes ymlaen. Wel, dwi yma yn fy hoff adeilad ar y maes yma yn adeilad Clwb Ffermwyr Ifanc. Ac yma efo fi, di Siona Davies, cadeirydd. Iawn, mae gen ti dipyn o hetia wan. Cadeirydd Cystadlaethau Cyffi Cymru, a fi'n aelod hun Cyffi Cymru ymlaen hefyd. A mi ti'n athrawes hefyd, jyst ar yr ochr. Ie, jyst ar yr ochr. Do athrawes yn Ysgol Hen Richard yn Tregaron Ceredigion, felly yn do, digon o waith i wneud, sa'i fod yn segur. Na, so mae hwnna'n dyddio off i chdi wan, ti ar dy wyliau. Ond dwi'n gael 2 ddiwrnod bant i weithio fan hyn wedyn, felly na, fo'n ffodus iawn, ond mae'n neis fod yn rhan o bwrlwm y Budiad y Ffermwyr Ifanc. A be, o ran y cystadlaethau sydd gennych chi mlaen heddiw, be sy'n mynd mlaen ar y funud, be sy'n gennych chi? Felly, fan hyn ar hyn o bryd, mae da ni'r addurno torch nadolig, a wedyn, mewn bach bydd yr torri QR yn digwydd draw yn y neuadd y carcas. Mae da ni yr ŵyn, bernad i ŵyn, a wedyn mae trimo o nes ma'n praw. Mae digon o bethau i gael ar hyd y maes sy'n mynd i'r Ffermwyr Ifanc i'r lodau hefyd. So mae'n lodau'n reis brysur hefyd. Mae digon o waith ar lodau i neu lan ma, a ti'n bod, maen nhw'n joio cystadlu fyd, a mae'n neis ar ôl fel sefyllfa Covid i mwndo, ni'n nôl yn bwrlwm, a mae popeth nôl, mae pawb yn joio cystadlu yma, mae'n neis gweld yr lodau, yr rhai ifanc a'r rhai hynna yn dod sy'n hyd i gystadlu yma.
A mae'r holl, o ran y Ffair Aeaf, da ni sôn am o'r giat i'r blas, felly dyna be mae'r cystadlaethau di trefnu o gwmpas, amdan y cynnyrch, amdan... Mae lot ohono fe, ond fan hyn, mae lot o pethau nadoligaidd, achos nes ma'n amser cynno maen nhw'n neud addurno torch nadolig, felly mae lot mwy pethau nadoligaidd, achos ti'n gallu gweld o'r boncif siocled sy'n maen nhw'n neud yr thema nadoligaidd yw'r rhan fwyaf ohonyn nhw, ond torch nadolig, felly mae fe bach, ond maen nhw'n berniadu carcas, maen nhw'n berniadu carcas lan yn yr neuadd carcas hefyd, so mae dod y pethau sgiliau ffermio amaethyddol mewn iddo fe, mae cysylltiad, a na beth sy'n neis am y cyffi, mae amrywiaeth yma, sy'n rhaid bod ti yn dod o gefndir ameth i fod yma, mae digon o amrywiaeth i gael yn y Ffair Aeaf fydd nhw hefyd, a mae fe sy'n neis gweld yr lodau ymrati a mento at popeth. Ac ydy, na teimlad, fel ti dweud, mae'n teimlo reis nadoligaidd, ydy aelodau yn cyffroes am y dyfodol? Ydyn nhw'n poeni am beth sy'n flaen nhw? Ydyn nhw'n barod i addasu? Ydyn nhw jyst yn cael hwyl? Fi'n credu, maen nhw'n cyffroes amdano fe, achos lan dar wyn fel y prime lamb sydd gyda ni lan yn y shed y defed, mae'r entries wedi cynyddu, a mae'r trwyndal, mae 11 par o ddefed, mae'n gwerth gweld nhw, a wedyn maen nhw'n goffod neu bwrdd wedyn, i ddangos shwt maen nhw wedi paratoi wyn nhw cyn dod yma. Yr un peth gyda yr lloi wedyn, y calves, yr baby beef, maen nhw wedi goffod paratoi bwrdd, a mae mwy o entries fan i lenni hefyd, so mae'n dangos bod lodau ifanca ni, a unrhyw lodau, maen nhw'n forfrydig gadw y mudiad i fynd a edrych ar ochr amaethyddol. Fi'n credu maen nhw'n joio pethau gwahanol fel hyn, ond mae fe'n neis, A be di'r efo'r cystadleuaeth ar y funud, lle dyn nhw jyst yn mwynhau, be di'r sgiliau, dyn nhw wedi practisio, dyn nhw wedi... Mae rownd cyn dod i fan hyn, fe rownd sir, a wedyn maen nhw'n goffod, pob i wneud addurno torch nadolig yn ffordd hynna, mae amrywiaeth ma, Nixon i ddim bod yn feirniad, ma'n dy fe, ond maen nhw'n dod i derfyn dan ni nawr, maen nhw wedi cael eu awr nhw, felly maen nhw'n dod i derfyn y gystadleuaeth nawr. Wel, diolch o galon, Sioned, a pob lwc yn... A gobeithio nes di mwynhau cael dyddio off o gwaith. Mae gwaith achonegol fan hyn fi'n credu, ond na, diolch yn fawr i ti. Diolch o galon. Cofiwch am yn cystadleuaeth neu cyfle i chi ennill taleb gwerth campynt o gig yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ac yna atebwch y cwestiwn yma gan adael eich manylion cyswllt. Am faint gwerthwyd Read All About It! Prif bencampwr gwartheg Ffair Aeaf Llynedd. 5,200, 6,400 ta 8,000 o bunna. Mae'r rheola ar y wefan ac fe ddewisir un enillydd ar hap wedi'r dyddiad cau am 4 o'r gloch nos Fawrth yma. Yn goleuo cylch y defed yn ei erbyn hyn, mae adran mwyaf niferus y Ffair, sef adran y Brydiau Mynydd Cymreig. Ac yn y cylch mae rwy'n Tregaron sy'n agos iawn at galon y cwmni dwi'n cadw nawr, Ian O'Connor o Bimsen Sirgar. Croeso ato ni. Diolch yn fawr, sy'n ni. A rei, ti Carol, ti a 1200 o'r wyn yma, o'r defed yma. Pam maen nhw mor bwysig i ti a pam ti wedi aros yn driw i'r bryd yma? Maen nhw'n bryd sy'n... maen nhw'n gweithio a bob math o beth ni'n trial wneud gatre, chymod. Maen nhw'n bryd digon caled i dal eu hunain. Maen nhw'n bryd sy'n bod chi'n magu nhw'n pyr. Maen nhw'n bryd sy'n gallu gwerthu i nifer o pobl commercial hefyd, chymod. A mae'n dda sy'n gallu croesi'n dda hefyd? Hwnnw'n yn mynd i gweud mae'n neis iawn, chymod, bod ni'n gallu croesi nhw gyda'r Blueface fra. Maen nhw'n eitha llwyddiannus yn croesi gyda Blueface yn sales lleol a bellall. Mae dafod Tregaron Welsh yn gallu cael ei gwerthu ymlaen i wneud dafod hynach yn dda i mynd off i wneud blynydde o bod nhw'n benni lan y mynyddau gyda ni. Maen nhw'n dafod sydd maen nhw'n dda i'r marchnad commercial. Be mae pobl yn dieddol o wneud, o bosib, yw magu nhw ar ein mynyddoedd ni, a wedyn, pan maen nhw'n hynach, symud nhw lawr gwlad, a maen nhw'n gwneud blynyddoedd to i bobl, ynddo fe? Ydyn, yn hollol, hyd yn oed mor agos y pobl fel Cyfyrfyn allan deilo, sy'n eisiau bod nhw'n mynd y beth iawn, ond unwaith maen nhw'n wedi gwneud rhyw 4 blynedd, falle 5 ar y fwyaf lan gyda ni, maen nhw'n cael better pastures, well pastures, fel o'n i'n gweud, green as grass ar yma, a maen nhw'n mynd off yn bellall, a maen nhw'n gwneud blynydde, maen nhw'n dafod sy'n neud i am blynydde wedyn. Achos o'n nhw'n gwybod gweithio mor galed wedyn pan maen nhw lawr gwlad, mae'r porfa'n rwyddach iddyn nhw'n dweud. Ie, mae'n dod dipyn hawsach, ydy. Felly, beth yw'r rinweddau'r bryd, beth sy'n bwysig? Wel,
yr un peth a bob bryd, eich chi eisiau cymryd y faint allwch chi gael, ond te fewn rheswm, mae rai cofio ble maen nhw'n gael eu magu a ble maen nhw'n byw. Maen nhw'n byw yn rai llefydd mynyddaeth a cwrs. Maen nhw'n dafad sy'n goffo neud i a dim gael lot falle dros geia. Maen nhw'n dafad sy'n goffo edrych ar ôl hunain go lew. So chi moyn tipyn y cyletwch yn dyn nhw. Chi eisiau tipyn asgwn bod nhw'n gallu dala dir. Chi eisiau bod yn dod i'r bryd wedyn hunan. Licech chi gael pen glân neis, pen bach sweet ar ôl menw. Licech chi gael tame bach o romanos, clist bach, siarp, rhywbeth i dal y ligad. Os ych chi magu o'i menw wedyn i cadw ymlaen, chi moyn rhywbeth bod chi'n mynd mewn i'r ca, chi licio gweld nhw yn edrych yn siarp. Hefyd, licech ti diog cymryd y lled, rhywun peth nawr chi'n dod i bob dafad commercial, I suppose, ond licech chi bod chi'n gallu cadw tipyn o led yn mynd trwy'r ysgwyf, sy'n tipyn o job y dafad Cymraeg yn betraeth, ond licech chi bod chi'n gallu cael ei hyd sy'n dilyn trifo, tipyn y rhywbeth i cydio yn ei bôn cynffonno, fel bod nhw'n gallu dal unan dros y geaf ar amser bod amser bach mwy tyff a tywydd o'r ma'n dod. A felly, chi'n gweithio bod nhw'n dafad sy'n neud i wedyn. Mae'n amlwg, mae'n ddafad caled, a mae hefyd falle o bosib yn rhatach i gadw na falle yn bridiau cyfandirol ni. O, ydy. Fel fi'n gweud, mae nhw'n dafad sy'n swto, just bach o bob system erbyn hyn. Chymod, mae pobl falle cadw dafad Cymraeg nawr, lawr a ddeiar sy'n falle swto dafad bach mwy isel, ond maen nhw dafad sy'n gallu neud i mewn sawl wahanol math o system ffarmo. So, chi'n gweld fan hyn yn y ring hefyd nawr, mae tyfiwn teip Tregaron, mae gyda chi sawl gwahanol teip, falle mae rai bach mwy lleiff na lleill, ond maen nhw gyd trio neud yr un job a diwedd y dydd. A dwi'n nabod ti ers blynyddoedd bellach, a ti ddim o gefndir amaethyddol o gwbl wyt ti. Ti wedi gorfod gweithio'n galed i gyrraedd lle wyt ti heddi yn ffermio, ac yn ffermio llwyddiannus iawn hefyd. Sut ti wedi gwneud e? Fi wedi bod eitha lwcus hefyd, cofio. So, mae eisiau bach o lwc mewn bywyd. Mae wastad eisiau lwc, ond Wel, heb mynd mewn y fe yn dwfwn iawn, des i mewn i'r ffarmo, bach hwyrach mlaen y bywyd na sy'n ei licio mewn ffordd. Ond ti'n dal yn ifanc ychan? Dim bo fi'n deall ni ar y pryd, ond bys i gweithio a sawl gwahanol teip o ffarm, felly am sy'n ei ifancach a mae rhaid fi enwi Irwel yn biarff yna, mae wedi bod dda iawn i fi dros y blynydde yn ffarmers yna, wedi rhoi cyfle dda iawn i fi ddechrau a mae wedi bod yn gret. Mae rhaid fi enwi dde, fi wedi gweithio gyda fe a gael chans i rentyn ffarm a mae wedi adeiladu o fyny a... Be fydde'n y gyngor di rhywun sydd falle yn y sefyllfaoedd y ti rhyw 10 mlynedd yn ôl? Paid y credu mewn ffili. Cadwch fynd. Mae dynodau dod yn rhwyfach, mae fod. Fi'n gobeithio ddawn nhw cyn hir. Ond cadw fynd. Stick o chi, os atwch chi. Os chi'n credu mewn rhywbeth, cer amdani. Mae rhaid i pob un cymryd risgs, bob hyd yn un. A dyn nhw ddim wastad talu ffordd. A yn joia beth chi'n neud hefyd. Mae dynodau sy'n siarad fi am beth rhaid, falle sy'n chi'n meddwl bod fi yn y job wrong, ond bob bore fi'n codi a bob nos fi'n mynd i gwely, fi'n hapus iawn y beth fi'n neud a licen i bod, na beth sy'n bwysig yw mae teulu di fi. Fi'n hapus bod mae'n ffordd neis i teulu fi byw a fi licio bod y boes yn gallu gael yr un fath o'r bywyd a fi. Wel, mae gwreth a gweithio ar ffarm, jyst i fi gwell os mas yn yr awyr iach yn caru beth chi'n gwneud, neges bwysig iawn fyna. Wel, anyway, diolch yn fawr iawn i ti yn. Nawr ni ddyn nôl yn y man i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr ŵyn teip Tregaron.
Nawr te, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud I benderfyniad I yn y nosbarth y rwy'n Tregaron. Mae dosbarth mawr, mae gwaith wedi bod gyda fe. Mae sawl par fan hyn nawr wedi cael ei barnu. Dim ond fe sydd wedi gallu rhoi llaw arno, yn amlwg mae doi o'n fyna, maen nhw'n doi gyson iawn I gweld o fan hyn. Tipyn o led yn dyn nhw I weld. Dwi'n meddwl mae Pew Davies o Man yr Afon, Ceredigion yw'r enillwyr, a maen nhw'n pwyso 97.5 kilo. Ydy, maen nhw'n weld yn llawn ci gyda nhw o'r tu ôl fan hyn. Mae doi nhw'n sefyll yn llydan ac yn gyson. Yn ail fyna o horeb yn cyfyrfyn, maen nhw'n weld fwy o wyn falle, ond... Gethin, Lloyd, Glanryd, Sirgar, maen nhw'n enillwyr cyson fan hyn yn y Ffair, yn dyn nhw? Ydy, maen nhw wedi gwneud yn dda fan hyn yn y gorffennol, ydy. Mae wyn nhw weld tip bach mwy o statiwr falle, ond falle dim cweit mwy llawn cig a beth mae judge y berniad wedi rhoi fyna yn y cyntaf. Gethin yn illol synedd? Do, siwr o fod. Ail Eleni, agos, chwarae teg iddo fe. Mae'n gyson iawn dros y blynydde, chwarae teg. Ydy. Wel, diolch o galon y dyn. Na I fy nawr I weld yr enillwyr. Yn credu bod wyn eitha bywiog dyn nhw, dwi'n meddwl, o weld sut maen nhw'n bihafio. A ia? Helo. Ie? Hapus? O, ffili credu Oedd yn ddosbarth cryf iawn? Oedd y safon yn uchel. Ia, ffili credu Ers faint ti wedi bod yn cystadlu? Lenni tro gynta. Tro gynta? A ni ennill? Wel. Look y cardi? Ie, fi'n credu. Lot o look. A maen nhw'n tramon? O'n nhw'n 97 kilos de, so... dim ond cwpl bach o ddefes da ni. So, fi'n credu Wedyn ni bod ti bach yn emosiynol. Ydw, fi'n ffili credu Ond dyna beth mae Ffair Ia'n gwneud I ti, fe? Odi, meddwl lot. Meddwl lot. A ges ti tipyn o waith, dwi'n meddwl, I ddal nhw, dwi'n meddwl, hon, eitha bywio. O, di mai. O, ti di mwynhau? Ydw, na, dy ffab. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn I chi. Diolch yn fawr. Ie wir, llongyfarchiadau mawr, oedd yn hyfryd gweld Llun yn fanna ac yn ardderchog hefyd yn dal I gafel yn doedd ac ella nad ydych chi'n dall y cysylltiad ac yn gyfarwydd a'r teulu Llun yn wyres I dau Llanilar a boes bach mi fysa fo wrth I fodd yn bysta llongyfarchiadau mawr iddyn nhw a Golwen, dach chi adra dwi'n siŵr yn gwylio, da ni'n anfon yn dymuniadau gora I chi a dach chi siŵr o fod yn ddynas hapus iawn ar ben y byd swn i'n meddwl, ia ardderchog. Wel, da ni'n dychwelyd rwan I fan wrth fodd calon 2 Llanilar a da ni'n mynd I ganol y gwartheg. Wel, agosau ni at ganlyniad yn y dosbarth, o hyd dosbarth I Heffrod Charley, allan o darw Charley, dylen ni weid. Mae'n siŵr fod na wartheg lim a glas ag ati yn fam I rhain, ond tarw Charley yw I tad nhw I gyd yn y dosbarth yma. Greg Willis yn agosau'r benderfyniad, ond mae wedi newid yr heffer yn yr ail a'r trydydd safle o gwmpas. Ydy Elgan Evans wedi cael dyrchafiad i'r ail safle, a mae wedi bod yn pwyso mesur cryn yn do. Do, fel o ti'n dweud cynt, oedd o'n edrych lot ar y heffer Elgan Evans yn mynd fewn cynt. Mae wedi symud i'r ail safle wan, siw bod hynna di plesio. Fydd Elgan wrth I fodd. A mae'n heffer smart, mae'n heffer dda. A fydd na fwy o newidiadau, dyna'r cwestiwn. Dwi ddim yn credu bydd na. Dwi'n meddwl bod e'n hapus. Mae e'n brasgamu tuag at y stiwardiad. A godi, bawd I fyny. Dyna'r canlyniad felly. Elsa oedd o'r teulu Rowlands wedi mynd â hi yn y dosbarth hynod y gystadleuol yma. Stephen O'Kane yn ei dangos I ac yn wen o glist I glistau. Lwyddiant yma yn y Ffair a'r sioe yn parhau. Dyna ni'n gweld Mr Rowlands perchenog wedi dy fewn at yn wyneb cyfarwydd iawn yma yn Llanelwedd. Elgan Evans wedi nhw Geredigion yn ail a'r drydydd wobr yn mynd i'r Alban I ffaith i'r teulu Malone. Felly tipyn o ddosbarth y fan. Oedd, dosbarth arbennig oedd allan gyfeirchiadau yn enillydd. Ac I Elgan Evans yn ail hefyd, hyffennus iawn. A diolch yn fawr iawn I ti am dy gwmni hefyd, a darbenigedd. Diolch I ti dy fan. Diolch fawr. Diolch. Mae yna Sylwebaeth Saesneg. English commentaries available on this programme depending on your device. Either press the red button or use the audio selection option.
Any problems, contact the S4C Viewers hotline and the details are on the screen. S4C yn dod ar Ffair Aeaf I bawb. Dyma ni'r eboles sydd yn y safle gyntaf hyn o bryd yn yr adran a y Merlod Mynydd Cymreig. Ac Tracy Jones unwaith eto wedi dod i'r brig nant fforchog Blue Taffeta. Ac dyma ni'r beirniad dyn ni'n gweld yn y di ar gwein yn edrych yn hynod a smart Dora Jones-Evans, y brydfa Islin, ger traws fynydd. Ac yn cadw cwmni i fi yn ystod y dosbarth yma, mae gŵr Dora Iowan, wel, dyn ni'n cadw llygau craff yn ein dydyn ni. Yndyn, dyn ni'n gallu dilyn lle mae'n mynd. Mae'n lot o help iddo ni, dwi'n meddwl. Wel, mae'r abeles sy'n gyda ni fan hyn a ffrant ar dderchog yr ein does. Ynddi, mae'n ffitio mewn i'r bocs yn dda iawn, chwarae teg. Wel, llongyfeiriad mawr I Tracy Jones yn anfforchog Blue Taffeta wedi cael ffair a hanner yn ennill y dosbarth I ebolesu blwydd ar ôl ennill y dosbarth i'r ebolesu yn gynharach. Wel, yr ail safle wedyn yn mynd I penial. Secret Lady wedi cael ei symud fyny o'r bedwerydd i'r ail safle. Ac yn drydydd, Enid Rhys gyda Friars Dream World. So, da iawn iddyn nhw. A Cwmbrook Chanel yn fan yn gornel y shot oedd yn bedwerydd. Wel, am dosbarth a hanner da iawn I bob un ohonyn nhw. Well, Tracy, what a day you're having. That's the second red rosette here at the Winter Fair. I can't believe it. It's like a dream come true. I've been trying for so many years at this show, and all I've had so far is the third. To have two firsts today, I can't believe it. Well, the fillies look exceptionally well, and they're related as well. Yes, they're both by Ramos, and they both got the same grandsire as well. Oh, well, massive congratulations. You've got a bit of running to do again now, so you've got a bit of extra help to come in for the championship? Hopefully, yes, I've got help at hand. So well, fingers crossed. Llongyfeiriad and good luck. Thank you very much. Thank you. Llongyfeiriadau enfawr I Tracy Jones o Brydfa Nantfforchog o Sir Gar. Dyma'r ail rifan goch iddi ennill yn y ffair yma, ond tro yma gyda Nantfforchog Blue Taffeta yn ennill y dosbarth I ebolesu blwydd yn yr adran A.
Parhau mae cystadlu'r heffrod yma yn y Ffair Aeaf. Dosbarthiadau yn dod fesul un, maen nhw'n dod rif y glith. A Dyfan Parry Jones sydd yma gen i o Ffair Maes Tiran. Mae chynlleth ar gyfer dosbarth nesaf i'r heffrod o darw glas nawr yn Dyfan sydd â ni. Ie, heffrod noes fan hyn fyd, Ifan. Dwi'n gweld nhw'n cerdded fewn, mae yna siapia fan hyn. Dim chwarae, mae yna siap dir i. Mae yna 16 o rai yma i gyd o heffrod, a maen nhw mewn dau ddosbarth dylen ni wedi gwahanol. Felly mae yna 8 da ni fan hyn nawr ac 8 yn y dosbarth nesaf. Wedi gweud hynny, 6 sydd yma yn y dosbarth cyntaf yma. Mae yna rai wrth gwrs ddim yn gallu dod a wedi gorfod tynnu allan ag ati funud ola. Ond 6 heffer neis iawn o flaen y beirniad. Greg Willis o Sir Fynwy unwaith yn rhagor sydd wedi cael, gwres i drad mae bore yma ac hyd yn hyn gyda'r cystadlu ar safon mor uchel. Wrth i ni weld gyda'r heffer gyntaf yma fan hyn nawr rhif 40, Richard's Dream. Hon wedi dod o Lanau Mersi. Hon wedi dod yn bell te. Ydy. Beth amdani Dyfan? Ie, mae'n job dweud ar y funud, maen nhw gyd. Edrych digon tebyg i'w gilydd, bych chi'n edrych amdano gyntaf, ond dydyn nhw ddim yn diwedd ydyn nhw. Na, yn union. A beth sy'n ddiddorol am y dosbarth yma, mae yna un goch fel i ni'n gweld fan hyn nawr, a chydig bach o froc arni. Ond y lleill, i gyd yn ddi. Lleill i gyd yn ddi, yndden. Ac yn edrych yn smart eithriadol, maen nhw'n sheino ond i nhw. Yndden, mae yna liw den yn nhw. I gael nhw droi allan yn eis iawn, chwa teg. Wrth i ni weld Stephen O'Kane wedi'n bes i drws nesa. A'i heffer Black Magic. Mae o'n brysur iawn ydi o. Mae fe'n brysur. Mae wasanaeth lot o bobl ar ôl i wasanaeth yma yn y Ffair a'r sioe haf. Mae lot o bobl eisiau fe i arwen i anifeiliaid achos mae gyda'r profiad na mae'n mor dda bod yn ei troi nhw allan. Yndi, mae weld yn gwybod iawn beth mae'n neud. Ond iddo David Richard Lloyd cyn barach yn hwys. Hon yn heffer neis, heffer gywir iawn. Ni'n gweld y siap na unwaith eto yndyn ni. Yndi, mae yna siap neis iawn o hon. Heffer 39. Y beirniad yn edrych yn Iwan. Dyna fe'n pwyso a mesur yn cael ei ddwylo arnyn nhw a heffrod bach digon ysgafn yw'r rhai o rein wrth gwrs. Yr un gyntaf, Richard Stream, oedd hwnna rhyw 436 kilo. Ond maen nhw'n yn cynyddu lan i rhyw 600 kilo, felly mae yna drawstoriad fan hyn yn does. Oes, mae yna dipyn o aniaeth o'r sgafnau y tryma. Symud mlaen nawr gyda'r heffer ddi nesa. Rhif 34, Calendar Girl. A enw cyfarwydd iawn yn y Ffair Aeaf sydd wedi cael llwyddiant mawr dros y blynyddoedd, y teulu Sellers. Mae hon yn heffer dda. 575 kilo. Beth amdani? Yndi, mae hon yn eis iawn. Ac yn pwyso'n ddefyd. Ni'n gweld y lled na yn y cefn o'r part ôl yn dyn ni. Y lled yn cario ymlaen trwy i gyd. Heffer gywir iawn, sefyll yn eis iawn fyd. Glas Prydeinig yn fryd sydd wedi gorffod addasu a gweud y gwir Dyfan dros y blynyddoedd yn do ac mewn ffordd wedi ffindio'i drad dros y blynyddoedd diwetha yma yn y sioe fawr a hefyd yn y Ffair Aeaf yma. Maen nhw wedi dod nôl chydig yn mwy cywir na goedden nhw rhyw 10-15 mlynedd yn ôl, ond nhw'n dechrau mynd rhy siapus os yw hynny'n bosib yn dod. Ie, mynd yn ormod o beth falle. Ond fel chi'n gallu gweld fan hyn, maen nhw'n gywir iawn wan, dyn nhw. Ond wedi gwneud gwaith gwych i dynnu'r bryd nôl fel petai. A mae tarw glas. Does dim dwywaith amdani. Rwy'n darw glas ar fuwch. Wyt ti yn mynd i gael rhywbeth siapus. Rhywbeth sydd yn edrych yn smart a rhywbeth sydd yn siwtio dod i'r Ffair Aeaf fel hyn. Yndi, maen nhw'n beth sy'n edrych yn eis iawn ac yn tynnu llyged efo sier. A lled trwyddo nhw hefyd. Lliw neis o rai dîm hefyd. Maen nhw yn dal dy lygad i dyn nhw pan wyt ti'n gweld nhw yn y ymoleuadau'r cylch. Mae'r dîm sglinio, maen nhw'n tynnu sylw rhywun yn syth. Yndi, maen nhw'n neis iawn. Ond tipyn o ffordd i fynd yn y dosbarth yma hyd. Mae yna 2 heffer arall i ddod o flaen y beirniad a mae ef yna yn cymryd i amser a mae chwarae teg, mae wedi cymryd i amser ym mhob dosbarth. Mae e'n gwneud i waith yn drwyadl iawn, felly tipyn o ffordd i fynd. Ac am y tro adwn ni bethau fyna, dowch nôl ato ni yn y man.
pencampwriaeth yn yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig sydd yn y cylch ceffylau ac yn cadw cwmni fi. Dyn ni wedi gwylio'r cyfan, Iowan. A Iowan, wrth gwrs, brydfa Arthur ag Islyn erbyn hyn ger traws fynydd, a mae'r wraig sydd wedi cael y fraint o feirniadu'r adran yma. Ie, mae di wneud job i'n ei das, yn ei dweud. Wel, Iowan, maen nhw wedi troi'r ceffylau yma ar ei ochr, fel mae wedi wneud yn y dosbarthiadau blaenorol. I dod a cael gweld nhw manylach. Be sy'n mynd tri benni yma, be sy'n meddwl? Be oedd am Candir? Ebol blwydd ar ebolus blwydd? Mewn unrhyw drefn neu? Swclyn, coltyn, bydd o'i. Rhwng un efo neu'r ffili blwydd. Dwi'n ame. Right. Dyna be swn i'n gesio. Rhwng y ddau yna swn i'n gesio. Gawn ni weld. Wel, mae'r dorf yn awyddus cael gwybod. Mae yna densiwn yma, mae wedi tawelu rhywfaint yma. Mae pawb wedi mynd yn dawel yma. Dim am y tro cyntaf bore yma chwaith. Mae'n meddwl yn galed. Wel, am adran i agor y cystadlu yma yn y Ffair Aeaf yn adran y ceffylau. Mae dipyn o gystadlu wedi bod a safon arbennig yn adran y Merlod Mynydd. Ac braf cael gweld cefnogaeth gen y rhai sy'n arddangos ar gynulleidfa fan hyn. Ond sgwn i pwy fydd yn mynd ar pencampwriaeth. Trafod gyda'r stiward cemais Evans. Ac gawn ni weld. Pwy sydd yn mynd â hi mae'r rhosgylmau a'r noddwyr yn dod allan yn y cefndir ac mae yna rhyw bendroni, mae yna rhyw trafodaeth mawr. Mae yna rhyw trafodaeth. Just i gael o'n glir, dwi'n meddwl. Iawn te, mae'r het wedi diasg. Wel, yr ebol. Gwryw, Sarem, Royal Knight sydd yn mynd â hi a'r Gil Wobber yn mynd i'r ebol. Wel, ti oedd yn iawn. Mae wedi dysgu rhywbeth o fi. Llon gyfrchedau mawr, wel. Sarem Royal Knight sydd yn mynd ar bencampwriaeth yn yr adran a'r Gil Wobber yn mynd i'r ebolus blwydd. Nant Porchog, Blue Tapita, llon gyfarchiadau enfawr. Iddyn nhw, wrth gwrs i Ronan Williams ac Adam Fletcher, y bencampwr ac i Tracy Jones yn mynd ar Gil Wobber ac wrth gwrs i'r holl arddangoswyr a ddoth i'r brig yn cystadlu yma ym mhencampwriaeth yr adran A ar y dderchog. Well, what a start to a showing career. Oh, I just can't believe it. He's just brilliant. You're a bit emotional there. Well, do you know what? It takes a lot. He looks fabulous, Yeah. And he's a lovely colt. You've done a fantastic job on him. They don't come along like this very often, and you just know. So, brilliant. Oh, no way. Well, da iawn. Clwg gyfarchiadau. Pencampwr y Merlod Mynydd Cymreig, Sarem Royal Knight. Ac yn arddangos gen Adam Fletcher ac dan berchnogaeth Roland Williams. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau. Dwi wedi cael llymad o win ar stondin Cywain. Dwi'n dod i le callach rwan. Dwi'n dod at y coffi ag at Ceirwyn Humphreys o Gaernarfon. Ie, wir. Wel, coffi dre. Coffi dre, ie. Coffi o Gaernarfon. Coffi sy'n dathlu Gaernarfon. Ie. Coffi'r cofi felly? Coffi'r cofi go iawn. Felly beth i hanes hwn i gita? Sut ddechreuodd pethau ti? Wel, nes i ddod fyny efo'r syniad yn ganol lockdown a ballu, a wedyn dyma fi'n cael cwpl o ffrindiau yn involved, a oedden nhw yn mwy na hapus ddod ymlaen, lly.
A ers hynny, da ni wedi bod yn adeiladu'r busnes yn gwneud stondina fel yma, lle, a mae gennym ni goffi trailer sy'n trafeilio Gogledd Cymru yn gwneud ffeiriau nadolig a falle hefyd a festivals bach. Lle. Felly, sut goffi ydi o ac yn wir o lle ydych chi'n cael y ffa? Mae'r ffa, mae gennym ni 2 goffi ar y funud, mae Tutil yn main blend ni yn dod o South Central America, a wedyn mae'n decaf ni, Segontium yn single origin o Mexico, a mae hwn wedi cael ei decaffeinatio mewn ffordd does e ddim cemegion yn cael ei ddefnyddio. A dwi'n licio'r enw'r ardalodd Gaernarfon, ia. Felly mae'r holl syniad tu ôl i Coffi Dre di dathlu Gaernarfon, y pobl, y iaith. Felly mae bob dim sgynna ni yn ddwyieithog. Mae'r coffi yn cael ei enwi ar ôl ardalodd Gaernarfon, fel nath chi sylwi. A hefyd, da ni'n cael illustrators gwahanol weddol lleol i wneud yr illustrations ar y blaen hefyd. Pwy sydd wedi gwneud ein? Maen nhw'n hyfryd os gael ei ddweud. Felly, Gwenno, mae gen i gwmni bach o'r enw Croeso o Sir Fôn sydd wedi creu'r un Tutil. Mae lliwiau'n lyflu, yn dydyn? Ydy, nhw'n ffantastig. A o'n rili neis gweithio fy nhw. A wedyn, o gennym ni Sian Angharad neu Ange o Sir Fôn o wreiddiol yn bellach yn byw yn Gaernarfon wedi gwneud yr un yna i ni hefyd. So, da ni'n trio cadw pethau mor lleol a da ni'n gellu. A beth am ddatblygu wedyn, Cerwyn? Fydd na fwy o goffis neu beth yw'r cynllun? Felly, da ni'n newi archebu rhostwr coffi. Mae newi gyrraedd y llun dwytha, sy'n exciting iawn. A sut beth ydy hwnnw? O, beth mowr. Sy'n ma angen lle, iddo fo. Yeah. Ond ia, mae'n meddwl fydden ni expandio be da ni'n gallu gynnig felly blwyddyn isa. Yn Gaernarfon fydd yr hostel? Yn Gaernarfon, ia. Da ni'n bes just allan i Gaernarfon ar y funud ac yn chwilio am rwla o fewn y dre. Wedyn lle fydd rhywun brynu ar y we neu ydych chi'n gwerthu? Mae coffi ni ar gael ar un gwefan coffidre.cymru, neu os ydych chi'n gyrru negas i ni drwy'n cyfryngau cymdeithasol, mae'n bosib hefyd archebu fel felly. Ydych chi'n gwneud y coffi, ydych chi'n mynd rown lle fydd i werthio, yn ei nid mewn pacynau? Ydan fel nes i menys, mae gennym ni coffi trailer sy'n mynd rownd, nath ni gynfyrtio horsebox mewn i dreilar coffi llynedd, a wedyn da ni'n mynd rownd yn gweinu'r coffi i bobl felly. A be, mynd rownd swyddfeydd ar math yna beth? Marchnadodd nadolig adag yma'r flwyddyn wrth gwrs, a wedyn yn y haf, da ni'n neud ice coffees, a felly ar gyfer rhasys, beics, rhedag, a bob math o bethau lle. Ti'n be, panad fasa'n dda, ti'n meindio? Si, mae'n un yma, malw. Dyma un dwi wedi baratoi'n barod, ia. Pa'n di hwn, y Tutil di hwn? So Tutil di hwn, yr blend South Central American. A mae o'n medium roast, felly mae'n hawdd iawn i wyfad. Sut ti'n licio'r goffi? Yn ddi, wrth gwrs. Ac yn gry? Yn gry. Mae'n boeth. Dwi o'n llosgi'n hafod, ond diolch i ti am y sgwrs a phob hwyl heddiw yma. Mae heddiw'n gyfle gwych i chi fel busnes i fod yma, dri. Ydy. Ewch amdani. Diolch o galon. Diolch ti.
Wel, dyma chi olygfa ynghylch y gwartheg wrth i ni weld yr heffrod o darw glas yn ei llinell. Greg Willis yn beirniadu wedi tynnu nhw i gyd fewn, ac yn y safle cyntaf mae rhif 35. Heffer gan y teulu Sellers, mae ganddyn nhw ddwy yn y dosbarth yma. Superfection. A mae'n super a mae'n perfect bron iawn yn dwi dyfad. Mae'n heffer hynod o gywir. Yndi, gywir iawn. Heffer rhif 35. Neis iawn. Sefyll yn daclus iawn fyd. Teulu Sellers, maen nhw'n wynebau cyfarwydd yn y Ffair yn cefnogi ers blynyddoedd, ac hefyd yn dod i'r brig yn rheolaidd ac yn agos at y brig. Maen nhw'n gwybod sut i gynhyrchu stoc o safon, a mae hon werth i weld. Rhyw fath o bwysau hon dyma? Rhif 35. Mae hwnna'n 593 kilo yn pwyso, de? Pwyso bech neis fyd. Wede ti byth bod hi'n pwyso gymaint wrth edrych ar ei maint i fan hyn ar yn pwys ni. Dwi ddim yn heffer fawr o ran maint. Tro beth sy'n da fi, ond mae'r pwysau yna, mae'n cario'r pwysau dda, dwi. Yndi, mae'n gario fo'n neis iawn. Dim yn danos bod i'r i drwm. Na. A dyna mwyn i beth yw rhinweddau'r gwartheg glas y bryd yn dyfe. Ti'n bod y teirw glas yma, maen nhw'n gallu taflu pwysau ar gorff bach. Yndi. Dyna maen nhw'n enwog am wneud. Mae'r ti'n olen am bwysau beth yn nhw'n un peth. Ydy, ti'n iawn. Wrth i ni weld Greg Willis yn dod at yr heffer sydd yn y safle cyntaf unwaith eto i ddwylo arni'n pwyso a mesur. Bydd na newid arall tybed. Ac yn ddifur iawn, heffer y teulu sydd yn yr ail safle hefyd, y teulu Sellers. Nhw sydd yn safle rhif 1 a rhif 2 ar hyn o bryd efo Superfection a Calendar Girl. Felly, ti'n bod se pethau'n aros fel ma nhw. Sy'n nhw'n hapus iawn. Am ddosbarth yw hwnna i'r teulu, ynddo fe? A jyst i esbonio i'r gwylwyr gatre, mae yna ddau ddosbarth i'r heffrod yma o darw glas. A mi fydd na garden coch yn cael ei roed yn y dosbarth yma a'r dosbarth nesaf, a mi fydd y ddwy heffer wedyn yn dychwelyd fori ar gyfer y bencampwriaeth. Felly fyddan nhw ddim yn dewis heddi, ti'n bod allan o'r 16 o darw glas. Fyddan nhw'n dewis heddi pwy sydd yn mynd mlaen y ffordd, fydd y ddwy yn dychwelyd. Mae hynna'n beth da iawn i'r bryd bod yna gymaint o yn trio. Bod yna ddau glas yn nhw. Ar un peth y digwydd efo'r limbs heddi hefyd, mae yna dwr golew o heffrod o darw lim yma fel fydde rhywun yn disgwyl wrth gwrs, ar un peth fydd yn digwydd fyny y fori fyd. Felly, mae'n beth da i'r bryd yn dwi. Ond anos bod yna ddigon o bobl yn cadw nhw, ynddi? Yn union, ydy. Dyna chi'r 5 heffer ddi yn y safleoedd cyntaf. A mae wedi newid nhw. Do. Felly, 2 heffer gan y teulu Sellers yn safle 1 a 2. Ond Superfection yn mynd i'r ail safle ar hyn o bryd, a Calendar Girl yn cael ei dyrchafu i'r safle cyntaf. Does nam lot rhwng y ddwy a gweud y gwir os wrth edrych arnyn nhw dyfan. Maen nhw'n agos iawn, a mae dal i wenu achos mae dal yn mynd yn gyntaf be bynnag. A mae wedi rhoi i fawd i fyny, a dyna'r canlyniad felly. Newid munud ola, ond oedd e fawr o bwys achos mae'r teulu wrth i bodd. Anhygoel bod y teuluad 2 yn y safleoedd cyntaf na dyma. Ynddi, neis iawn. Llonggorchiadau mawr iawn iddyn nhw. Arwen yn dweud y cyfan. Dyfad, diolch i ti am y tro. Diolch yn fawr. Wel, dwi yma rwan yn neuadd y carcas, a dwi'n dechrau mynd braidd yn llwglyd, rhaid fi cyfadda. So mae'r cystadleuaeth Hamperi Cig wedi gorffan, ac efo ni heddiw ydy'r beirniad Simon Thomas. Helo, bore da. Ie, chi di beirniadu bob dim di wneud? Popeth wedi beirniadu yn yr awr i 9 bore yma, ac stwff da mawr ydych. Ie. Ac o'ch chi'n mynd cael blasu yn y bach? Na, dim blasu. Cig heb i'w can i we. Yn y glas yma nawr mae gennym ni charcuterie
O'n i'n teimlo bod un sydd wedi cael cyntaf fan hyn. Lot o waith ydym yn mewn i baratoi fe. Oedd lot o waith cyn heddi a lot o gynnyrch yna. Oedd hwn bach yn un da, ond oedd stwff wedi'i brynu rhan fwyaf fe. Mae hwn wedi cael ei baratoi. Be wyt ti'n edrych am o ran gymysgedd o gynnyrch? Mae'n bwysig. Mae'r trocwteri nawr, mae bobl yn edrych rhywbeth wahanol, a mae bobl yn enjoio rhywbeth wahanol yn syniadolig. Ac mae cigodd, wahanol cigodd yn dweud, mae wedi paratoi yn dda. So, mae hwnna wedi cynta. A cilwl wobr dros y cwbl wedyn hefyd. O, waw, iawn. A wedyn, ti'n sbio hefyd ar sut maen nhw wedi cael eu pecynnu fyny, sut maen nhw'n edrych? Mae'r clas nesaf dyn ni'n mynd wedyn hamper brecwast, cig brecwast yw hwn. Ac mae gen ni pork joint fyna nawr a'r pigs and blanket fyna. A wedyn swffin a bits bach arall. A ffordd maen nhw wedi cael eu presento yn dda werth. So mae hwnna'n bwysig, wrth gwerthu'r hamper, bydd y bobl edrych yn meddwl, waw, mae'n bach yn extra. Wyt ti'n sbio am, o ran cymysgedd o gynnyrch, o gwahanol ffermydd, ta yr un ffarm, ta dio? Mae rai o'n o'r un ffarm, mae rai wedyn wedi cael cynnyrch mewn o lleol i roed hamper lan yn y fe. Iawn, oce. Wel, o'n eisiau gofyn i chdi bach o tips wan o ran sut mae hein yn edrych. Dwi jyst yn neud boxes fel cymysgedd o kilos. So o ran sut mae hein yn edrych, o'n i gweld y fanna mae yna rhyw fath o addurniadau ychwanegol, ydy o'n licio'r basgad, be di'r trick i wneud hein edrych yn dda? Wel, mae'r ein nawr, mae cynnyrch, maen nhw wedi paratoi unen, mae black pudding a sausages, a'r bara wedyn yn lleol, a'r mel, popeth yn lleol, ac ffordd mae faint o gynnyrch sy'n yr hamper hyn, wedi cynnyrch naturiol o'r lleol, mae hwnna'n bwysig. Wedyn mae'r un oedd yn ail wedyn yn agos iawn, ond mae'r peth cynnyrch wedi brynu myna i adio ato fe. Mae selection da iawn o gigydd myna. So mae well gen y ti fel beirniad gweld cynnyrch lleol, cefnogi gwahanol ffermydd. Mae'n bwysig, O, na ni. A wedyn ymlaen so beth gen ni fama, lle? Wel, hwn yw'r hamper cig go iawn, joints. Yr un oedd yn ail fan hyn, mae lot o gynnyrch o gêm yn hwn, mae woodcock a pheasant, ac wedyn venison, a gyda cig beef a bethau fel la. Yr un oedd yn gynta, hwn oedd yn gynta, mae joints da iawn fan hyn, mae lamb, beef da chi, a wedyn mae sausages, pigs and blanket. Mae'n bach extra yn hwn yw'r arddyn y ffordd wedi paratoi. Ac hwn wedyn oedd y pengampwr mas yn o byd wedyn. So dyma beth dwi eisiau anelu am, ie? Dyma sut mae bob un bocs angen edrych wan. Mae'n dda i marchnata rhywbeth fel yna, mae'n bach extra ffasiwn nadolig arno fe, so mae'n dda iawn. O, briliant. O, diolch o galon eich chi Seimon. Dwi'n dysgu wbeth newydd heddiw, so mae'n rhaid i trio practisio fo hwn wan. So, diolch o galon a, joio gweddill y diwrnod. Diolch yn fawr. Ymunwch yn hwyl y Ffair Aeaf ar ein cyfryngau cymdeithasol ni, ond os nad ydych chi'n hapus i ni ddarlledu'ch sylwadau, plis nodwch hynny yn eich neges. Yma ym Mhabell y Cyffyle, dyn ni symud ymlaen i'r adran B y Merlo Cymreig ac yn cadw cwmni i fi fan hyn trwy'r cyfan Peter Jones, Brydfa Menai. Ac yn yr adran B y Merlo Cymreig ac mae'r beirniad Lerry Wyn Jenkins wrth gwrs yn wrthi yn beirniadu ac mae yna rhyw newid bach wedi bod i'r drefn. Wel, Peter? Wedys i byddai'n bod y trydydd yn un dylan ar trydydd un safle o'n i'n meddwl dylan, ond mae'n edrych nefyd, mae wedi lan ag Eir Brig wedi i feiddi Jon Snow. O'n i'n meddwl byddai fe'n dod lan yn ail, ond mae wedi rhoi dylan ag Eir trydydd i'r cynta. Mae Jon Snow yn ail, a mae rhywbeth cothi fydda ni? Ystra cothi Mabon gan bechnogaeth Kevin Morgan. Wel, dyma ni, mae Lerry Wyn Jenkins y beirniad yn cael golwg bach eto arnyn nhw. Mae hwn yn ebol.
ebol arbennig Pere Coswendeg. Yn Gymreigedd iawn, Peter? Yn Gymreigedd iawn? Gymreigedd bach o'r mod o glist fel te i wylo beien, di fe. Ond, allech chi weid ni am mwy nag un o'n nhw, ond di fe, dwi'n wylo am glist bach byr, mae hwn bach yn... Wel, mae'r het wedi diasg ac y mynd ar wobr gyntaf fan hyn ar y dosbarth i ebolion gwryw yn yr adran y Merlod Cymreig. Mae William Arbon Owen gyda Llun Altair yn cael ei cyflwyno ar y rhosgwm yr Iban Goch. Yn ail, mae Aeaf John Snow. Y bechnogaeth John Llewellyn James oedd lawr o'r gyntaf i'r ail safle. Ac a Beined yn rhoi eglurhad yn fan mae'n debyg i John Llewellyn James, ond gewn ni sgwrs bach gyda'r enillydd. Wel, o'r drydydd safle, fan i'r gyntaf, chwarae teg. Oeddwn ni'n apus i oeddwn ni, ond mae hwan briliant. A pwy sydd bu ar yr ebol yma? Fi a dad. Da ni wedi prynu fod yn salwy newydd i Greigiau ystod, ia. So... Am dechreuad da. Briliant, ia. Llog o bechad y mawr i ti fa, iawn? Da iawn. Pob loc. Diolch yn fawr. Enillydd y dosbarth yn yr adran fa i'r ebolion gwryw. Lee John Owen gyda Llun Altair wedi dod fyny o'r drydydd safle i ennill y dosbarth yma yn yr adran fa.
Croeso nôl I chi at gylch y defed. Nawr te, yn y gylch ar hyn o bryd mae adran y brydiau cyfandirol. Adran ddylanwadol iawn yn ein ffeir I ni oherwydd mae enillwyr yr adran yma wedi mynd mlaen ag ennill prif bencampwriaeth y sioe 4 allan o'r 7 mlynedd ddiwethaf. Ac un sy'n gwybod beth yw gwerth yr adran yma yw Carel Haf o Landdawy Brefi. Croeso ato ni, Carel. Diolch yn fawr iawn, Menyr. Ti wedi cystadlu troi ono thrôn y gystadleuaeth hon ac yn y Ffair yn gyffredinol. Pam fod yr adran yma mor bwerus neu'n prif bencampwriaeth ni? Wel, mae'r adran yma, fel ni wedi gweld yn ystod y 5 mlynedd diwetha, mae'n amlwg, maen nhw'n cynnyddu mewn nifer hefyd, ond mae'n holl bwysig. Beth ni'n gweld yn bwtseried yn hongian bob dydd mwy na lai, mae yna cros o un o'r continentals yma ym mhob un o'r brydiau erbyn nawr. Mwyn bod yn ffermwyr ni'n gallu dod lan i'r pwysau mae nhw angen I gweld, ond hefyd mae yna dipyn o quality yn y cig sydd gyda ni fan hyn wrth groesi nhw gyda yn brydiau Cymreig ni sydd gyda ni mor bwysig ar hyd y wlad. Ydyn, ni wedi bod trwy gydol y bore yn dilyn y brydiau mynydd Cymreig, ond mae'r rhain yn wahanol iawn yn dyn nhw. Ydyn, hollol wahanol. Lecen ni ddim rhoi un o'r rhain falle ar ben mynydd yn ganol Llanddewi Brefi. Mae yna bwrpas I bob bryd yn dod. Mae yna bwrpas I bopeth ar ddiwedd y dydd, ond mae yna le I bob un o'r brydiau yma gyda ni ar draws Cymru, a mae pob un mor bwysig a'i gilydd wrth bod ni'n mynd ymlaen ar gyfer y dyfodol mwyn wneud yn siŵr fod yn pobl ni ar draws Cymru yn cael yr safon gorau ar eu platiau, nid yn unig ar y dydd Sul, ond yn ystod yr wythnos yn gyfan gwbl. A fan hyn nawr, ni'n gweld cig yng ngwir ystod y gair, yn dyn ni? Bendant, mae'r siap ar yr ŵyn yma yn ffantastig. Dim gas gweld dim un par yma, fi'n credu dros 450 o bare yma o fewn y shed yma yn cystadlu leni, a dros dim gas gweld dim un ohonyn nhw, felly mae fe'n fraint mawr I fod yn sefyll yma yn edrych arno nhw, a mae'r beirniad dwi'n siŵr yn cael penderfyniad eitha anodd ar hyn o bryd. Di glei, achos mae bwysau ar ysgwyddau fe, yn dos e? Mae'r rhain I gyd, mae'r arddangoswyr yma, dim mae'r chwarae bach yw I gael rhain I gyrraedd y Ffair. Ti'n gwybod am hynny dy hunan? Faint o waith I wei baratoi? Mae'n dipyn o waith, dim yn unig rhoi bwyd I 2 o'r ŵyn. Mae'r pobl yma'n neud, mae yna nifer eang yn dod â mwy na un par. Ond wrth gwrs, mwyn cael y par na I fod yn gyfan gwbl yr un peth a'i gilydd, mae angen bod o leia 5 I 10 falle o ŵyn mewn gyda chi yn cael bwyd yn ystod yr amser, a dim ond o mewn yn wythnos diwetha I gael bwyd, mae'r arddangoswyr yma'n neud, mae nhw mewn ers misoedd gyda ambell un ohonyn nhw yn byta'r bwyd ac yn y blaen, ac yn neud siŵr bod y bwyd cywir yn cael ei roi iddyn nhw hefyd. Mae yna dewis eang ar y farchnad o fwydydd I anifeiliaid, ond eto, mae'n dibendo ar y bryd o ran beth mae pobl yn ei roi a faint mor dda mae hynny yn mynd I weithio amdano, ond byddwn ni'n meddwl wrth edrych ar rhain bod nhw wedi cael tipyn bach o'r dwysfwyd ar y hyd y misoedd diwetha yma. Sa'n credu fod y cwdyn wedi bod yn bell iawn o'i sioc nhw, ond mae'r rhain yn arbenigwyr wrth I gwaith, a maen nhw'n gwybod beth maen nhw'n gwneud. A bethau yn gweithio I gwmni bwydydd anifeiliaid. Mae'n flwyddyn heriol yn dywi, wrth siarad am fwyda'r ŵyn yma, mae'r gwrtaeth, mae'r dwysfwyd, mae'r tanwydd, mae'r cyfan wedi seithi I lan o ran pris, yn dyn nhw? Mae'n flwyddyn anodd iawn I weid y gwir I ffermwyr. Mae'n anodd I ni fel rhywun sy'n gwerthu fe, pa mae rhywun yn gofyn I fi ar hyn o bryd beth yw pris gwrtaeth I fynd allan a wy gofro meddwl ddwywaith cyn gweithio nhw beth yw achos mae fe tua 4 gwaith yn fwy na beth oedd amser hyn llynedd, ac mae hynny yn anodd ar ffermwyr ar hyn o bryd achos mae angen arno nhw pan mae nhw yn stocio falle bach yn drwmach, mae angen hynny arno nhw ar gyfer y tir. Ac mae'n bwysig i'r tir bod yn cael y gwrtaeth yma I gydweithio wrth gwrs gyda yr anifeiliaid sydd arno fe. Heb sôn am y dwysfwyd sydd yn mynd I fyny ar hyn o bryd I wrthi'n cael sgyrsiau gyda ffermwyr ar gyfer amser wyna a dros y geia ar hyn o bryd, ac mae'r prisiau wedi codi yn aruthrol yn ystod y 2 flynedd diwetha. Mae'r cec defed yn ni'n edrych dros 400 y tynnell ar hyn o bryd, ac mae hynny yn mynd yn ddrud yn anffodus, ond I ni gyd yn yr un cawl, dim ond un cwmni sydd yn rhoi'r prisiau lan, mae pob cwmni ar draws y farchnad yn gorfod gwneud hynny yn anffodus, ac mi fydd yna godiad yn y prisiau o beth mae pobl yn talu wrth fynd i'w farchnad oedd, ond gobeithio fydden nhw yn gallu cefnogi cynnyrch lleol wrth gwrs wrth mynd ymlaen am y dyfodol. Mae yn stori ar hyn o bryd, mae'n heriol yn dwi fod yn ffarmwr achos mae'r holl gostau yn seithi I fyny, ac yn
anffodus, dyw'r pris yr oen ddim yn cynyddu, ydyw e? Na, o gymharu gyda pris yr oen, dyw'r prysau ddim yn cydweithio gyda'i gilydd yn anffodus, ac mae hynny yn anodd ar ffermwyr gwneud swydd maen nhw'n fwy rhai o ddydd i ddydd ac yn dod ar draws just barier ar ôl barier gyda'r prisiau a hyn drwy'r amser. Mae yn anodd arnyn nhw. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Caryl, am yn tywys i trwy yr adran y Dutch yma, ac byddwn ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn hwyrach mlaen. Wel, mae'r beirniad yn dal i bwyso a mesur yn y dosbarth yma i'r heffrod o darw glas Prydeinig. Ail ddosbarth y bore i'r heffrod. A Greg Willis y beirniad wedi cael tipyn o dasg heddi, yn enwedig yn y dosbarthiadau mawr yma, achos mae'r safon mor uchel. Ond mae wedi newid y drefn. Siôn Eilir, dwi'n meddwl, wedi symud lan i'r pedwerydd safle dyfan. Ynddi, mae wedi dod o'r 5 fyny 1. Yn gobeithio lan eitha fyny fwy. Wel ie. A fydd fwy o newid tybed. Beirniad yn ofalus iawn wrth edrych ar hyn. Teulu Sellers a heffer arall yn y dosbarth hyn ar y teg iddyn nhw. Ond dwi'n meddwl bod e'n gwybod pwy sy'n cael y garden goch. Heffer gywir iawn hon. Mae'n teimlo bob modfedd o'r gwartheg ma'n dweud. Mae'n cael ei ddwylo arnyn nhw. Yndi, mae'n gwybod beth mae'n edrych am. O, di glei. Mae fe'n crafu pen. Mae fe'n cael dipyn o dasg fan hyn, ydw e? Mae'n wedi gysgu dde hyn os o'n i'n dweud. Sy'n ni'n meddwl hynny fyd. Un edrychiad arall. Lawr y llinell. Fydd na fwy o symud. Mae'n ôl gyda'r heffer yma. Mae hon yn heffer drwm yr un yn y canol. Yw em ni newid y drefn yn hyn eto dwi ddim yn siŵr. Mae'n edrych rhwng... Mae'n anodd darllen i feddwl endw achos mae'n mynd nôl amlaen gymaint o un yr llall. Ynddi, mae'n job o be mae'n mynd i wneud nesaf. Mae'n amhosib a gweud y gwir dyfalu be mae fe'n mynd i wneud, ond... Dwi'n meddwl bod wedi penderfynu bod hon yn gyntaf be bynnag. Dwi'n cytuno dy ti. Dwi'n meddwl bydd y newid yn y safle cyntaf yma o gwbl. Yn ôl unwaith to. Na, dwi'n meddwl bod e'n hapus gyda'r un yn y safle cyntaf. Wedi newid yr ail ar trydydd ma fe. A dyna'r drefn. Dyna'r drefn felly. Efe? Dwi'n yn siŵr iawn, mae dal i edrych. Mae'n cerdded at y stwardiad o dde, ond na. Nôl lawr mae e'n mynd. Olia, mae hon dal yn gyntaf be bynnag. Mae wedi cadw honna fanna. O'n i'n meddwl bod e'n hapus i yn dawel i feddwl am eiliad o ti dyfan? O'n i'n meddwl bod o'n cerdded at y set o ddo. Droiodd rownd wedyn. Ie, mae'n hapus. A dyna'r penderfyniad wedi wneud o'r diwedd felly. Mae fe'n cael gwres i drad, ond rhif 33 wedi mynd â hi. Black Beauty o Fferm Castell, Pont Seni. Ffagwelchedd mawr iawn i fe a'r teulu. Heffer dda dyfan. Ynddi, mae hwnna'n beauty fynd ydi. Fawr te. Diolch fawr iawn i ti dyfan. Diolch yn fawr ti dyfan. A mwy o gystadlu i ddod. Pauline Harris.
A dyna ni, canlyniad cyflym iawn fan hyn yn nosbarth y Dutch adran y brydau cyfandirol, Caryl. Teulu'r hôl yn wneud i'r ail flwyddyn yn olynol. Ydyn wir, edrych fan hyn, maen nhw'n edrych yn bar sydd yn debyg iawn i'w gilydd, gyda y goes oil na yn bendant yn dod lawr yn isel iawn arnyn nhw, felly llongyfarchiadau mawr iddyn nhw, gewn ni weld beth ddigwydd yn y pencampwriaeth gyda nhw fori wrth gwrs. A mae'n yr un drefn ag y llynedd, achos teulu'r hôl o Gaer Llewelydd oedd yn gyntaf y llynedd, a Hywel Williams Saldrym yn ail, a mae'r un beth yn digwydd eleni eto. Ie, felly mae'n amlwg mae'r ddau na'n neud y pethau cywir. Falle byddai'n fi fynd i ofyn iddyn nhw pwy fwyd maen nhw'n rhoi i'r rwy'n ma. Chwarae teg iddyn nhw. Camp a hanner i fod yn gallu wneud cynta a gael llynedd, ac eto yn yr un ffordd eleni. Chwarae teg i'r ddau ohonyn nhw wedyn ni mewn dosbarth. Falle bach yn llai na lot o dosbarthiadau eraill, ond yn llai. Diolch yn fawr ti, Cara. Cym maen nhw yn jengyd, na gael sgwrs cyflym gawn. Sorry, before you do vanish. Don't, you're moving too fast here. We've got to have our annual chat, haven't we? Well, we do, yeah. Yes, of course. And this is the class you won last year as well? I think we did win. I wasn't here last year, but just Joanne and the daughter come down, so but a win's a win, so it's a good start to the day. Yes, of course. I was talking to your father earlier on, and you've got about 1,500 of these, sheep altogether, and about 1,000 of these cross. That's correct, yeah. That's a lot of work. It is a lot of work, but whenever you get results, I guess it pays off. Well, it's worth all the hard work. But how do you do it all every year? It's just about teamwork, a good team at home, and come here and a wee bit of luck, and that's all you need. Well, thank you very much for supporting the Welsh show again. No bother. Congratulations. Thank you. Cheers. Ym Mhabell y Cyffyle, dyn ni'n ail cydyd yn y dosbarth i'r ebolesu ar y cywion, ac yn yr adran ba, wrth gwrs, ar y merlod Cymreig, ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn y blwch sylwebu trwy'r cyfan, mae Peter Jones o frydfa Menai lawr ger Llandasil. A Peter, dipyn o hyd i'r dosbarth yma, mae'r benau wedi mynd trwyddi bob un ohonyn nhw hyd yn hyn, ac wedi cael y golwg manwl arnyn nhw. Ond ie, mae'n cerdded lawr y lein ar hyn o bryd yn cael wneud penderfyniad terfynol. Dwi'n gweld un o ddwy'n lawr na falle fe'n lico dod yn agosach i'r brig. Wrth gwrs, yn gyntaf hyn o bryd, mae Jill Falkingham gyda Henierth Doyen ar eboles glas. Ond nath yr eboles yma ddim symud... Na, fyddwn ni'n mynd i ddweud. Fydd hi'n cael ei cosbi am hynna? Wel, i fod yn onest, dyle gael ei chosbi, ni fe. Sy'n ni'n beriannu, byddwn ni'n ei chosbi ddi. Mae'n eboles neis. Ond un cyfle chi'n gael fan hyn, fe gath i'r ail gyfle, a nath i ddim yn fawr o'i ail gyfle. Nath i symud lawr ar ochr draw yn dipyn gwell, ynddo fe. A'i feirniadu potensial dych chi mewn dosbarthu swclod, neu os rhaid chi i feirniadu fel ar y diwrnod on the day? Ond mae rhaid chi feirniadu ar y dydd, ynddo fe. Dych chi'n mynd barnu potensial. Dych chi'n barnu nhw ar y dydd. Gan obeithio, mae'n mynd i hala nhw allan unwaith yn rhagor. Wel, gawn ni weld, mae'r beirniadleri Owain Jenkins o frydfa Cantre ger Tal o Bont. Ceredigion, wrth gwrs, yn hi sydd yn cael y penderfyniad ola, ac mae wedi gofyn iddyn nhw... Mae hynny'n nodweddiadol, dydy o Peter, bod wedi gofyn iddyn nhw cerdded allan unwaith eto, bod yna rhyw newid i'r drefn yn mynd i fod. Mae dau rhywbeth ar i'n meddwl. Falle ddyn nhw'n ôl yn yr un ffordd a ddeithon nhw allan yn y fewn. Os ydy hi'n meddwl newid rhywbeth, mae'n cael gweld nhw'n cerdded unwaith yn rhagor, a mae'n gyfle i chi gael ail olwg yn nhw. A dwi'n licio gweld nhw'n cerdded ar amgylch i wneud y penderfyniad cywir. A mae'r cerddediad yna'n hynod o bwysig, dydy o? Bwysig dros ben. O'n i'n am me. Mae Dylan ar ail yn gyntaf.
Corin Tibi wedi dod yn drydydd i fyny o ryw 5 neu 6 safle. Ie, dwi'n meddwl nawr, dwi'n poeni nawr bod i'n anghofio'r un gyntaf. Mae'n am y rheswm, mae'n dal i gyfred. Wel, Siom, dwi'n siŵr i'r un am y gyntaf. Mae'n Siom fawr i fynd. Dyn ni ddim wedi, i fod yn hollol onest, mae'n ebolus ddigon neis, a bydden ni ddim wedi i penalisoi cynrwg i fod yn onest am bod i ddim wedi symud fel gath i gyfle. Wel, brydfa Leith Hill, sydd wedi magu'r ebolus sydd yn gyntaf ar hyn o bryd. Yn y catalog, mae jyst lawr fer Leith Hill, ond siŵr bod gen yr ebolus yma enw. Wel, dyma'r tair sydd yn ar y brig ar hyn o bryd, ond wrth gwrs dyw'r dosbarth heb wedi ben eto, a falle gewn ni weld newid, ond pwy a wyr, dim ond y beirniad y Lerry Wyn Jenkins. A mae'r het wedi dod off. Wel, Peter Jones sy'n cadw cwmni i fi fan hyn, ac mae'r het wedi dios fel ydych chi'n dweud, Peter. Yn gyntaf, mae Kerry Powell yn dangos ebolus fach Leith Hill a Palomino. Ac yn yr ail safle, dyn ni'n gweld mae Alex Williams yn dangos ar ran i chwaer i'n fan ni. Ringside Flamenco. So gyda gair bach gyda'r enillydd Kerry Powell. Kerry, that was a nice little winner in from second up to first. Yeah, a bit shocked. I was brilliant. I'm over the moon. She belongs to Sarah Eleanor Markland from Sweden, so she's believed in her. So she bought from Yorkshire? Yeah, from Robert. And she bought her, obviously she didn't view her, she bought her, she's got a colt off Robert as well, so she bought her off Robert, and obviously see her on the photos, and she's shot. I see your partner Gareth a little way down the line there. Did you pick which one you get to show? Yeah. I did today, yeah, but yeah, so I'm shocked, thank you. Llongyfarchiadau, well done. Thank you very much. Oh, thank you. Kerry Powell yn dangos Leith Hill godes ar rhan perchenog o Sweden ac yn ennill y dosbarth yma yn adrampa i'r swclod benywaidd. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau. Stondin Sugar a Space di hon, a mae Rhian yma, a mae'r croeso nôl, mae'r Sugar a Space di cael i'r neuadd fwyd, di bod yn gynnas iawn, dydi? Yndi, bore lle mae pawb yn dod nôl ac yn dweud falch o weld chi yma unwaith eto. Braf iawn y dweud y gwir, ar fore hyfryd ynde. Ie, achos ddeithoch chi ddim llynedd na ddo, fi'n anodd yn doedd. Mi oedd na ffair, ond oedd na gyfyngiadau yn doedd. Oedd na gyfyngiadau, ac oedd mae'n siwrna o'r gogledd, felly be mae'n gymryd i ni wneud y stondin a bethau yn cymryd amser, felly na. Nôl Lenny. Mae'n neis eich gweld chi, mae rhywun yn dod yma bob blwyddyn yn y ffair. O'r peth cyntaf, mae gweld y pwdina, mae rhywun yn dechrau meddwl, mae dolyg ar y ffordd sydd yn gret yn dydi, ond mae'r hein yn fflio allan dydyn. Yndi, mae'r pwdin dyn ni'n neud ers blynyddoedd yn hen rysait. A hyd yn oed y pecynnu, mae mam yn helpu fi wneud lapio'r pwdin, felly mae pawb y teulu yn cydynnu ac yn helpu. Maen nhw'n edrach yn hyfryd, a dych chi'n mynd am yr hufen a'r dŷ yma sydd yn drawiadol iawn? Yr hufen a'r dŷ, dyn ni wedi bod ers blynyddoedd bellach. Ia, dyn ni'n meddwl. Dyn ni'n meddwl amdano fo fatha'r mwslin, yr hen draddodiad. Ie, ac yn dod mewn 3 maint gwahanol. Wedyn mae bob math o Vince Pays yma. Oes, wel y traddodiadol. Wedyn mae gennym ni'r orange Viennese a'r walnut crumble sydd yn hynod boblogaidd. A rhaid gyda'r ffefrynnau di?
Wel, hai fi ddeud, dwi yn licio cnau, felly'r walnut crumble fesa fi yn dewis. A beth sgyn ti fe yma? A wedyn mae gennau'r Christmas Bakewell. So, da ni'n rhoi almond, hunain o almond yn hon, hefo mincemeat. Ia, dwi'n gwybod, mae bob peth yn cael ei wneud â llaw. Ydy. A da chi dal i fwynhau, achos oes faint mae siwgr o speis yn mynd rwan? 33 o flynyddoedd. A dyma ni'r cacena doli. Ond mae cynhwysion di mynd yn ddrud iawn, Rhian? Mae cynhwysion eleni, mae bob peth ydy mynd fyny. Mae pawb yn gwybod am y trydan a bethau, ond y cynhwysion... Ni'n meddwl, sultanas a ffrwytha sych. Ia, ond a mae'n rei pethau sydd yn mynd fyny fatha 70%. Mae o'n aruthrol o bris i godi, ynddo? Ydy, mae hyn yn wynebu pawb mewn gwahanol ffyrdd, Mae yn wynebu pawb, bob cwmni'n wahanol, mae dibynnu be ydy'r ingredients maen nhw'n ddefnyddio. A beth ydy recipe o'ch cacandoli? Cacandoli pwy di hon, sgwn i? Wel, cacandoli, mae bob recipe sugar a space efo twist Rhian a fi. Felly, mae'n efenyn Cymraeg Dragon yn hon. Mi rydyn ni'n defnyddio bob cwmni Cymraeg cyn belled a phosib. Gwych. A mae'r addurniadau hyflu. Yndi, yn addurno'n gyd yn wahanol. A ti'n gwybod be, a mae'r ffaith bod chi'n paratoi rhywun stribedyn fel yna, sydd yn neis ydi rhywun sydd allan byw ben ei hun neu rhywbeth o jyst eisiau blas, ddim eisiau cacan gyfan ac dyn. A rei sydd yn meddwl o well ni gael tamed o gacen yn tŷ, mae hwnna'n y cwpwr a dyn. Wyt, ti'n cael 6 darn. Oes. A wedyn, tisan siwgr, y ser bach. O'n i'n neud pan o'n i fach, ysdalw. Y ti. Wel, y ser a'r coed. O, ie. A wedyn, mae hwn efo menyn Cymraeg. Ydy hein? A wedyn, dyn ni'n neud yr anylion hefyd. O ie, yr angylion. A mae'r angylion wedi bod yn brysur iawn yn paratoi hamperi hefyd yn do. Mae gennym ni dîm bendigedig yn y becws. Pawb, dyn ni wrthi yn bob dydd yn cynhyrchu ar hyn o bryd. A mae'n hamperi ni'n defnyddio pethau cwmniau Cymraeg eraill. Ie. A dyma'r tro cyntaf ydych chi wedi cydweithio fel un, ie? Wel, dyn ni'n defnyddio y cynhwysion ers blynyddoedd, ond dyn ni erbyn hyn ydy dod â mwy o gynhyrchwyr i mewn yn hamperi. A ti'n gwybod beth, does am gwell anreg nag oes? Doli? Dim deud y gwir. Mae o'n wastad yn mynd lawr yn dda, ydy. Bwyd a diod. Ydy. Be gael flasig i mynd o, Marian? Ma ti. Beth gyn ti? Wel, mae gennau yr almond bakewell yma, y Christmas bakewell. Wel, dwi am ddeud o tro cyntaf mi ddeud o Lenin, Nadolig llawer. Ian, ond mae'n lyflu gweld i a gweld y cwmni yn ôl ma'n ni ar fwyd. Mae o'n braf cael bod yn ôl. A mi ai o ma rwan i chdi gael gwneud i bach o fusnes. Diolch yn fawr iawn.
Croeso nôl i chi at gylch y defed. Nawr te, yn y cylch ar hyn o bryd mae adran y brydiau cyfandirol. Adran ddylanwadol iawn yn ein ffeir i ni oherwydd mae neillwyr yr adran yma wedi mynd mlaen o gennill prif bencampwriaeth y sioe 4 allan o'r 7 mlynedd ddiwethaf. Ac un sy'n gwybod beth yw gwerth yr adran yma yw Carel Hafel ond ddawi brefi. Croeso ato ni, Carel. Diolch yn fawr iawn, Munyr. Ti wedi cystadlu troion o thrôn y gystadleuaeth hon ac yn y Ffair yn gyffredinol. Pam fod yr adran yma mor bwerus neu'n prif bencampwriaeth ni? Wel, mae'r adran yma, fel ni wedi gweld yn ystod y 5 mlynedd diwetha, mae'n amlwg, maen nhw'n cynyddu mewn nifer hefyd, ond mae'n holl bwysig. Beth ni'n gweld yn bwtsieried yn hongian bob dydd mwy na lai, mae yna cros o un o'r continentals yma ym mhob un o'r brydiau erbyn nawr. Mwyn bod yn ffermwyr ni'n gallu dod lan i'r pwysau mae nhw angen I gweld, ond hefyd mae yna dipyn o quality yn y cig sydd gyda ni fan hyn wrth groesi nhw gyda yn brydiau Cymreig ni sydd gyda ni mor bwysig ar hyd y wlad. Oedden, ni wedi bod trwy gydol y bore yn dilyn y brydiau mynydd Cymreig, ond mae'r rhain yn wahanol iawn yn dyn nhw. Oedden, hollol wahanol. Lecen ni ddim rhoi un o'r rhain falle ar ben mynydd yn ganol Llandewi Brefi. Mae bwrpas I bob bryd yn dod. Mae bwrpas I bopeth ar ddiwedd y dydd, ond mae le I bob un o'r brydiau yma gyda ni ar draws Cymru, a mae pob un mor bwysig a'i gilydd wrth bod ni'n mynd ymlaen ar gyfer y dyfodol mwyn wneud yn siŵr fod yn pobl ni ar draws Cymru yn cael yr safon gorau ar eu platiau, nid yn unig ar y dydd Sul, ond yn ystod yr wythnos yn gyfan gwbl. A fan hyn nawr, ni'n gweld cig yng ngwir ystod y gair, yn dyn ni? Bendant, mae'r siap ar yr ŵyn yma yn ffantastig. Dim gas gweld dim un par yma, fi'n credu dros 450 o bare yma o fewn y shed yma yn cystadlu Leni, a dros dim gas gweld dim un ohonyn nhw, felly mae fe'n fraint mawr I fod yn sefyll yma yn edrych arno nhw, a mae'r beirniad dwi'n siŵr yn cael penderfyniad eitha anodd ar hyn o bryd. O, di glei, achos mae bwysau ar ysgwydda fe, yn dos e? Mae'r rhain I gyd, mae'r arddangoswyr yma, dim mae'r chwarae bach yw I gael rhain I gyrraedd y Ffair. Ti'n gwybod am hynny dy hunan? Faint o waith I wei baratoi? Mae'n dipyn o waith, dim yn unig rhoi bwyd I 2 o'r ŵyn. Mae'r pobl yma'n neud, mae yna nifer eang yn dod â mwy na un par. Ond wrth gwrs, mwyn cael y par na I fod yn gyfan gwbl yr un peth a'i gilydd, mae angen bod o leia 5 I 10 falle o ŵyn mewn gyda chi yn cael bwyd yn ystod yr amser, a dim ond mewn yn wythnos diwetha I gael bwyd, mae'r arddangoswyr yma'n neud, mae nhw mewn ers misoedd gyda ambell un ohonyn nhw yn byta'r bwyd ac yn y blaen, ac yn neud siŵr fod y bwyd cywir yn cael ei roi iddyn nhw hefyd. Mae yna dewis eang ar y farchnad o fwydydd I anifeiliaid, ond eto, mae'n dibendo ar y bryd o ran beth mae pobl yn ei roi a faint mor dda mae hynny yn mynd I weithio amdano, ond byddwn ni'n meddwl wrth edrych ar rhain bod nhw wedi cael tipyn bach o'r dwysfwyd ar y hyd y misoedd diwetha yma. Sa'n credu fod y cwdyn wedi bod yn bell iawn o'i lloc nhw, ond mae'r rhain yn arbenigwyr wrth I gwaith, a maen nhw'n gwybod be maen nhw'n gwneud. A bethau yn gweithio I gwmni bwydydd anifeiliaid. Mae'n flwyddyn heriol yn dywi o'r siarad am fwyda'r ŵyn yma. Mae'r gwrtaeth, mae'r dwysfwyd, mae'r tanwydd, mae'r cyfan wedi seithi I lan o ran pris yn dyn nhw. Mae'n flwyddyn anodd iawn I weid y gwir I ffermwyr. Mae'n anodd I ni fel rhywun sy'n gwerthu fe, pan mae rhywun yn gofyn I fi ar hyn o bryd beth yw pris gwrtaeth I fynd allan a wy goffro meddwl ddwywaith cyn gweithio nhw beth yw achos mae fe tua 4 gwaith yn fwy na beth oedd amser hyn llynedd, ac mae hynny yn anodd ar ffermwyr ar hyn o bryd achos mae angen arno nhw. Pan mae nhw yn stocio falle bach yn drwmach, mae angen hynny arno nhw ar gyfer y tir. Ac mae'n bwysig i'r tir bod yn cael y gwrtaeth yma I gydweithio wrth gwrs gyda yr anifeiliaid sydd arno fe. Heb sôn am y dwysfwyd sydd yn mynd I fyny ar hyn o bryd I wrthi'n cael sgyrsiau gyda ffermwyr ar gyfer amser wyna a dros y geia ar hyn o bryd, ac mae'r prisiau wedi codi yn aruthrol yn ystod y 2 flynedd diwetha. Mae'r cec defed ni'n edrych dros 400 y tynnell ar hyn o bryd, ac mae hynny yn mynd yn ddrud yn anffodus, ond I ni gyd yn yr un cawl, dim ond un cwmni sydd yn rhoi'r prisiau lan, ond mae pob cwmni ar draws y farchnad yn gorfod gwneud hynny yn anffodus, ac mi fydd yna godiad yn y prisiau o beth mae pobl yn talu wrth fynd i'w farchnadoedd,
ond gobeithio bydden nhw yn gallu cefnogi cynnyrch lleol wrth gwrs wrth mynd ymlaen am y dyfodol. Mae yn stori ar hyn o bryd, mae'n heriol yn dwi fod yn ffarmwr, achos mae'r holl gostau yn seithi i fyny, ac yn anffodus, dyw'r pris yr oen ddim yn cynyddu, ydyw e? Na, o gymharu gyda pris yr oen, dyw'r prysau ddim yn cydweithio gyda'i gilydd yn anffodus, ac mae hynny yn anodd ar ffermwyr gwneud swydd maen nhw'n fwynhau o ddydd i ddydd ac yn dod ar draws just barier ar ôl barier gyda'r prisiau a hyn drwy'r amser. Mae yn anodd arnyn nhw. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Caryl, am yn tywys i trwy yr adran y Dutch yma, ac byddwn ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn hwyrach mlaen. Wel, ni wedi cael gwledd mae heddi'n barod yn adran y gwartheg, a mae yna wledd i ddod hefyd wrth i ni symud mlaen at yr heffrod o darw limosan. A Siôn Eilir, arwerthwr ifanc y flwyddyn sydd â fi. Siôn, siwr wyt ti wedi cael hwyl dda yn y cystadlu'n gynharach o'r teg. Ti'n hapus? Hapus, digon hapus. Mae'n ei cystadlu da iawn ma chwarae teg. Waed safon arbennig o wartheg, a mae'n neis cael dod i gystadlu efo cystal sioe o wartheg, dweud i gwir. Ac yn arwerthwr ifanc y flwyddyn, Llangorchiadau, ti'n waith yn rhagor ar y teitl yna. Ac yn y mart yna'n Llanelwy, wyt ti wedi, atgoffa ni gyd, wyt ti wedi ailgyflwyno gwartheg yn do i'r farchnad ers i ti gymryd yr awenau yno fel petai? Ia, felly, pryd ges i'r swydd, o'n i'n edrych ar y swydd, o'n i'n gobeithio, oedden nhw'n wedi gwerthu gwartheg yn nes rhwng chydig o flynyddoedd, felly mae'n gyfleusterau da yn yr opsiwn, felly o gynnau isio ailgychwyn yr arwerthiannau gwartheg, a gan ni gonffodus o gael cyfri da o wartheg tew bob wythnos sy'n braf iawn i weld, ac mae'r peth da, mae beef ma'n gwerthu dda iawn wan sydd yn ffordd dda o brwyo'r ffermwyr am ei gwaith caled. Achos mae angen i gobrwyo, achos mae costau fel i ni gyd yn gwybod, mae'r costau di mynd mor uchel, Siôn. Mae gofyn bod y prisiau'n dda yn y marchnadoedd a hefyd yn y lladdau, mae angen bod prisiau dan does? Oes yn bendant, ac dwi'n meddwl yn bendant mae'n gyfri da wartheg yn dod i marchnadoedd a draws ydyn a Synedig Gwan, ac mae o'n ffordd o allu codi pris, a fel bod neu gystadleuaeth amdan stoc bobl, a mae costau wedi mynd mae wedi mynd yn rhywbeth reit... Mae'n gyfnod pryderus iawn. Mae'n gyfnod reit heriol i ffermwyr, ond fel mae'r beef ma'n gwerthu ar y funud, allan ni mond gobeithio'r gorau. Mae yna rhai hefyd yn gweud felly bod mae un o'r rhesymau pam bod beef yn gwerthu cystal yw, does na'm gymaint o feichesu beef i gael o gwmpas fel oedd blynydde'n ôl. Oedd gen ti aml i ffarm yn cadw falle rhyw 20 i 100 o wartheg signo, o wartheg beef signo, ond erbyn hyn falle mwy o bobl yn prynu lloi bach allan o feichesu godro a'i magu nhw mlaen ac ydy. Dyw'r beichesu signo ddim yno fel oedd? Na, dyn nhw ddim yn erifel o goedden nhw estalwm, ond mae'n nifer iawn o beichesu godro yn, mond eisiau edrych ar ein ardal ni yn Ngogledd Cymru. Mae'r nifer o beichesu llaeth sydd wedi cychwyn yr ardal wan wedi cymryd drosodd gen yr beichesu signo. Felly yn naturiol mae'r stoc sy'n dod i'r farchnad, mae'n fwy o stoc allan o beichesu godro. A gewn ni nôl at y dosbarth yma a'r beirniad wedi bod yn go slick fan hyn nawr a wedi penderfynu mae rhif 47 Ffair wedi dod lawr o Aberdeen o'r Alban ble Dyfton sy'n berchen hon. Pepsi wedi mynd â hi yn Ffair ddi, beth am hon? Ia, Ffair da gen Blair, mae Blair yn da am bod lawr yma i gefnogi'r sioe, ac chwarae teg mae hon yn Ffair ddod mewn i'r gylch a dipyn o rhyw... Ia, mae gen i pyn o lefel o hun, swn i'n deud, mae'n dod mewn efo rhyw chydig o wow factor, mae'n andros o siow i chwarae teg. Mae'r pwysau sgafna yma, rhyw pwysau rhwng rhwng y babis a'r pwysau posib sy'n ni'n gweld fwy mewn marchnadoedd i ganol 500 kilo, ond mae hwn yn osbarth da i gychwyn y dosbarthiadau allan o darwyd yn y si. Yn Ffair gywir dros ben, 468 kilo yw hon, ac yn ennill dosbarth hynod o gystadleuol, ac wrth i ni fynd drwy'r dosbarth ma nawr i'r heffrod o darw limosan, mi fydd y pwysau'n cynhyddu yn bydd. Bydd, felly mae'r dosbarthiadau wedi cael i'r rhannu yn ôl pwysau, felly mwyn cael cystadleuaeth mwy teg,
i'r heffrod, felly na, mi fydd yr... Swn i feddwl bydd y pwysau'n mynd yn cynyddu ac hefyd yn bendant mi fydd y faint o gig sy'n ar ni feled yn cynyddu fi. Ie, edrychwn ni mlaen felly at y dosbarthiadau heffrod o Darw Llyn sydd ar y ffordd. Ond Siôn Eilir am y tro, diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr. Y dosbarthu ebolion blwydd yn yr adran B y Merlod Cymreig ac 4 sydd yn y dosbarth yma. Mae'r beirniaid wedi gwneud gwaith eitha gyflym arni Peter, a Peter Jones wrth gwrs bryd fe menau sydd yn cadw cwmni i fi fan hyn. Ac dim di gwasraffu amser o gwbl yn y dosbarth yma. Na, mae'n bod yn hollol nôl. Mae'n bod yn... A mae'n bod eitha trwyadl i fod yn ôl, sy'n mynd trwy ddyn nhw i gyd. Dwi yn hytrach yn gobeithio wneud i ddylan ar un rôn o'r gweilod. Dwi'n credu bod e'n well bonni na beth mae'n dwi'n heiddi bod fanco beth bynnag. Gallu ddylan... Wel, un safle beth bynnag. Gan i weld dim ond un person sydd yn gallu penderfynu hynna ac yn smart iawn mae Eleri Wyn Jenkins, y beirniad yn y het ac wrth gwrs erbyn hyn wedi priodi ac yn byw yn ardal Talabons Ceredigion ac yn dysgu addysg gorfforol yn yr ysgol uwchradd, ysgol Brohyddgen Machynlleth. Yn cael trafod efo'r steward ac i weld yn hapus. Wel, mae'r het wedi diosg ar rhosglymau yn mynd i gael ei gyflwyno, Peter. Edrych yn debyg. Moel Garnedd Mabon yn ennill y dosbarth yma i'r ebolion blwydd yn yr adran B. Llongyfarchiadau i Colin Tibby ac wrth gwrs Teulu Williams o Bala. Colin, congratulations. The Bala boys are dangerous when they get going, aren't they? Well, yes, we can do. We're not boys at the job. We know what we're doing, or we hope so. You've had a bit of success showing this family as well, haven't you? Oh, absolutely. This won the Royal Welsh earlier in the year, yearling colt class, anyway. And he was supreme at Anglesey Winter Fair. And he's had lots of wins this season. So. And his father, Stadros, did a great deal for you and the family. Absolutely. Well, we won the Cuddy with Stadros back in, I don't know, 6 or 7 years ago, I suppose, and that's as good as you can get with an in-hand. You can't get any better than that. Well, congratulations. You must be tired. We've seen you running all morning. Is there more to come? I hope not. Yeah. Llongyfarchiadau, am pob lwc. Diolch. Llongyfarchiadau mawr i Teulu Williams o Bala yn ennill y dosbarth i ebolion blwydd gyda Moel Garnedd Mabon yma yn yr adran B, wrth gwrs yn cael ei arddangos gen Colin Tibby. Ac jyst i atgoffa chi yn ail yn y dosbarth yma hefyd, Linksbury Boy George yn ail ac yn trydydd Llanarth Aramis. Ond llongyfarchiadau mawr i'r enillydd. Moel Garnedd Mabon, bechnogaeth Teulu Williams o Bala. A dyna ni, canlyniad fan hyn yn nosbarth y Texel Glas. Wel, Caryl, fel arfer, ni'n disgwyl cael rhyw fath o restr fer. Mae hwnna wedi bwrw ni'n go gloi fyna. O'n i chwarae teg, dyw hwn ddim wedi Willy Bowen o gwbl gyda'r pare yma heddi. Mae'r Rosette yn mynd allan yn go handi gyda fe, felly chwarae teg iddo fe. Mae fe'n neud pethau yn go slick yma. Ie, wel, fe, Chris Davies cael Betron Powys yn ennill y dosbarth a Geraint Davies Garth Brengi yn ail. A Chris oedd wedi ennill y gysadlaethon. Y llynedd hefyd. Ie, a eto un o'r una sydd yn brydio tipyn ar gyfer y David Glas ac yn gwerthu yn aml mewn arwyddiannau yn ystod y geia hefyd. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Caryl. Na, i fynd draw i gael sgwrs cyflym iawn gyda Chris, a dwi'n gwybod mae fe yn grefftwr yn trimo hefyd. Wel, Chris, amazing. Second year running, is it? It is, yes, but really, yeah, speechless to be honest with you, yes. Really didn't see that one coming, no. Wow. That's it. And it happened quite quickly there, didn't it? It did, yes. I did. It's, but really, very happy to have won a big class, to be honest, but yeah, great show of sheep. And I must admire your trimming skills. They're amazing. Oh, it's very kind of you, but... How many sheep roughly do you trim in a year? Good question. I've never counted it up, to be honest. Too many, I'm sure. A few. Yeah. A few. Well, good luck to you later on. Lovely. Thank you very much. Cheers, thank you now. Ie, diolch Meini. Nas a neb yn Willy Bowen heddiw. Gair ddaddi hwnna, da ni'n edrych ymlaen at bnawn prysur
yn y ffair Ea, ond tybed bydd y tywydd yn garedig fi gan i wybod rwan gan Branwen. Helo, na pnawn da i chi. Wel, da ni wedi bod yn lwcus iawn efo'r tywydd hyd yma ar faes y sioe. A pnawn yma mi fydd y cyfnodau sych yna yn parhau i nifer yn ystod y dydd. Y tymheredd ar uchan 11 gradd Celsius, o gwmpas yr 8 neu 9 gradd Celsius fan hyn yn Llanelwedd, a'r gwyntoedd yn chwythu yn ddigon ysgafn. Heno wedyn, wel, y noson sych a chlir ar y cyfan. Yn oer, cofiwch, y tymheredd ar ei isa yn gostwng i ryw 1 gradd Celsius. Dipyn o niwl a tharth yn bosib hefyd, yn enwedig yn y dwyrain. Fori wedyn, y niwl a'r tarth yn codi a dal diwrnod sych a braf unwaith yn rhagor ambell gwbl gwasgaredig yn bosib mewn manna. Tymheredd fori ar ucha yn rhyw 10 gradd Celsius. O gwmpas 7 fan hyn yn Llanelwedd, felly da chi dewch draw i faes y sioe fori. Ac symud ymlaen felly i gloi yn sydyn iawn at ddydd Mercher yn sych unwaith yn rhagor ddydd Mercher yn gymysgedd o gymyla gwasgaredig a hefyd cyfnodau braf. Y tymheredd bryd hynny o gwmpas 8 i 9 gradd Celsius. A dyna fel mae pethau yn edrych ar hyn o bryd. Nia? Ie, wel, diolch i ti. Wel, diolch. Mae'r tywydd yma yn ddelfrydol i gwyd. Ti wedi cael cinio? Dwi wedi cael cinio. Gysi fyrgyr cig carw. Sy'n fod rhywbeth dwi'n cael bob dydd, ond hyfryd dod yma, cael digon o ddewis o bethau fita, cael rhywbeth bach blasus i gynesu ni. Hot dog gysi. Mae cig carw'n iach yn isa mewn braster. Yndi, hyfryd. Hyfryd chi. Felly, gan i di gwmni eso fori, ti wedi cael blas ar dy flas cyntaf di yma yn y ffair. Yn sicr, fyddai nôl gwmpas 10-12 unwaith yn rhagor fori. Reit, a da ni'n mynd i draw at y newyddion nhw, ond peidiwch yn gadael ni, achos mae yna lot fawr y gyffro a chystadlu i ddigwydd pan ddewch chi nôl ato ni yma i faes y Ffair Ea. Pnawn da, mae 3 o bobl wedi cael eu harestio ar ôl dod o hyd i gyrff 2 fabi mewn tŷ ym Mhenebont ar Ogwr. Cafodd y gwasanaethau brys eu galw i'r safle ar stad Wild Mill ychydig cyn 8 o'r gloch nos Sadwrn, lle cafodd 2 ddyn 37 a 47 oed ac 1 dynes 9 ar 20 oed eu harestio ar amheuaeth o gelu genedigaeth plentyn. Dywedodd arweinydd y cyngor sir Hugh David fod yr achos yn un trasig. Mae Heddlu De Cymru yn parhau efo'i ymchwiliadau. Mae'r awdurdodau yn China yn ceisio tawelu protestiadau yn erbyn y cyfyngiadau Covid yno. Yn Shanghai, mae'r heddlu wedi gosod rhwystrau ar hyd un o'r priffyrdd ac mae nifer o bobl wedi cael eu harestio. Mae maint y gwrthystiadau yn ddigynsail yn ystod arweinyddiaeth Xi Jinping, gyda rhai yn galw bellach arno i ymddiswyddo. Mae penawdau cyson ynglyn â methiannau'r gwasanaeth iechyd yng Ngogledd Cymru yn tanseilio hyder cleifion yn niweidio ysbryd staff ac yn gweithygu problemau recriwtio sydd eisoes yn difrifol yn ôl un o benaethiad Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsy Cadwaladr. Ond yn ôl cyfarwyddwr meddygol y bwrdd, Dr Nick Lyons, mae'r mwyafrif o gleifion yn derbyn gofal da ac effeithiol. Fe enillodd y nyrs Mara Jones Owen wobr gan y Bwrdd Iechyd am fynd yn milltir ychwanegol, ond mae hi'n cydnabod bod penawdau negyddol yn gallu digaloni staff.
Cos stori'r drwg mae rhywun yn napt o glwad bob amser, so mae'n neis bod rhywun yn gwybod bod yna bethau da yn digwydd yn yr NHS hefyd, bod yna bobl yn fodlon mynd y filltir extra yna. Dwi'n ffrindiau fel lot o nurses, a maen nhw yn mynd yn, dod i fewn ar ei day off ar ddydd Sadwrn o dydd Sul yn gwybod bod nhw'n stryglo a bod eisiau mynd i'r cartra. Cos da ni'n ffrindiau efo'r teulu, da ni eisiau gwneud y gorau, dyna pan mae rhywun yn nyrsio i gael wneud, a mae rhywun yn gweithio oriau chawnegol ar ôl oriau gwaith, yn dod i fewn ar weekends. Ac ar ddiwrnod cyntaf Ffair Aeaf yn Llanelwedd, mae ffermwyr dofetnod yng Nghymru yn cael eu hannog i fod ar ei gwyliadwraeth am ffliw adar. Ar ôl i Lywodraeth Cymru gyhoeddi y byddai mesurau newydd yn dod i rym i atal lledaeniad yr haint. Mae cadeirydd bwrdd dofetnod yr Undeb, Richard Williams, yn rhybuddio am amseroedd heriol iawn i'r sector. O'r ail o'r Rhagfyr, bydd yn rhaid i adar caeth yng Nghymru gael ei cadw dan do, neu gwahanu rhag adar gwyllt. A dyna'r cyfan am pnawn 'ma. Cofiwch am ein prif raglen ni am 6:30 wedi 7. Ond am y tro felly, diolch am eich cwmni. Pnawn da iawn i chi. Croeso ceddes iawn i chi gyd yn ôl ato ni yma i faes y Ffair Aeaf yn Llanelwedd. Mae'r tywydd yn fwyn, mae'n dywydd delfrydol i grwydro a chymdeithasu. Mae yna awyrgylch hyfryd yma yn Llanelwedd heddiw yma. Sgwn i be fydd penawda y prynhawn. Da ni'n darlledu'n fyw rwan tan 4 o'r gloch. Gobeithio wir y medrwn ni gael eich cwmni chitha hefyd. A dyma fydd yn digwydd yn ystod y 2 awr nesaf yma. Cyn bo hir yn y Ffair Aeaf yn y cylch gwartheg, mwy o heffrod ac wedyn y strab Thomas Bwlch. Las ar hanes y bridiau i gyd o gylch y defaid.
A phencampwriaeth y merlod Cymreig ac wedyn y ceffyla'r rhanbryd. Ac wrth edrych ymlaen at brynhawn y fori, dyna pa bryd y bydd yr arwerthiannau mawr yn cael eu cynnal y gymflynyddol. Mae yna dipyn o gyffro, mae yna dipyn o drin a thrafod am faint fydd prif bencampwr y gwartheg yn mynd yn yr ocsiwn yna. Da ni wedi cynnal rhyw bol piniwn, fel ydych chi'n gwybod os ydych chi wedi bod yn gwylio ys 10 o gloch y bore. Mae'n gofyn i chi rannu eich barn efo ni, felly dewch yn ni gael y diweddara ar y pôl gwartheg. Be fydd pris gwerthu? Meddwl ni, wel, ydych chi dal i feddwl rhwng rhyw 5 a 10,000 yn y man canol fan'na, da ni chwarae'n ddigon saff. Y defaid wedyn, oedden ni'n gofyn be fydd pris gwerthu y pencampwyr y defaid brynhawn y fori. Rhwng 600 a 1200 y pen. Yn fan'na da chi'n ei gosod hi ar hyn o bryd. Da chi yn y man canol eto. Dim yn rhy hwyr os da chi am chwarae'r gêm. Dyna beth. Mae'n braf fedrwch croesawu chi'n rhan o drafodau sydd yn digwydd yma yn Llanelwedd. A mae hwn yn cael ei gynnal ar y llwyfannau, y gwefannau cymdeithasol, ar Twitter a Facebook. A dyma un arall i chi rwan, cyn i ni symud yn blaena. At y ceffyla wan. Pa adran fydd yn cipio prif bencampwriaeth y ceffyla? Pa fryd ydych chi'n feddwl? Gadewch i ni wybod. Mi fydd yr atebion i gyd gyda ni erbyn brynhawn y fori yn bydd. Dwi am ei helu rwan, dwi'n meddwl at y bloda. Wedi bod yn fano eto heddiw, mae edrych ymlaen i weld pa greadigaetha fydd yn fano i'n syfrdanu ni, dwi'n siŵr, ond gewch chi draw at y gwartheg. Wel, dyma ni te yn symud ymlaen at ail ddosbarth yr heffrod o Darwl Limousin. A mae yna 7 heffer eithriadol o dda yn blaenau ni. Siôn Eilir, yr arwerthwr ifanc o fri, arwerthwr ifanc y flwyddyn sydd yma gyda fi yn gwmni ar gyfer y dosbarthiadau yma i'r heffrod o Darwl Limousin. Ac yr ail ddosbarth fel wedes i Siôn ac am ddosbarth cystadleuol, y dosbarth cryf. Yndi, dosbarth da iawn chwarae teg. Edrych ar heffer, wel, eitha lleol i ni adre, heffer o Ruthin gen cynghorydd Hugh Evans. Heffer dda gen yw fydd chwarae teg efo. Siap dati ola. Oes da iawn chwarae teg. A di ddoi allan da iawn. O, do. A wedyn mae yna grotyn ifanc yn y canol. I ni'n gweld i fynco nawr. Mae hon yn dod o Sir Fôn, o Mared Hughes, dwi enw i, yn 40 mlwydd oed. Yn ferch i Llyr a Laura. Wrfiches Pabo yn dyfe, Pabo Limousins. Ia. Braf i weld y to ifanc yma yn y Ffair. Mae'n braf, mae'n lwyfan da nhw. A cychwyn ar ddangos am ar teulu. Hughes yn hen law ar y job yma, a maen nhw'n gallu troi i anifiliad allan ar y gorau chwarae teg nhw. Wedyn maen nhw'n magu teirw wrth gwrs yn gwerthu stoc a blynyddoedd. Llwyddiannus iawn o'n chwarae teg. Na, maen nhw'n rhy da iawn yn ei maes chwarae teg. Mae hon yn heffer arbennig, mae rhai cyfaddau. Werth i'w gweld yn dwi. Heffer smart iawn yn gywir tu hwnt. Ac ni'n gweld Greg Willis yn hyn y beirniad. Dyma fe nawr yn mynd at ei waith. Mae e gyda heffer rhif 76. Mae hon wedi dod o'r Alban, lawr o Ffaith. Mae honna wedi dod. Teulu Anderson a Blair. Mae'n eis gweld y gwartheg yma o'r Alban dod fyny chwarae teg. Maen nhw mor gefnogol. Maen nhw'n andros o dda chwarae teg nhw am gefnogi. Oedd i Ffair Llun nhw yn Lanarg dydd Sadwn ac wedi teithio lawr. Y gwartheg i gyd i dod â lawr ar un lori ac dwi'n siŵr bod y gwartheg mae gyd i blino, ond chwarae teg blwyddyn ar ôl blwyddyn maen nhw dda iawn am ddod lawr i gefnogi. Cos mae'r siwrne, mae'n gallu tynnu lot allan o'r anifeiliaid o ran y ffordd maen nhw'n edrych. Maen nhw'n gallu colli lot o bwysau yn dyn nhw. Ond yn fwy na pwysau'r ffordd maen nhw'n gallu blino'n hawdd ac ddim yn edrych ar ei gorau yn y cylch os dyn nhw wedi blino. Ond mae'r rhain yn edrych yn ffres dyn nhw. Maen nhw wedi gwneud gwaith da i troi nhw rownd. Mae'n dîm da yn nhw allan yn y cefnau chwarae teg nhw. Maen nhw'n gweithio'n galed. Mae'r gwertheg yn wastad yn glod iddyn nhw. Mae'r beirniad wedi i gweld nhw unwaith yn ei trefn. Wedi gweld nhw'n cerdded o gwmpas a fel hyn mae e wedi i gosod nhw. Mae rhywun yn tybio felly mae fel hyn fydd hi nawr o ran y safle cyntaf yn mynd i Ruthin dwi'n meddwl yn dyfe. Ie, mae'n dibynnu, allai o newid i feddwl, dyn ni wedi gweld o'n newid i feddwl, mwy nag un waith bore yma. Ond mae di... Be mae di wneud nawr? Mae di symud yr heffer oedd yn y safle cynta. Mae di symud honna lawr i'r trydydd safle. Diddorol. Ie. Tipyn o sioc, ond dyna ni, fe sy'n cael ei ddwylo arnyn nhw.
76 nawr te, yr heffer o'r Alban sydd yn y safle cynta. Diddorol bod wedi gwneud hynna, Siôn? Yndi, da ni wedi gweld o'n studio manwl iawn trwy bore, a da ni wedi gweld o'n neud rhywbeth tebyg yn mhob dosbarth dweud y gwir. A rhif 49 wedyn yn yr ail safle. Nes ti sôn am hon wrth i gerdded fewn, nath i ddal dy sylw di'n dod hon heffer da. Heffer bosib sy'n matcho'r heffer nath ennill y dosbarth cynt, ond rhyw fwy ohono'n heffer a dipyn o ryw... Maen nhw wedi newid i drosodd, dwi'n dweud. A newid arall. Mewn i'r cylch, yn debyg iawn i'r heffer yn dosbarth cynt. A dyna'r symudiad ola mae wedi wneud. Wel, tipyn o ddrama fyna yn yr eiliadau ola. Ond ni'n gweld hynna'n dod, ond wedi symud yr heffer lan. O'r ail safle cynta, cheap thrilloedd o David Wright, Wood End, wedi mynd â hi, Siôn Eilir. Ia, mae'n heffer neis iawn, pwyso 542 kilo, heffer pwysau perffaith i unrhyw bwtsiar, felly, heffer neis. Ac edrychwn ni mlaen at y dosbarthiadau i heffrod o Daro Limousin sydd i ddod, achos mae yna sawl un ar y ffordd. Siôn am y tro, diolch i ti. Diolch o. Oedden ni yma ar stondin Ffwag Cymru efo cyfarwyddwr Ffwag Glenda Thomas. A be, atgoffa fi wen Glenda, be di Ffwag yn sefyll am? Right, well, mae'n sefyll am Farming and Wildlife Advisory Group, but of course mae'n grŵp ymgynghorol ffermio bywyd gwyllt yng Nghymraeg. A wedyn, dyn ni'n corff bach annibynnol sy'n gweithio ar rhan yn aelodau, trio helpu nhw o popeth i wneud efo rheolaeth cadwraethol ar ei ffermydd. A be ar y funud, be di ffermydd yn poeni am, be dyn nhw'n gofyn i chi am help efo, be di'r pwynt llosg ar y funud, lle? Reit, wel, wrth gwrs, dyn ni dal yn y cyfnod lle mae llawer iawn o aelodau ni yn glasdu, so mae hwnna'n parhau jyst am blwyddyn arall, a wedyn dyn ni'n yn gwybod beth sy'n digwydd, mae yna pryderon ymnadwy ar hyn o bryd, wrth gwrs, cos mae'r cynllun newydd yma yn cael ei weithio ar, bo wedyn dyn ni'n gwybod, dyn ni wedi colli llwyth o bobl allan o'r adran y llywodraeth sydd yn fod i fod yn dod allan efo. So mae hwnna yn achosi pryderon. A be di'r pethau, os di ffermwyr eisiau help gyda chi yr ochr ymarferol, be dyn nhw'n, maen nhw'n poeni am prisio gwrtaeth, maen nhw'n poeni am y cynigion plannu coed, pa fath o bethau ydych chi'n awgrymu iddyn nhw? Be sydd ti'n awgrymu i fi wneud, Glenda? Reit, wel, wrth gwrs, dyn ni wedi gweld cynnydd anferthol yn aelodau ni sydd eisiau profi pridd wan, ac wrth gwrs mae un o'r pethau sydd o concern fawr ar hyn o bryd ydy'r rheolau newydd yma sydd yn dod i grym rheolau llygredd cyntaf Ionawr, so mae hwnna'n rhoi straen a pwysau anferthol ar aelodau ni, so dyn ni'n mynd i wrth gwrs trio helpu nhw efo'r holl gwaith papur eto sydd ynglwm ar rheolau yna, ac hefyd ar ben hwnna mae gen ti y costau o'r gwrtaeth, so mae eisiau lleihau y gymaint a gyllen nhw yn defnyddio hwnna a defnyddio i tail a slurry i'r effaith gorau. So profi pridd a wedyn gweld beth sydd angen mewn ffordd. Ac o ran yr ochr o fewn yr cynllun ffarmio canoliadau, mae'r cynigion na i cael 10% yn goed, o'r tir yn goed, felly sut ydych chi'n helpu efo hynny? Ydych chi'n awgrymu? Wel, dyn ni'n trio gwrthwynebu hwnna i ddechrau, achos un o'r rhesymau mwyaf ydy os da ddim, mae'n debyg os da ni am plannu coed ar y ffermydd yn Grochoedd na Shelterbelt sydd beth bynnag, be wyt ti isio di wneud siŵr bod gennych chi coed cynhenid sy'n dŵad o'r wlad yma. A beth sy'n digwydd efo'r holl rithro yma tuag at rhyw targedau ydy bod ni'n hel coed fewn allan o unrhyw wlad arall a dod â fe achedion i fewn efo ni fel yr ash dieback sydd yn so mae angen meddwl am bob un darn o'r Mae eisiau dipyn bach o strategic planning i ddechrau cyn awn ni derbyn a plannu os dyna beth sy'n angen. A mae eisiau hefyd edrych ar rheolaeth y coed sydd gennym ni. Diolch Glenda, gwych. Wel,
ddoi nôl i gofyn mwy o gwestiynau ma'n siŵr am y ffarm nes mlaen. Diolch o galon i chi. Diolch yn fawr. Iawn. Hwyl i chi am wan. Diolch yn fawr. Mae yna sylwebaeth Saesneg. English commentaries available on this programme depending on your device. Either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the S4C Viewers hotline and the details are on the screen. S4C yn dod ar Ffair Aeaf i bawb. Eleri Wyn Jenkins yw'r beiriad dyn ni'n gweld yn yr het yn edrych yn crand iawn yma habell y cyffyle ac yr adran B sydd dan ni ofal hi, yr merlod Cymreig, yr dosbarth i ebolesu blwydd neu adfeich wrth gwrs sydd yn cael ei feirniadu a Peter Jones o Brydfa Menai, Gerllan Dysil. Dyn ni wedi bod yn ddilyn y cwbl trwy'r bore ac y dosbarth cryfa dyn ni'n tybio yw hwn. Sy'n ni'n gweud mae'r dosbarth wedi cael pleser mawr i weld Eleri yn barnu, dwi'n nabod Eleri pan i'n gwrte fach a mae wedi marchogaeth oedd ia pan mae ddim byd bod a dwi'n cofio un marchogaeth o lan trwy'r classes i gyd. Ond mae'n gweld i'n barnu fan hynna a wedi cael pleser mawr i weld i'n barnu efo'n honest. A mae wedi wneud, mae wedi bod yn ffordd lewydd yn drwyadl iawn ac yn edrych am pob peth trwy bore. A mae hwnna dosbarth cryfa. Mae'r het wedi diosg ac fel dyn ni'n gweld i wan, Peter, dysa ddim newid wedi bod yn y drefn. Joe Parry sydd yn ennill gyda Aeaf Vienna, yr ebolis Palomino. A'r rhosglymau yn cael ei cyflwyno i Joe wrth gwrs ac yn siŵr bod i fam o Jessie yn hynod fawr llongyfarchiadau mawr. Yn ail, mae Thistledown Apple of the Eye gyda Liesl Mead yn dangos ar ran Sandy Anderson ac yn drydydd mae Kate Williams gyda Bailey Elisa a Palomino yna ar un ochr y shot ac llongyfarchiadau mawr i'r holl gysadleuwyr yma mewn dosbarth hynod gryf o ebolesu neu adferch yn yr adran B. Joe, dyn ni ddim yn gweld ti'n aml iawn yn dangos, dim prysur iawn, sgyn ti lot o amser. Dwi'n cuddio yn y mynyddoedd, sti. Os yn gyfeiriad mawr, dosbarth cryfa'r adran sy'n ni'n deud? Wel, dwi'n wedi bod yn gwylio nhw'n hyn, dwi wedi bod ei brysur yn trelar, felly, yndi, am o'n un a'i gymryd dair, di lle. A fam yr ebolis, mae wedi ennill yma yn y sioe han yn y gorffennol? Yndi, dwywaith, mae wedi bod yn gynta, fel Casa Gwag a hefyd fel Merlin ac Iw. A mae'n haen i hefyd, Sasa di ennill yn y sioe frenhinol. Wel, a cario'r traddodiad mlaen. Wel, trio yn be. Di mam ma heddiw? Yndi, mae mam yma rwle. Wel, gwrdd i weld mae Jess siwr o fod yma, gwrdd i... Ddim eisiau siarad efo ti. Na. Siwr o fod efo, ia? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Joe Parry gyda'r eboles Aeaf Vienna yn ennill y dosbarth i ebolesu neu adferch blwydd yma yn yr adran B yn y Ffair Aeaf a llongyfarchiadau mawr teulu llwyddiannus iawn a dychwelyd yma i gario'r traddodiad mlaen.
Mae pethau'n poethi nawr ynghylch y defen. Ni dal yn adran y brydau cyfandirol. A nawr, Caryl, o lan ddewi brefi, mae'r Beltex i mewn. Mae'r big guns mewn nawr, so look out fydd i nawr. Mae hwn yn benderfyniad anodd iawn gyda'r beirniad nawr, gyda dosbarth arbennig unwaith eto o'i flaen y prynhawn yma gyda'r Beltex. A ni'n gweld hyn yn flynyddol gyda'r bryd yma. Mae gwerth gweld bob un o'r rhain. Mae yna dipyn o werth arian o'n blaen ni, fi'n credu, Mynir. Os glei, achos ni wedi gweld yn y ffeiri sydd wedi bod yn ddiweddar, y Beltex yn cyrraedd y brig yn y carcas a hefyd ar yr ochr wy'n byw. Chybod, maen nhw yn ddylanwadol iawn yn ein ffeiri ni. Pam ni de, Caryl? Maen nhw, fel ni'n gallu gweld, maen nhw'n oen bach compact iawn a mae yna gig aruthrol arno nhw. O'r shoulder nôl hyd at y goes, maen nhw'n llawn iawn. What you see is what you get, fi'n credu gyda'r Beltex, a mae siap aruthrol ar bob un o'r rhain heddi, a fi'n siŵr fydden nhw'n agos iawn os nad ar y brig prynhawn fori yma. Maen nhw'n ateb gyfynion y farchnad heddiw, yn dyn nhw? Dyn nhw'n rhy fawr a mae yna gig yma? Oes, yn bendant, maen nhw'n llawn cig drwyddynt draw i ddweud y gwir, a mae hynny gyda'r bryd Beltex, yna pam mae lot yn defnyddio nhw fel y croesfryd erbyn nawr mwyn cael y pwysau yn arno nhw. Ni'n gweld ar yn taflen pwysau ni heddi, mae'r pwysau maen nhw'n cael allan o'r oen yma, yn aruthrol. Mae yna un lan i 108 kilo rhwng y ddau oen, a mae hynny yn arbennig, achos dyw i ddim yr oen mwyaf sydd yn y sioe yma heddi, ond mae yna bwysau aruthrol arno nhw. Achos wrth edrych arnyn hyn nhw, dyn nhw ddim yn wy'n mawr ydyn nhw, ond mae ffram fach sydd nhw, asgwrn ffein, cig yw e gyd, ynddo fe? Cig yw e gyd, a fi'n cofio rhywun yn disgrifio nhw rhywbryd, maen nhw fel moch bach. Achos maen nhw yn edrych fel moch bach, a fi ddim yn siŵr os chi yn sefyll yn agos yn weithio, maen nhw'n swno fel ambell i fochyn hefyd. Ond, maen nhw'n na i gyd yn bendant. Mae'n amlwg, mae'r boes yma wedi bod yn ei golchi nhw a'i trimio nhw'n galed hefyd, ond mae hynny yn dangos y siap aruthrol sydd gyda'r bryd y Beltex yma. Be sy'n bwysig i ffermwyr i gofio yw'r canran lladd allan, ynddo fe, sef y canran o gig a chanran o wastraff sydd ar yr wy'n yma. Mae'r rhain wastad yn cyrraedd y brig yn dyn nhw'n lladd mas yn arbennig o dda. Ydy, lladd mas gyda'r amser cyflyma mae'r ffarmwr isau, dyn nhw ddim isau gorfod bwydo nhw gormod a cael y pwysau yna yn dod mewn ar gyfer y greds le mae nhw yn talu ar y gorau. Mae'r bryd yma yn nodiadedig wrth gwrs ar gyfer creu y pwysau a'r cyfer o gig yna heb y wast. Does dim un o'n i angen bod dim byd yn cael ei daflu erbyn o gwbl, felly mae'r bryd yma yn amlwg yn dod ar y blaen gyda hynny. Yn reiddiol, o Wlad Belga wedi cyrraedd Prydain yn 1989 ac yn sicr wedi gwneud ei marc ers hynny. Ydy, yn bendant, ac wedi datblygu yn aruthrol fi'n credu yn bersonol. Dros y 15 mlynedd diwetha, maen nhw wedi altro fel bryd ac i ni'n gweld mwy a mwy ohonyn nhw ar ffermydd llawr gwlad ar draws Cymru. Does dim rhaid bod nhw'n bedigri gyda pobl, ond ni yn gweld ambell i ffarmwr yn cadw ambell i ddafad bir yn y Beltex ac wrth gwrs wedyn yn gallu cadw'r hyrdod i groesi ar ei defed nhw adre wedyn. A ni yn gweld mwy a mwy o hyn yn digwydd ar hyd yr amser. A ni'n gweld nawr fwy o hyrdod yn cael ei cynnyrchu ddim dim ond yn y Beltex pur, ond maen nhw'n croesi nhw gyda'r Charolais a Suffolk ac yn cynnyrchu hyrdod wedyn Beltex croes Charolais. Mae ydych chi bach o bopeth fyna wedyn, rhinweddau gorau'r ddau fryd. Ydy, yn bendant, mae'r maint yn dod, dyw pawb ddim eisiau dafad fach, mwyn cynhyrchu gwell llwyn falle dafad fawr, ond eto yn cael y pwysau wedyn allan o'r Beltex, felly the best of both worlds, fel maen nhw'n gweud wedyn, ond fi yn edrych mlaen i weld datblygiad y bryd yma eto yn ystod y blynyddoedd nesaf. Fi'n credu mi fydd gyda nhw lais cryf yn y Ffair Aeaf yma am sawl blwyddyn i ddod yn bendant. Yr un wynebau ni'n gweld o flwyddyn i flwyddyn, a mae'n braf hefyd i weld yn bell un bach newydd, rhai ifanc yma yn dod mewn. Mae'n jyst yn dangos bod dyfodol i'r bryd wedyn, ynddo fe, ac i'r ffeiri yma. Di'n bendant, mae'r Ffair Aeaf yn rolau da iawn yn y marn i fod yn dechrau ar ddangos, a fi'n credu bod clybiau'r ffermwyr ifanc yn rhoi y sail yna i lot o'r aelodau. Wrth gwrs, mae gyda'r ffermwyr ifanc y gystadleuaeth prif gynhyrchu ddwyn prynhawn yma, felly mae fe yn arbennig o dda ar gyfer yr aelodau yma mwyn bod nhw'n gallu dod allan i'r arddangos yma yn yr dosbarthiadau agored wedyn. Sawl gwaith nes ti hwnna, Caryl? Neu sawl gwaith nes ti ennill e'r cwestiwn? Nes i gystadlu lawer gormod o weithiau fi'n credu, ond fi'n credu bod y darian y dredre tua 4 gwaith nôl i Landdewi Brefi, felly wedi mwynhau cystadlu fyny. A na'r unig reswm mwyn cystadlu nawr yn yr
yn yr lefel agored yw achos bod fi wedi bod yn cystadlu gyda'r ffermwyr ifanc, felly braint ac yn rhydedd. Wel, fel cyn gadeirydd Cymru ar y mudiad, Carel, ti'n gwybod yn iawn beth mae'r mudiad yn gwneud. Un o fudiadau ieuenctid gorau'r byd. Diolch yn fawr iawn i ti, Carel, ar y nodyn yna, nhw'n i adael i am ychydig o gylchodefed, ac dyna ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn nosbarth y rwyn Beltex. Coginio a blasu, a mi welwch chi Jamie Tully fan hyn y cogydd wrth i yn hybu ci coch a ci goen Cymru sydd wrth fodd pawb ar y stondin yma, Owen Roberts. Mae'r ffair yma'n bwysig i chi yn hybu ci Cymru, yn dydi? Yndi, mae'r ffair yma'n ffenest siop, mae'n le dyn ni'n cwrdd gyda prynwyr, gyda'r diwydiant a hefyd gyda ffermwyr. Felly mae'n sioe bwysig iawn i ni hyrwyddo. A be mae'r ffermwyr eisiau wybod o ran beth ydych chi'n neud efo'i cig yn nhw? Wel, ie, a beth ydych ni'n neud efo'i harian nhw hefyd yn bwysig iawn, wrth gwrs. Dyn ni'n sôn am beth y gwaith ymchwil dyn ni'n neud, a dyna sgynnon ni ar y stondin bore yma. Dyn ni'n neud lot o waith o gwmpas safon y cig, a sut yn neud yn siŵr fod y cig yn gyson ar y safon byd. Felly, dyn ni'n sôn am y prosiect yna, dyn ni wedi ffeindio lot o bethau ddiddorol fel fod gan Cigoen Cymru sydd wedi pesgu ar laswell. Mae yna fwy o omega-3 a maetholion felly ynddo fe, a cig sydd wedi pesgu ar fwydydd eraill. Felly mae hynna'n bwysig iawn ar gyfer yn mentro hyrwyddo. A dyn ni hefyd yn sôn am yr hyrwyddo dyn ni'n neud ym Mhrydain a Tramor. Mae gennym ni newyddion da o America ar y funud, mae yna gigoen wedi dechrau mynd allan fyna. Mae tro cyntaf blynyddoedd. Di pêl-droedwyr yr Unol Daleithiau wedi bod yn byta'n cig oen ni? Wel, bydd rhaid ni ffindio allan am hynny'n bydd. Mae 20 mlynedd gan ni ers i ni fod yn hala cig oen o Gymru mas i America. A ni sydd dechrau achub y blaen, nawr bod gennym ni'r hawl. Felly, dyn ni'n canolbwyntio ar farchnata yn y wlad yna, neud yn siŵr fod pobl wedi clywed am y cynnyrch ni. Ac a dweud y gwir, mae cwpan y byd yn ddefnyddiol i ni. Bydd pobl wedi clywed am Gymru ag ati. Wel, yn hollol, ie. Mae cig oen yn ddrud yn dydi, Owen. Mae'n gyfnod lle mae pobl yn cael traffaeth, cael dau ben llun ynghyd, felly mae'n gyfnod heriol iawn, dydi, yn y gegin hefyd. Mae lot o fwydydd yn fwy drud nag oedden nhw. Mae pysgod yn fwy drud nag oedd. Felly, ydy, mae hwnna'n bwnc. Ond be dyn ni'n neud heddi, be dyn ni'n neud yn deunydd marchnata sydd ar gael yn y cigydd ag ati, yw math o'r seitiau gallwch chi i creu nhw, a maen nhw'n mynd yn bellach, maen nhw'n bwydo mwy o bobl, a hefyd yn defnyddio rhai o'r toriadau sydd ddim mor gyffredin, ond sydd falle'n ddim mor ddrud. Felly mae yna lot gallwn ni wneud, a dyn ni'n wrth yn bodd yn perswadio pobl i gadw cig coch meithlon yn ei deiet ar gweitha Insawdd iddo ni. Wel ie. Mae siarad yn ticio un bocs, ond sy'n byd gwell na gweld cogyr fel Jamie Tully fan hyn. Yn union, dyn ni'n ffodus iawn i gael rhai o'r cogyddion pwysig yma. Mae Jamie Tully wedi bod ar draws y byd yn coginio ar rhai o'r super yachts yma i'r bobl enwog a'r bobl bwysig. Ond nawr mae e'n nôl, mae'n dod o'r ardal yma, mae'n dod o Llanfairmiad. A mae gennym fe i fwyty hun nawr yn yr ardal, felly dyn ni'n falch iawn fod e wedi dod i'r sioe i ddangos i bobl sydd wedi goginio Cigoen Cymru fel mae fe'n neud yn y draw i gael sgwrs efo fo rwan, mae draed o bellach ar derath yma. Hello, Jamie. Hello. How are you? Yes, I'm fine. Yeah. Sorry to interrupt, but can you just tell us what you're cooking at the moment? So we're doing a Welsh can of lamb with orzo, like a spiced orzo risotto, with like coconut milk, coriander, cumin, and then it's basically it. So it's a real nice, simple dish. So why have you chosen the cannon of lamb? Because that's an expensive cut, isn't it? It is an expensive cut, but it's just a nice way to show off the best of lamb. Really, it's a real nice, lean piece, and needs quite a lot of attention when you cook it. So how are you cooking it? So I'm cooking this in the pan all the way. So I'm going to real nice sear on it, and then I'm going to finish it in the pan with some butter and just keep it almost like a steak basically. Any oil in that pan beforehand? I boiled the meat just before it went in. So I'm going to put some butter in now in a second, once I've got that sear in, because that sear then traps all that juices inside, which is really important. Alright. You've travelled the world, and you mentioned earlier you've worked on these super yachts with billionaires. And, how does Welsh lamb, Welsh red meat compare to what you've found abroad? Oh, it's amazing. Welsh lamb is the best in the world, no question about it. I've worked in Middle East where lamb's quite a big product of theirs, where ours are much bigger, fatter. You can tell they've grazed on proper grass, Welsh water and stuff. That's what Owen was saying now. Yeah, it really is so important. Where I think we're just lucky with the countryside
and sort of all this natural elements and stuff that goes into it, I guess. So yeah. And as a Built Wells boy, nice to be home? Yeah, I love it. Yeah, it's good. Yeah, it's good. I'll leave you to it. It smells absolutely lovely. Oh, thank you very much. Yeah. All right. Fi ti sôn ni'n gallu aros yn hirach, ond Jamie Tully yma yn coginio mae'r stondin hybu Cyd Cymru. Diolch yn fawr iawn. Thank you, diolch. Wel, croeso nôl ato ni, ac i ni'n agosau at y foment dyngedfennol yn y dosbarth yma, trydydd dosbarth i'r heffrod o darw Limousin. A Siôn Eilir, yr arwerthwr yn marchnad Llanelwy, sydd hefyd yn arddangoswr yn y Ffair Aeaf eleni ac yn ymieithwr o fri hefyd, sydd yn gwmni fi Siôn. I ni yn agosau, dwi'n meddwl, mae wedi bod pwyso mesur nôl ymlaen ers spel nawr. Yndi, mae'n studio ar dair heffer yma sydd ar y brig mae gen i fo. Dwi'n meddwl bod wedi penderfynu to'n iawn. Mae rhwng Sassy Girl, Baby Guinness. Dwi'n meddwl mae dyn... Di mynd i studio ar drydydd effer yn fwy. Mae di newid. Mae wedi tynnu Kai Edwards lan i'r safle cynta. Di, maen nhw wedi newid nhw. Mae wedi wneud yn y dosbarth cynt, felly dyle hyn ddim bod yn sioc i fi. Na, mae wedi wneud o ambell waith heddiw. Wel, am stori fydde hon, petai Cai'n gallu ennill y dosbarth yma. Os fel wedys ti, wrth i ni edrych a troi'n golygon at y fori a'r pencampwriaethau yn draddodiadol dros y blynyddoedd, mae'r heffrod wedi bod yn agos i'r brig dros y blynyddoedd diwetha yma. A'r heffrod y pwysau yma sydd wedi mynd â hi, a dyna benderfyniad wedi wneud Cai wrth i fod. Cai wrth i fod, mae'n teg o. Reit da. Pyn o gamp ar y gystadleuaeth ar dda iawn dosbarth ni. Tipyn o heffer smart. Anlwcus, mae rhaid i ni sôn hefyd am yr heffer yn ail safle, wedi cael tymor da. Wedi cael tymor da. Dwi'n siŵr fynd dipyn o ddordeb yn yr heffer neu un yr arwerthiant, swn i dychmygu. Heb os. A to fe, na beth oedd dosbarth. Efallai bod i'n mynd i, wel, unrhyw un ohonyn nhw, cystal oedd y safon. Diolch yn fawr iawn i ti, Siôn. Dim broblem, diolch yn fawr. Aros da ni, mwy i ddod. A dyma hi, Baby Guinness a Kai Edwards, llonggorchiadau. Diolch yn fawr iawn. Mae yna rhywbeth am y Ffair Aeaf i chi fel teulu? Hon di'r sioe, ond byd ydi gormod eto, ie. Ond hwnna ddosbarth cryf Kai yn doedd? Mi oedd ond doedd. Nath o'n ein weithio am hwnna'n do. A ti'n be, y sioc, o dim sioc, o falle y newid munud ola yna yn cadw pawb ar blaenau traed yma ynghylch y gwartheg. Oedd y nerfau, siwr oedd y nerfau ti fewn? Mae'n job yn di. Ond chwarae teg, ond mae'n cymryd amser a oedd o'n hapus erbyn diwedd a o'n i fyd. Ond mae'r newid munud ola na'n dod, mae'n siŵn dipyn o wefr. Mae'n neis pan mae'n mynd ffordd yn di, ond mae'n job fel arall yn di. Beth yw hanes hon yn sydyn cyn i ti fynd? Mae hon di magu homebred di. Oedd hi'n champion homebred yma yn y ha. Champion homebred wrth ddwytha yn y Lloegr, lle. Ie, gwni fel sy'n mynd o'r i wan, ie. Pob lwc i chi. Pob lwc i ti. Mae'n heffer werth i weld eleni eto. Llonggorchiadau, Cai. Diolch yn iawn. Diolch yn fawr iawn i ti.
Mae pethau'n poethi fan hyn ynghylch y defed gyda'r Beltex. Wel, mae yna ddrama, mae yna newid wedi bod a mae yna bobl llwyddiannus iawn ar y brig, ond ysau cynta ail a thrydydd, mae'r rhestr yn hirfaith o bobl sydd wedi ennill dros y cyfnod diwethaf yma. Oes, mae yna nifer o wynebau cyfarwydd wrth gwrs gyda ni yn y line-up o'n blaen ni, ac mae fe'n benderfyniad anodd. Mae yna ambell un wedi mynd i lawr, ac mae ambell un wedi dod nôl i fyny gyda'r beirniad yma bore yma yn y dosbarth yma, felly fe gawn weld pa benderfyniad fydd e yn dod i. Mae fe'n pwyso a mesur tipyn rhwng y cynta a'r ail fan hyn. Mae di newid y sawl gwaith, ydw e? Mae nhw wedi bod nôl amlaen a nôl amlaen, felly cawn weld a dyn nhw'n mynd i aros fel hyn neu ydyn nhw'n mynd i newid nhw drostodd unwaith eto. Fe gawn weld, bydden ni'n meddwl bod yna ddim rhyw lawer rhwng y ddau bar yma o fel mae fe'n berniadu ar hyn o bryd. Ni'n gallu gweld ar hyn o bryd Robert Garth a Sarah Priestley o Swydd Efrog yn gyntaf, sydd wedi ennill ffeiri di ri dros y cyfnod diwethaf yma eleni. A mae fe newid nhw eto, Caryl. Ond mae fe'n dod nôl. Ond y credu am y to olaf. Fi yn credu ond pwy a wyr wrth gwrs. Teulu'r Hall, dwi'n meddwl sy'n mynd â hi o Gair Lywelydd. Mae yn edrych fel ni, maen nhw'n mynd draw ar garden goch iddyn nhw, felly llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw, ond pob un o'r saith yma bydden ni'n meddwl tipyn o gamp mewn dosbarth arbennig. Mae'r holl newidiadau yma yn amlwg yn adlewyrchu pa mor agos oedd pethau. Felly yn gyntaf, Teulu'r Hall o Gair Lywelydd, ail Robert Garth a Sarah Priestley o Swydd Efrog ac Enfys Williams o Sir Gar yn drydydd. Felly llongyfarchiadau mor iawn. Well, this is amazing. Thank you very much. Second first of the fair? That's right, yep. Beltex lambs. That was quite close, mind. It seemed to be. He's Make walked us you sweat a bit. Yeah. How is it? How are the nerves? They were getting there then. Because you've done this, how many years? Yeah, the nerves are still there, and if the nerves aren't there, it's not a good thing. I don't think you have to be nervous to do your best. But how many years have you been doing this? Oh, I don't know how long it is since we... Over 20 since we started it. Yeah. I was talking to John Hall, of course, the famous father, and he was telling me he's been at it 25 years. Right, yeah, that'll be right. We showed live and you were there? Yep. So, no, how many of these have you got? 6 pairs today. That's it. Well, congratulations to you. Well done you. Thank you very much. Thank you. Cofiwch am yn cystadleuaeth neu cyfle i chi ennill taleb gwerth campynt o gig yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ac yna atebwch y cwestiwn yma gan adael eich manylion cyswllt. Am faint gwerthwyd Read All About It! Prif bencampwr gwartheg Ffair Ea'r Llynedd. 5,200, 6,400 ta 8,000 o bunna. Mae'r rheola ar y wefan ac fe ddewisir un enillydd ar hap wedi'r dyddiad cau am 4 o'r gloch nos Bawrth yma. Yn yr adran by, y pencampwriaeth sydd yn y cylch ar hyn y bryd, ac Peter Jones o Brydfa Menai, dyn ni wedi bod yn dilyn y cwbl, a dyn ni cael gwledd o gystadlu'n do? O, gwledd i fod yn onest. A dwi wedi mwynhau y ffordd yma Eleri wedi mynd o'i chwmpas i, yn bwrpasol iawn yn ei dillau arddull o ferniadu. A gyda wen hefyd. A gyda, yn hollol, a yna'n bwysig. A mae'n rhoi gwen ar y nwmed i feddwl bod y plif yn dal yn y gwallt ydy fe. Wel, wrth gwrs, yr adran by, Merlo Cymreig, wrth gwrs, eu bwrpas nhw yw i fod yn addas ar gyfer plant i ferchogaeth, ac wrth i Leri dal wedi cystadlu dipyn ac yn siŵr dyna be fydd hi'n chwilio amdani. Rhywbeth fydd yn gallu gwneud job, Peter. Yn hollol. Iawn te, Peter. So chi'n gorfod eich pen ar y bloc a wneud penderfyniad. Lle mae'r bencampwriaeth yn mynd yn y dosbarth yma? I fod yn onest, dyn ni'n mynd am ar y boles flwydd gyda Jo. Y broblem fawr sa fi wedi, newid mynd am yr ail. Wel, pob un o'r arddangoswyr yn cael denu sylw a ceffylau i trio dangos nhw ar ei orau, ac Eleri yn penderfynu te Aeaf Vienna sydd yn mynd ar bencampwriaeth. Colin yn mynd yn ail.
a'r ebol blwydd yn mynd ar gil wobr. Fe llongyfeiriad mawr I Joe a Jessie Parry. O fferm clegur mawr ger Corwen. Wedi bod wrthi ers blynydde yn arddangos ac yn magu'r adran bach ac wedi gwerthu lot Peter sydd wedi bod yn llwyddiannus I bobl eraill hefyd. O, dwi wedi wneud amryw o'n o'n mynd I wledydd tramor ys blynydde mor yn ôl. Pam oedd Joe yn gwtyn bach a trws y byrd ag e. Bleser gweld Joe yn dod i'r adwy fan hyn I gymeru drosodd I fam. Wel, llongyfeiriad Joe ac gwrs Jessie I fam o sydd wedi bod yn gefnogol iawn i'r bryd yma dros y blynydde. Da iawn chi. Wel, Joe ar ôl ennill y dosbarth, pencampwriaeth yr adran by. Sych I fewn, ie. Sut teimlad i'r iawn? O, briliant, ynddi. Na, methu coelio'r peth, rili, fan oes, chi. Mae tro cyntaf eboles yma bod allan y ddangos, neu? Ath I sioe rhyw wythnos yn dol yn Ynys Môn, fath o practis. A wedyn blawn hynny, ia, dim di bod yn lle. Wel, wedi wneud dechreuad eitha dda I yrfa beth bynnag. Do. Dyma lle di allan eto, dwi'n gwybod gan I weld. Ond na, ddoth I syth o cae rhyw ddeifis yn dol. A wedyn, na, gael ti cwcio ar ôl hynny. Wel, da iawn ti, fo, ia. Diolch yn fawr ti. Da iawn. Diolch yn fawr. Campwr yr adran bach. Aeaf Vienna, yr eboles blwydd. A berchnogaeth Joe Parry, llongyfeiriadau mawr I Joe, Catherine a Jessie wrth gwrs. Oedden ni yma ynghylch Helgwn rwan ac yn barod i'r pencampwriaeth a dwi'n lwcus iawn. Mae gennau arbenigedd Hugh Williams efo fi heddiw. Mae Hugh wedi bod yn meistr, yn hyfforddwr, yn bob math o bethau. Felly, dyd wrthai rwan, pwy sgen ni yn y cylch? Mae'n un nawr yma ci Gymraeg yn hyn. O Tywi yn cothi. A mae'r Hill Hown di hwnna, wedyn ni wrth o Pen Hill y gyfyrddin. Iawn. A mae... Blaen Fyw sgen ni yma? Ie, Blaen Fyw sy'n mynd un a wedyn ni'n lawr yn y drydydd hwnna. A mae'r ci ffel wedyn ni'n cyfyrddin. A hein di enillydd gwahanol dosbarth Rein yw enillydd yn dosbarthau sydd wedi bod trwy'r bore yma. Ac o ran be mae'r beirniad yn edrych am Hugh, dwi'n cymryd mae hein gorau mynd yn bell, maen nhw gorau bod yn gryf, be di o'n chwilio am? Wedyn, maen nhw chwilio am, wel, nhw wedi gyda Cymraeg, bod pen dar na fe, a clist tir yno fe. Allu clywad? Ie, a cefen caled yno fe, a mwy pwysig yw'r coesau yno fe, a trad. O trad dad yge. Trad, iawn. Rhaid beth ar bob un o'n nhw, jyst mae gofyn bod trad dad yn nhw I fynd trwy ddydd yno fe. O'n nhw'n gallu mynd yn bell ac gwneud y job. Odi. A mae hein yn amlwg, da chi'n gweld bod nhw'n cwn gryf, maen nhw'n neud I job, ond softies go iawn ydyn nhw hefyd, dydyn. Da chi'n gweld... Odi, maen nhw'n real softies yn gallu bod. Odi. Da chi'n gweld y perthynas rhwng yr... Odi. Ie. So, pwy sgen I rwan? Ti'n meddwl bod y beirniad yn mynd tuag at yr... Pa un o ti'n meddwl eith y beirniad tuag at? Wel, mae'n jobyn. Mae Martin wedi bod yn y cwn... Pob fath o cwn fi'n credu. Ie. A rydw os nawr e. Ond wy'n meddwl wella eith y ci Cymraeg yn un wella. Iawn. A da chi nabod pob un cystadlu y fama? Odw, fi'n nabod, odw. Mae yna cymuned go iawn amdano chi. A mae'n dal I sbio, felly diolch cweit di wneud I feddwl fyny. Dim eto na di. Na. Yn edrych yn diogel ar y ffel ar y gwylod, mae'n gofyn. Iawn. A be sgen ni o ran y gwahanol teip? Be di'r un yma? Yr un mae o'n sbio ar rwan, mae hwnna'n... Mae hi'n bach del yn dydi? Pa fath o teip di hynny? Mae'n rhoi eitha tebyg I gilydd yn fe, ond y ffel sydd y gwylod rhywun a ci... Ci bych alw Saesneg yw hwnna. Iawn. A wedyn hwn mynd yw'r ci
Cymraeg wedi cael ei groesi a bych chi'n galw a ci Saesneg. A beth yw'r prif gwahaniaeth rhwng yr un Cymraeg a'r un Saesneg? O'n i'n gallen wbeth bod yr ein Cymraeg gallu fod yn mwy annibynnol o Pengalad. Odyn. Mae cot dda arnyn nhw, nhw cot dda. Maen nhw wedi cwn ffel a cwn bych chi'n galw. Mae'r yna, maen nhw gallu dibynnu ar y cwn Cymraeg i hela a ben i hunain fel. Iawn, maen nhw wedi arfer efo'r tywydd. So, oeddech chi'n gywir, mae wedi dewis yr un, mae gen ni un Cymraeg fan felly. Wedi tywy'n colli fan hyn. A cyfyrddin oedd un i'r llall. Gwych. Di Caerfyrddin wedi dweud na heddiw. So mae dipyn o dosbarthiadau di digwydd trwy'r cydol bora. Dosbarth da iawn yn y cwn Cymraeg. Bora yma lan i 20 yn y clasys. Dew, da. A mae'r beirniad wedi bod yn eitha sicr yn ei dewisiadau lle. Odi. A da chi'n gweld, mae yna dipyn o perthynas agos yn does rhwng y pobl a'i cwn. Maen nhw wedi gwario lot amser efo nhw lle. Odi. Mae hon wedi ennill lot dros yr haf o'n nhw. Yr un Cymraeg lle. Oedd un ail i'r pencampwr yn y Wales and Border Counties, mae'n un nôl yn yr haf yn nhw. Iawn, so mae wedi gwneud yna yn barod. Odi. Pan bod nhw'n dal y cynffon fyny, lle hew? I gael dangos off o well y bach efe. Odi. Reis, dwi'n meddwl bod ti'n gywir. Cymraeg di ennill chi. Cymraeg wedi fynd. Gwych, ych chi falch? Arw. Iawn. Ydych chi'n iawn yn y tro gynta. Diolch o galon nhw. Dwi wedi dysgu dipyn heddiw, felly gwych. Da iawn i'r Cymraeg, ynddo? Diolch.
Wel, agosau, i ni gobeithio at ganlyniad fan hyn yn nosbarth ola'r heffrod allan o darw limosan. Mae'r safon wedi bod yn arbennig eleni to, a'r pwysau mawr sydd o flaen y beirniad Greg Willis ar hyn o bryd. A dyma'r dair heffer sydd yn y safleoedd cyntaf, a maen nhw'n dair werth i'w gweld. A Sion Eilir sydd gyda fi'n gwmni o hyd fan hyn yn y pwynt sylwebu fel petai neu'r man ar sylwi, achos ar sylwi ni'n dyfe ar yr hyn sy'n digwydd o'n blaenau ni, ac i wedi gweld ambell i newid yn y dosbarthiadau cynt, lle mae wedi newid i feddwl y beirniad yn ymwneud ola, a mae e'n pwyso mesur unwaith to. Ynddi, dwi'n meddwl bod yn hapus efo'i benterfyniad eto'n dal, mae o dal i stridio'n gwarw. Na, mae bod o'n stridio mwy ar y dosbarth yma na'r dosbarth cynt. Efo'r heffrod tryma allan o darw limousine. Mae'n bwer a cig aruthrol yn dosbarth yma wan. Heffer Andrew Bishop yn y safle cyntaf. Enw hon yw Fflir. Mae rhai bo hon yn dod o Gymru rhywle ag enw fel yna. Ac yntau'n dod o swydd Gair Loiw. Neu falle bod wedi lwco'r enw. Ond mae'n cerdded i ffwrdd. A dyma fydd y canlyniad. Bawd i fyny, mae wedi mynd at y swyddogion, a dyma ni'r garden goch, felly mynd i Andrew Bishop o fferm Pitfield yn swydd Gair Loiw, a Fflir wedi mynd â hyn am dosbarth, wel, hynod o gri, Sion. Dosbarth gri ofnadwy, chwarae teg, ar y cig, ar y heffrod sy'n dosbarth yma, y cig dychryn, nhw'n ni'n deud, ac na chwarae teg i Andrew, mae o wastad yn gallu cael cig ar warthegyn, bob un mae'n arddangos yma, dros y blynyddoedd, mae wastad yn un garw am gael cig, felly, a chwarae teg i Andrew, cefnogwr arall da i'r Ffair Aeaf. Wedi mynd â hi. Wedi mynd â hi a wedi wneud y job. Wel, Sion, diolch yn fawr iawn i ti. Mae wedi bod yn bleser cael dy gwmni di, a ni wedi cael gledd fan hyn yn osbarthiadau'r heffrod limosan yn dod. Maen nhw wedi bod yn rai werth i'w gweld. Eleni eto. Do, arbennig o dda, wedi cael llawer iawn o mwynhad. O edrych ar y dosbarthiadau yma hyn pnawn yma. Nifer iawn o dosbarthiadau cry iawn wedi bod, ac safon aruthrol chwarae teg. Wel, Sion, diolch yn iawn i ti. Mae'r trinwyr ifenc, mi fydda nhw nawr yn dod i'r cylch yn y man, a hefyd nes ymlaen pnawn yma i ni'n gobeithio dod â dosbarthiadau'r bystych i chi cyn i ni ffarwelio am 4 o'r gloch. Felly digon i ddod yma yn adran y gwartheg drwy'r dydd. Mae neuadd Clwyd Morgannwg, lle mae'r bloda wedi bod yn brysur drwy'r dydd. Nifer fawr o bobl wedi tyrru yma i ryfeddu fel y gnawn ni rwan. Dwi'n siŵr yng nghwmni Kevin Davies, sydd yn arbenigwr yn y maes yma, a mae'n nadoligaidd iawn fan hyn. Ond beth ydy'r thema, Lenny? Thema cyffredinol yr adran flodau yw gwahanol tymorau. Mae'r nadolig yn amlwg yn un tymor, ond maen nhw wedi cyplysu sawl tymor at ei gilydd, megis nadolig y Pasg, Calan Gaea. So felly mae yna gymaint o wahanol, ond dwi wedi aros am yr eiliad pan yma gyda nadolig. Mae hwn, a dyma thema hwn yw hyd y nadolig, ac fe welwn ni, hwn sydd wedi ennill y wobr gyntaf o dan nawdd hyd y nadolig. A Delis Price ac yn wirioneddol arbennig iawn. A ferchog yn dydi. Hyfryd dros ben. O, dwi'n licio siap hwn. Mae hwn yn arbennig eto, gyda'r bobls yn arbennig. Maen nhw'n disgleirio, maen nhw'n codi calon rhywsyd. A mae hwnna yn effeithiol dros ben. Mae siap diddorol. Donald sydd wedi gwneud hwn, a dwi'n credu bod wedi creu campwaith i wedi gwir, wedi ceisio cael y goeden nadolig falle. Fel... Mae'n dawnsio. Ie, gallai fod wrth gwrs yn y fan yna. Ond efallai, allan o'r cyfan, hwn sydd yn dwy'n yn llygad i, mae hwnnw'n peth personol eto, wrth gwrs. Beirniad sy'n cael y gair ola. Ond mae hwnna, dwi'n meddwl, yn effeithiol dros ben. Gwyn, dwi wastad yn licio blodau gwyn a beth ati. Maen nhw'n edrych yn naturiol ac yn syml iawn. Ac yna wedyn yn y gwylod megis y gwair jyst yn goffa ni o neges yn y dolyg. Mae fel cryd, mae fel y preseb mewn ffordd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n hyfryd dros ben. Hyd yn y dolyg. Ac yna wedyn dyn ni'n dod at y bwrdd yn y fan yma, beth yw thema Victorianydd. Dyw hwn ddim o'r rheidrwydd yn gorfod bod nadolig, ond mae lawer iawn ohono nhw wedi dewis fel nadolig, fel addur ni roed ar ganol bwrdd. Dwi'n darllen yn fan hyn gan y beirniad bod y pin afal, bod yna arwydd o cad i'r pin afal. Yna'r benig iawn adeg sort of y Victorianydd, le fydden nhw'n tyfu lot o'r ffrwyth yma yn ei tŷ gwydre. A fwy o ffrwyth fyddai cael, a fwy exotic
fydde, waw, fydde fe'n rhoi. Ond mae hwnna yn hyfryd iawn. Ac maen nhw wedi defnyddio'r pinc gyda'r air yn effeithiol dros ben. Arwydd o groeso. Yndi, mae'n siŵr. Eto mae hwn sydd yn taro'n llygad i eto, yn hyfryd dros ben. Eto lliwiau nadoligaidd, y coch, y gwyrdd, a defnyddio'r canwyllau yn ogystal gyda chydig o blu. A mae hwnna'n rhoi rhyw arwydd o cad, falle ffesant neu rhyw fwyta braidd yn moethus, dwi'n ni ddim. Ond mae hwnna eto syml iawn, ond eto yn effeithiol. Mae'r siap yn dda, yn dydi? Yndi. Ond iddon ni edrych draw fan yma eto, le adeg y Victorianedd eto, i ddefnyddio, wrth gwrs, addurn bwrdd, mi fydden nhw'n aml iawn yn defnyddio hwn, fydden nhw'n cael i pern, le fydde silfer neu gwydir neu beth, a diaria neu gwydir, a bydden nhw'n gosod i blodau. Ac eto, yn y fan yma, weli ti afal pin yn y top yn y fan yna, fe rhyw goron ar y gosodiad mewn gwirionedd, ac yna 3 llawr yn y fan yna. Ac yn y gosodiad yna, mae yna ffrwythau fel orennau a granwyn. Mae yna lot fawr i edrych mewn iddo. Mae yna grandrwydd iddyn nhw. O, wrth gwrs, bydde. Fel hwn, enghraifft, gallai fe fod falle ar gyfer yr haf hyd yn oed. So felly mae yna gyfuniad braf yn y fan yna. Ond Kevin, dwi'n rhyfeddu at y defnydd waw. Faint mae hyn di gostio i bobl i creu? Punnoedd. Punnoedd ar bunnoedd. Sicr heb os ac o'n i bai. Achos maen nhw mor gogoneddus i wedi. Mae hwnna'n fendigedig yn dweud. Allwch chi syllu nhw am spel yn gallwch? Hollol. Mae yna gampweth war ei teg. Ond draw, eto mae un arall yr un debyg, ond draw yn y fan yma, dyn ni'n dal yn y thema megis y Nadolig, a be maen nhw wedi defnyddio, y thema i hwn yw piwend. Gosodiad i roed ar ben côr, eto ar gyfer y Nadolig. Y cynta sydd wedi ennill yn y fan yma. Ar ben yr hes, felly yn yr eglwys. Ie. A mae hwnna'n effeithiol dros ben gyda eto defnyddio lliwiau Nadolig, y coch, y gwyrdd, ac wedi cael y wobr gyntaf. Louise Fyrno, mae'r enwa yma i gweld o flwyddyn i flwyddyn yn codi'r brig yn dydyn nhw. A hwnna eto yn effeithiol iawn oherwydd bod ychydig bach yn wahanol wedi defnyddio ffrwyth wedi sychu no fe, afal wedi sychu no fe, a orennau wedyn wedi sychu no fe. So mae hwnna'n effeithiol dros ben. Dwi'n darllen be mae'r beirniad wedi deud yn fan hyn yn... eto. A lovely swag. Y swag, braf yn de. Ond falle mae fe'n dweud hefyd bod y croeso sydd yno fe falle yn bach yn too dominant. A digon teg yn iawn. A hwn yn ffefryn gen i, oherwydd mae fe'n naturiol iawn yn di. Celyn, yr eiron, ac ond fel nwys di sylwi gynnefach, ond edrych yn ofalus yno fe, mae yna treble clef yn rhedeg drwy ganol o hwnna. Ac wrth gwrs, be sydd yn fwy nadoligedd na canu cyrolau. Arferchog. O, llong gyfarchiadau. Mae'n olygfa fendigedig yma. Yn enwedig yr adeg yma'r flwyddyn, Kevin, dwi'n meddwl, ydy. A creu rhyw gynesrwydd. Ydy. Ac yn syniadau i ni gyd, efalle. O, siŵr. Fynd adra i geisio gwneud rhywbeth tebyg. Wel, dim gweith fel wel, oce, ie. Os ni'n cael hwn yn ti, fydde neb arall na'n dim. Toeth am hynna. O, na. Fel arfer, diolch am yn goleio ni. Creit mae bod bleser. Nes o gwrs. Diolch yn fawr iawn, Nadolig Llawen. O, ia, Nadolig Llawen. Croeso nôl i chi at Gylch y Defed ac i adran y brydau cyfandirol Pyr. Carel Haf, fel ond ddaw i brefi yn parhau da fi. Nawr te, mae hon yn gystadleuaeth eitha pwysig a chyffroes, achos mae newydd am y tro cyntaf eleni, y Dozen Cop. Ie, wrth gwrs, tro cyntaf i fod yn y sioe fel i hunander, yn amlam maen nhw yn yr Aeaf Continental, felly mae'n braf gweld bod nhw yn cael dosbarth eu hunain yma, felly edrych ymlaen i weld bleth a beth fydd y beirniad yn mynd am bore yma. Gyda ni 3 par arbennig o'n blaenau ni yma, bydd e'n ddiddorol iawn i weld pa ffordd eith y beirniad heddi. A maen nhw yn edrych yn dda, yn dyn nhw, achos beth nhw yw badge face texel, dyna'r enw mae'r gymdeithas y wlad yma ni gael nhw, ni Dozen Cop nhw yn y wlad gwreiddiol sef yr Iseldiroedd. A na beth chi'n gallu gweld chi fel yr rhinweddau'r texel a chi'n gallu gweld rhinweddau'r badge face? Ydyn, yn bendant, a mae'r rheini yn glir iawn yn dyn nhw i ddweud y gwir, yn y lliwiau, a rownd y cefen ac yn y blaen, yn enwedig yn y coesau fi'n gweld. Maen nhw'n debyg iawn ar ochr y badger o ran y coesau. Maen nhw yn cynyddu mewn poblogrwydd, a fi'n siŵr bod yna sawl blentyn bach ifanc mas yma heddi. Yn gobeithio falle fydd Sion Corn yn dod ambell un o'r rheina. Fi'n credu bod yn fab un edrych arno nhw'n eitha
eitha siapus, felly fi'n Look out, Llanelli Brefi fydda nhw nesa. Mae Siom gyda mleni yn ta. Ond maen nhw yn fryd bach pert iawn i edrych arno, ond hefyd mae'r siap a'r cyfan gyda chi ar ddiwedd y dydd hefyd. Felly, edrych mlaen i weld beth fydd yn digwydd i'r bryd yma yn y dyfodol. 3 phar o Sir Gar sydd da ni. Mae yn y safle cyntaf ar hyn o bryd yn Fys William, swyddfa'r bost Llanwrda Sir Gar, wedyn Angharad a Rhys Francis Pistilecha Llanfyny Sir Gar, a wedyn Hyw a Kate Banc yr Afon Tali. Nawr te, fi'n dyfynnu Hyw fan hyn. Be wedodd e wrth ai am rhain oedd bryd y Texel glas wedi dod mas o'r anghywir. Na beth yw rhain, apparently. A mae'r rhaid gweud mae'r tri sydd yn y cylch ar hyn o bryd yn frydwyr o Dexter Glas hefyd. Felly pwy a wyr, falle bod Hyw yn iawn, pwy a wyr. Wel, dyna ni, mae canlyniad wedi dod. Enfys William, swyddfa'r post Llanwrda yn y safle cyntaf, Caryl. Ie wir, Enfys wedi mynd ai yn y dosbarth yma prynawn yma eto. Gwych, na i fynd draw i gael gweld siwd ma'r teimladau nawr gyda Enfys wedi ennill y dosbarth arbennig yma. Nawr te, ennill wraig cyntaf y dosbarth newydd yma. Ie, wir, o'n i ddim yn styried bod nhw'n cael dosbarth un nes bod ni'n cyrraedd, so mae'n lyflu cael ennill am y tro cyntaf. Mae hwn yn bryd newydd. Beth sy'n mor bwysig amdani nhw? Mae nhw yn bryd newydd, ond mae nhw'r un rhinweddau, Beltex a'r Blue Textiles, chymod, o'n carcus un. A maen nhw'n dal allan gael, dyn nhw? O, dyn, mae'r markings nhw'n eitha gwahanol, so mae fe'n neis cael rhywbeth gwahanol pan chi'n mynd mewn i'r cylch. Tether i cael Ffair prysur a ffeiri eraill hefyd? Ie, ni'n eitha busy fe heddi, bach i fynd to. Dyna fe, wel llonggorchiadau. Diolch yn fawr. Da iawn.
adran y rhanfryd Cymreig sydd yn cylch y cyffylau ar hyn o bryd ac yn cadw cwmni i fi fan hyn, mae Hanna Par. Hanna, dosbarth yma, mae o'n dosbarth y cyntaf, wrth gwrs, i'r ebolion ebolesu, na fydd yn eiddfedu dros uchder o 148 cm. So, y rhai bach yw rhain yn hytrach, y ponis, y merlod yn hytrach na'r cyffylau. Ie, na ni. Felly fyddwn ni'n gweld rhain a mwy na thebyg yn y dyfodol byddwn ni'n gobeithio. Mae plant fydd yn reidio nhw a bydd job gyda nhw a fyddwn ni'n gweld nhw'n y dyfodol. Be sy'n cymhwyso nhw ar gyfer fod yn rhanfryd Cymreig? Be di'r gyfynion o rhan? Mae rhaid bod gyda nhw 12.5 o waed Gymreig. Dyna sydd yn neud nhw yn rhanfryd Cymreig ar y lleia. Gallen nhw cael lot fwy na hynny wrth gwrs, ond dyna ydy'r gofynion o'r gymdeithas. A fedr hynny wedyn bod o unrhyw adran mewn ffordd? Yr A, y B, y C, neu'r D. Does am gofyn penodol am unrhyw un o'r adrannau yna? Nagos, yn union, na. Felly na pam ni'n gweld gymaint o amrywiaeth yn y dosbarthiadau yma. Felly mae gyda ni cyffylau fan hyn sydd yn fach iawn a felly rhai sydd i weld tipyn yn fwy, ond eto bod nhw'n gwahanu'r dosbarth o dan uchder 148 centimetr. A wedyn, wrth gwrs, mae'n dibynnu hefyd o be maen nhw wedi croesi hefo. O ran gallu fod yn ceffyl gwedd, Shetland, ceffyl marchogaeth. Yn bendant, a dyma pam ni'n gweld yr amrywiaeth o liwiau yn y dosbarth yma hefyd. Chi'n gwybod, mae gyda ni cyffylau falle i ni fwy cyfarwydd a cysylltu gyda'r brydiau Cymreig fel yr bei, yr lliwiau tywyll yma, ond wedyn wedi cymysgu yng nghanol nhw gyd, mae gyda ni'r cyffylau lliw a falle yn llai gyfarwydd gyda'r brydiau Cymreig. Y beiriad ar gyfer yr adran yma, Mrs Lisa Baswm Allen, wrth gwrs, mae'n byw lawr yn Henley on Thames. Wrth gwrs, ni wedi gweld dipyn o Lisa yn berniadu, mi oedd hi'n berniadu yn y sioe haf, yn y marchogaeth ar gyfer yr adran ec. Ac Brydfa Leora, wrth gwrs, yw'r Brydfa. Hi a'i chwaer sydd wedi dechrau ar y frydfa hynny, ond bellach wy'n weddol sicr mae hi a'i gŵr Rob sydd yn brydio eto o adre lawr yn Henley fyna. Ond na, fi wedi dod ar draws Lisa tipyn dros yr flwyddyn diwethaf yma yn Barni, ac o'n i gysi sgwrs cyflym da hi gynnau i ofyn beth oedd hi'n hwylo yn y cyffylau rhanfryd yma. Be oedd hi'n chwilio am, Hanna? Oedd hi am weld rhywbeth oedd hi'n gallu gweld gyda dyfodol a bod swydd gyda'r ceffyl na yn y dyfodol. So hynny yw, ceffyl marchogaeth bydden ni'n tybio o ran Lisa. Mae hi wedi cael tipyn o lwyddiant i hunan yn y sioe ceffyl y flwyddyn, yn y sioe haf, pan mae wedi bod mewn cystadlu yn bennaf yn marchogaeth ar y cyffylau wedyn. Wel, dyma ni, mae pob un o'r cywion yma wedi cael y cyfle i drotchen o gwmpas y cylch. Y tro cyntaf i'r beuned Lisa Baswm Allen cael cyfle i weld nhw'n symud. Wrth gwrs, y symud yn holl bwysig hynna. Wrth gwrs, mae'r cyffylau yma fel arfer yn dod mewn a maen nhw'n cerdded o gwmpas a maen nhw wastad yn gweud os nag yw cyffyl yn gallu gerdded, dyw e ddim yn mynd i gallu drotian. Os nag yw e mynd i gallu drotian, dim lot o swydd yn mynd i fod yn nhw. Felly, i chi moyn gweld cyffyl cerdded mewn i'r cylch yma, a bod e'n dal eich sylw chi, bod e'n symud, mae fe rhywbeth o march arno fe, mae fe'n mynd i rwle. A fi'n gwybod yn bennaf gan fod Lisa yn gynt wedi dweud bod hi am weld cyffyl sydd â dyfodol o ran y swydd, fydd hi moyn gweld cyffyl sydd yn symud yn dda, yn symud dros y ddeiar, fel bod e'n mynd i rwle. Wel, mae'r sawl un sydd yn gystadlu yn y dosbarth yma wedi cael cyfle i drotian ac dyn ni'n edrych mlaen i weld pwy fydd yn cael ei dynnu fewn yn y safleoedd i'r brig ac wrth gwrs yn cael dod i'r rhosglymau ac eddwn ni nôl i ganolbwyntio ar y dosbarth yma yn y man. Croeso nôl i chi ato ni yma yn adran y gwartheg a wy'n cael cwmni newydd sbon Owain Morgan o Aberteifi. Neu fel mae pawb yn dynabod i Owain? Ogi. Ogi, ie. Ogi. Pam Ogi? Le mae'r Ogi ma di dod? O'r blynedd nôl o mam oedd e. Sa'n gwybod beth sa'i wedi gofyn y cwestiwn i ddweud. Mae mam sy'n wedi dechrau fe. A ma di stico? Ma di stico, ydi. A Ogi wyt ti, ond yn wyneb cyfarwydd yma Owain yn y Ffair Aeaf. Wedi bod yn arddangos ers blynyddoedd. A nid yn unig yn y Ffair Aeaf, ond yn y sioe haf hefyd. Odi, ers o'n i'n 20 oed, really. A na fi'n 32, so sy'n ni'n ysbel bach. Siwt ddechreues ti te? Amser o'n i'n ifanc. Oedd gyda i frawdau. Mae perchen ffarm yn Tan y Groes ar bwys Aberteifi. A
Johnny mynd draw na yn aml, o'n nhw'n cefndir i, so o'n i'n mynd draw na aml, oedd e'n mynd i siow, a jyst wedi si gyda cefndir arall fi, a dysyd o'n i'n mynd wedi i siow, a na fe wedyn. A fyny ddechreuodd y diddordeb. Ac erbyn hyn, wyt ti a Dai Thomas o Lanwnen i chi'n dîm da wrth gwrs. Wyt ti'n helpu lot o Dai gyda'r arddangos a'r paratoi, a wedi cael lot fawr o lwyddiant fyd yn dod fe dros y blynyddoedd. Ni'n eitha da, ni wedi ennill. Ni wedi cael good run, fe mae'n gweud, ar blynyddoedd diwetha. So, ie, mae'n mynd anodd, mae'n gwaith caled, ond mae werth sydd yn ennill. Yn union. A'r dosbarth sydd yma nawr, oedd y dosbarth i'r heffrod allan o darw, o darw cynhenid, un o'n brydiau cynhenid ni. Dosbarth pwysig yma yn y Ffair, a rhif 85 ni'n gweld wedi mynd a hi, Stephen O'Kane, a'r teulu Rowlands berchen hon, mynd i allan ar Galloway, gyda ni fi. Mae'n credu wedi ennill lan yn y English Route to Ffair, fi'n credu fe. Gyda'r hon hefyd. Mae'n heffer smart iawn. Odi, os ydych chi'n gweld nhw'n aml, so mae'n neis i gweld nhw. Ac wyt ti'n gyfarwydd â Stephen, wrth gwrs, mae hefyd yn wyneb cyfarwydd ar y syrcit. Mae wedi bod mas, a ti'n mae fe'n un o'r rhai gorau sy'n troi y gwartheg allan. Beth yw'r pwysigrwydd dosbarth fel hyn ynghyd destun y Ffair, te, Owain? I pobl gael gweld bod y brydiau yma dal yn fynd. A mae'r brydiau yma dyn ôl. Maen nhw'n dyn ôl i mwy poblogaidd pob tro, pob blwyddyn. Mae'r rhywun wastad gyda, fel Stephen a gyda Galloway. So chi'n gweld hynna'n aml. So mae fe'n dda i'r sioe i cynnal clas fel hyn. A falle hefyd, ti'n bod, mae fe'n dangos bod y brydiau cynhenid sydd gyda ni Gwartheg Dion, y Burgorn, yr Angus ac yn y blaen i enwi Montrai. Mae fe'n dangos bod nhw'n gallu bod yn sylfaen i lwyddiant ac i gynhyrchu a nifel o safon da. Odi. A chymod, os chi allu troi a nifel allan o tarw sydd yn native, chymod, mae fe'n anodd, achos mae fe'n môr, mae nhw yn native, mae nhw'n rare fel maen nhw'n gweud y fe. A hefyd y lloiaf, mae fe'n gallu bod yn hwyluso'r lloiaf hefyd yn aml iawn yn dweud pan wyt ti'n defnyddio rhai o'r brydiau cynhenid yma. Fel maen nhw'n gweud, mae pobl yn mynd nôl i'r brydiau yma i gael bywyd bach yn hawddach ar y ffarm. O'r lloiaf yn hawddach. A falle pesgi'n gynt hefyd, ti'n bod, heb gymaint o ddwysfwy. Jyst mwy naturiol a troi allan ar porfa. Chos mae'r costau yma, mae fe'n... Mae'n mynd trwy to, ti'n bod. Dosbarth da iawn a mwy o gystadlu i ddod o Owain, felly am y tro, diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr. Troell, spiral ydy'r thema ar gyfer y dosbarth yma yn y bloda. Mae Donald Morgan o flodau'r bedol yma fel bob blwyddyn arall ac yn cael Ffair a prysur eithriadol. Mae yna lot o bobl mae ddim yn does? Mae'n ofnadw o brysur yma. Mae wedi bod yn Ffair wych mor belled. Dim ond efo'r bobl sy'n yma, mae'r cystadlu wedi bod y safon uchel iawn. A hefyd, mae'r gobrau wedi bod yn llifo'n hyfryd hefyd. Neis iawn. Oedd i ateinyn y munud. Ond be mae pawb wedi gwneud? Pawb wedi gwneud rhywbeth gwahanol efo'r thema yma? Yndi, oedd hon yn thema, oedd yn agored iawn. Mae'r un cyntaf yma fan hyn, mae wedi dewis wneud y spiral fel cartwheel. Ti'n imagine o fel y cartwheel yn troi rownd, a ti'n gweld y drowell yn mynd rownd fan hyn. Falle bod e ddim yn mor draddodiadol yr rhai o'r lleithsi yma, mor esboniadol a beth yw'r lleithsi yma. Ond mae fe'n effeithiol iawn, falle bod eisiau chydig bach fwy o pethau naturiol arno fe i greu well spiral, neu hyd yn oed bod rhywbeth wedi dod allan falle, yn casgedo allan, fe'r spiral wedi cynio allan a cario allan. Dyna mae'r mersonol i a beth honna. Ond beirniad yn y diwedd, a mae pawb efo ei barn ei hunain. Yn union. Ond mae'n ddiddorol pa feunyddiau gwahanol mae pawb wedi mynd amdanyn nhw. Yndi, efo'r ail un mae fe'n eto, mae dyti'r spiral hyfryd yn dod lawr, ond mae'r top yn ychydig bach yn rhy drwm. Mae hwn ar y top yn rili drwm ac yn tynnu oddi wrth y gwylod. So hwnna falle bach yn llai, bydde'r amrywiaeth fan hyn a bydde'r effaith y spiral yn fwy naturiol ac yn edrych yn mwy drawiadol, ti'n bod? Yn y môr y fanna, dda ni. Yndyn, mae fe'n fel rhyw octopus neu jellyfish yn yma, ti'n bod yn meddwl, mae fe'n edrych yn y... Rwan, dyma'r un sydd wedi dod i'r brig. Ie, dyma'r un sydd wedi dod i'r brig. Mae fe'n môr naturiol, mae lot o lifiant, fel ti'n gweld, mae lot o symudiad trwy fe, mae fe'n naturiol i gyd efo'r textures wahanol a'r ffurf wahanol o flodau sy'n rhoi amrywiaeth iawn i'r gosodiad, a mae fe'n un bach hyfryd iawn. Dim yn rhy dro, mae fe'n ysgafn, mae'n llifo neis iawn, ac dyna falle beth oedd y beirniad yn edrych am. Penelope Harrison.
yn fuddigol yn fanna. Ac yn yr ail wobr, eleni, Donald Morgan. Wel, dyma rhyw syniad o'n i'n meddwl rhywbeth naturiol, pethau sych i gyd. O'n i'n cael siawns i ddefnyddio pethau sych, pethau artificial ac ati. So nes i defnyddio'r twigs yma, wedi cael ei weindo i lan i gyd efo chydig bach o wifren ac ati. Ychwanegu'r pethau sych yma, approachio sych yma, o'n i'n teimlo bod e'n rhoi gwrthgyferbyniad hyfryd i'r grafilia sef y dalen yma sydd fi fan hyn. Ac wedyn o'n i'n meddwl, just contrast efo'r bach o'r blodau bach yma efo'r canol centre o'n i wedi wneud efo bach o twigs a pethau fel yna, ti bod? Ac fe greuwyd hwn i gyd fan hyn? Fe greuwyd hwn fan hyn Waw. pnawn ddoe. Pnawn ddoe. Dyna sy'n anhygoel ynde, ardderchog. Llongyfarchiadau mawr. Wedyn yn drydydd yn hyn, gwaith Liz Edwards, eto hollol wahanol ac yn gymaint yn llai. Eto, lot llai, ond eto mae gen ti'r symudiad naturiol yn dod trwyddo. Beth sy'n falle efo hon, falle mae'r beirniad y gweld, bod y blodau yma fan hyn, falle allan o sgil i'r blodau eraill sy'n yna. Mae'n eitha mawr i gymaru efo'r pethau bach sy'n yno fe. Dyna be fydden ni yn dweud, os o'n i'n beirniadig styliaeth yma, bod y rhai mawr yma fan hyn yn bach allan o sgil. Ond eto mae'r symudiad naturiol hyfryd, rhoi naws nawddoligedd iawn yn yweti, bod mae'n rhoi y naws i ti bod ni'n mynd mewn i nadolig a bod e'n rhoi bach o hwyl ac rhoi hwyl yr hwyl neu fyswn i gweud. Yn fan hyn mae'r dolig yn cychwyn yn y Ffair Aeaf a mae mor braf gweld byrddiad fan hyn o waith y plant. Yndi, mae'n hyfryd gweld y plant, mae'n hyfryd gweld y gerddi bach. Mae wedi cael ei greu yn naturiol efo plant o'r ysgolion neu efo'r plant sort of unigol, ti'n bod, fe? Beth sy'n hyfryd yn byti hwn yw dyfodol unrhyw sioe neu dyfodol unrhyw cymdeithas neu unrhyw beth yn cymdeithas ni yw'r bobl bach ifanc. A mae'n bwysig iawn i rhoi'r hwb bach na i'r bobl bach ifanc yma. Ac ti'n bod, mae yna amrywiaeth yma fel o'n i dweud, a maen nhw gyd wedi cael ei greu'n hyfryd ac yn naturiol iawn, yn wedi gyda'n cynta. Siwan Haf Davies yn fanna, llongyfarchiadau mawr iddi hi. Ti'n teimlo bod ti'n cered yn yr ardd yn wyt ti, bod ti'n edrych mlas trwy ffenest ti, ti'n gweld pob beth sy'n dy ardd, ar fore hyfryd, efo chydig bach o llwydrew neu'r rhew ar y gwylod, hyd yn oed mae'r pond bach sy'n na wedi cael ei greu fel bod y rhew yn y pond, a mae fe'n effeithiol iawn, a mae fe'n naturiol iawn, mae fe'n hyfryd. Beth sy'n syndod ydy'r manylder, ynddo, mae yna lot, miniature bedio dweud, gardd Aeaf fechan yn dweud i bobl rhwng 4 ac 11, ond mae'r gwaith sy'n mynd mewn i greu rhain. Yndi, mae lot o feddwl wedi mynd mewn. Meddwl hefyd, oes. Lot o feddwl, a mae lot o sort of creu. Ti'n bod y shed bach na, neu'r pegola bach na, ti'n bod, mae hwnna i gyd wedi cael ei greu allan o twigs bach hyfryd ac ati, a mae fe'n naturiol. Ac o ran yr ysgolion, mae yna un ysgol wedi serenu yma fel Seren Bethlehem. Yndi, 1, 2 a 3 wedi mynd fi credu ysgol Pont Fain yw wedi cofio'n iawn, a llongyfarchiadau iddyn nhw yn dyfe, ti'n bod? A diolch iddyn nhw fel ysgol am gefnogi'r sioe. Ti'n bod, dyw e ddim yn peth hawdd i ddod lan ar penwythnos a cefnogi'r sioe a dod nôl lan ar y dimawth i gasglu pethau. Ond dwi'n siŵr fel rhan o'r pwyllgor a fel rhan o'r stwardiaeth yma, ni'n gwerthfawrogi mawr iawn cefnogaeth y bobl bach ifanc yma ac hefyd yr ysgolion sydd wedi creu. Da iawn i Ysgol y Bont Fain, llongyfarchiadau mawr, a diolch Donald unwaith eto. Croeso, diolch fawr.
Wel, ges i alwad ffôn rai wythnosau nôl, yn gofyn y cwestiwn ifan, os da ti rhywun mewn golwg i ddod ato ti yn y Ffair Aeaf i sylwebu ar y trinwyr ifanc. A wedys i, oes, dim ond un person, Thomas Bwlch. Thomas, croeso i'r Ffair Aeaf. Diolch Ifan, siwt i chi heddi de? Wi'n dda iawn ychan, siwt wyt ti? Gwyd, diolch. Thomas, mae rai fi weid, ti'n edrych yn smart ofnadw. Fi'n gwybod, a wedi polisio siwns trwyn. Fi'n gweld, a nhw'n seino dy ti? O, di, seino fos llaw. Ei, beth yw'r jacket ma de? O, prynes Ion. Mam wedi prynu fi. Le gath mam hwnna? Next, dwi'n credu. O, a dwi'n mynd tailor-made? Na, o na. Ond tailor-made, mae'n ffito ti mor neis tyl fi. Ori. A hefyd, y tei ma. A dwi'n iawn i weid hon oedd y tei, oedd ti'n y haf, yn y sioe fawr. Ie, tei dy ci on. O, gwyd, yw dy ci'n gwylio? Na, mae collon i dy ci beth i 2 blynedd yn ôl. O, wel, o'n i ddim yn gwybod hynna. Felly, ti'n cael gwisgo tei dy ci. Ori. O, special. Bydde fe wrth i fodd ychan, se fe'n gwybod? Bydde. Bydde fe? Bydde. Good boy, Thomas. Wel, mae'n bleser i gael ti ma. Gwyd, diolch Iwan. Yn y Ffair Aeaf, ar gyfer y trinwyr ifanc y young handlers. Ie. A wy'n credu rhyw ddiwrnod, welwn ni ti fewn yn y cylch, na i lle fan hyn yn y sioe fawr. Gobeithio mewn rhyw 2 blynedd fach. Ie, sio mae pethau dach ar y ffarm? Gwyd, popeth yn mynd yn dda nawr. Lloia bach nawr. So, lloia trwy'r geia nawr, neu? Ie, lloia trwy'r geia nawr. Nes byti ebryll ma. A mae di mynd yn lib, Thomas? Odi, lib stecs nawr. Os dim yw'n mynd y tractor i ceia nawr. Na, dim o gwbl. Yw'r gwartheg i fewn dych chi ar hyn o bryd? Odi, popeth mewn, ond am byti 20 fyna mas. Da bach. Ie, gwyd ti'n mynd bach wrthai am y das i dach i gatre. Beth sy'n dach i na? Pethau fel limbs a Belgian blues sydd da ni, cross. Y brydiau cyfandirol na i chi lwco? Ie. Wyt ti'n helpu da'r lloia pethau? Rwy'n joio helpu gyda'r da, tynnu lloi gyda dan dy pethau fel la. A helpu godro da dwncwl o hyd? O ie, helpu fe, ie. Da iawn achan. Ar trinwyr ifanc mae nawr y dosbarth sydd o'n blaenau ni. I bobl, i bobl ifanc rhwng 40 a 6 ar 20 yw'r dosbarth ma. Ie. A mae'n dipyn o job yn dwi pan ti mewn fan yn y cylch o flaen y crowd i wneud siŵr bod ti'n dangos yr anifel ar ei orau. Mae'n dipyn o job. O, di job ofnadw wedi. Bydde ti'n lwco wneud e? Sa'n gwybod. Sa'n gwybod. Fi credu bod e bach yn anodd i fi. Pam de? Wel, mae fe gofyn cwestiynau a fe rhaid i practiso cwestiynau pethau. Wel, ie, ond... Oeddi, job arbennig gyda'i. Felly, be maen nhw'n gwybod wneud nawr te o flaen y beiriad? Beth yw'r dasgu nhw? Wel, cadw'r aner o dan control, neu beth bynnag stan nhw, a edrych ar y judge, neu beth bynnag stan nhw, a edrych ar y judge bob amser, a cadw pen o lan a gweud beth o oedran neu be maen nhw'n rhoi i bwyd bob bore a nos, amser fel la. Ie, a dangos dealltwriaeth mewn ffordd o'r anifel a siwt i dangos e'n allach. Dangos be maen nhw'n gwybod o'r anifel. Mae hon yn gystadleuaeth bwysig iawn, yn dwi? Odi, bwysig iawn, odi. Ti'n bod, achos dyma yw dyfodol y Ffair a'r sioe fawr, yn dyfu? Ie. A war y teg y 4 sydd yn y cylch yn ei job arbennig ac Erfil Edwards yn parhau ar gwaith o fynd o'i hamgylch nhw, felly tipyn o ffordd i fynd o hyd, felly Thomas, am y tro, aros nhw i ti, diolch yn fawr i ti. Ie, diolch. Habell y cyffylau yr adran rhanfru Cymreig sydd yn sylw ni yn y blwch Sylwebaeth ac yn cadw cwmni i fi fan hyn. Mae Hannah Parr ac Hannah y dosbarth cyntaf yn yr adran sef yr ebolesu ebolion neu adferch. Na fydd yn ei ddefedu dros 148 cm. Ac dyn ni wedi bod yn gwylio, dyn ni wedi deud yn barod o gymaint o amrywiaeth sydd yn y dosbarth yma o ran teipiau. Oes, Glei, ond chmo beth, mae'r ansawdd heddi wedi bod yn uchel iawn, yn diwe. Mae cyflwr bob un o'r cyffylau yn arbennig, mae'r trinwyr wedi troi nhw mas yn smart ofnadw ar gyfer heddiw. Sydd yn anodd adeg hyn o'r flwyddyn? Wel, dwi'n meddwl bod y beirniad wrth gwrs Lisa Baswm Allen wedi newid rhyw chydig o'r drefn i lawr y llinell ac mae yna trafodaeth yn mewn lain rhwngtho hi a'r stiwardiad. Dwi'n meddwl bod hi wedi wneud y penderfyniad ac mae'n debyg bod y rhosglymau ar y ffordd allan. Yn y safle gyntaf hyn o bryd mae Richard Berg efo Tamric Born to Dance. Yn ail mae Eirian Wyn Williams. A maes y gollen y Royal Edition. Ac ydych chi'n gweld bob un o'r anifeiliaid i lawr y llinell sydd wedi troi allan yn hanner o dda heddiw.
Wel, mae'r rhosglymau yn cael ei cyflwyno. Ac Elisa Bassamal yn rhoi riban goch i Richard Berg gyda Tamric a Born to Dance. Congratulations. Thank you very much, sir. A lovely class to win as well. Such a variety and a good number here. Mixed class, all sorts of types. So, yeah, absolutely chuffed. Tell us a little bit about the foal. We bred her. It's the first coloured foal by our stallion, which he won at the summer show here as a 2-year-old a few years back. So he's the first homebred one that's won in Wales. So, well, congratulations. Really a great achievement. Well done. Thank you. Yn adran y rhanrif Cymraeg yn dosbarth i'r ebolion efelysu neu adfych na fydd yn eithredu dros uchder o 148 cm. Yn ennill mae Mr Richard Berg gyda Tamric Born to Dance. Wel, dyn ni yma rwan wrth ymyl stondin Ifor Williams, so mae gen i dwi'n hoff iawn o trailers, so mae gen i ddipyn i ofyn heddiw. So dyma di David Jones, sydd efo Ifor Williams ers... Dod fyny 7 mlynedd o'n, so di bod yn nes bach. So si nabod pethau amdan y trailers yma, ffri? Nabod un neu ddau o bethau, ie. Dwi'n pigo un neu ddau o bethau fyny dros y blynedd. So dyma, mae gen i rhywbeth tebyg i hwn. So dwi'n cymryd bod hwn yn eitha poblogaidd o ran... Ia, yndi. Dyma be mae lot o bobl yn gwybod ni am. Ia, yndi. Mae lot o bobl yn gwybod ni am trailer livestock fel e. Ie, cos da chi'n gweld heina mynd fyny a lawr y gwlad. Bob man, bob man. A wedyn mae gen i ni flatbed, ie? Ie, na chi, so builders, pethau fel yn defnyddio hein. Dod mewn amrywiaeth o sizes hefyd, felly yndi, lot o amrywiaeth yn hein. Lot o bobl, mae rhai bobl yn cael yr ein mwyaf, roed fatha shepherd's huts yn nhw, a pethau fel e, a defnyddio nhw i pethau fel e. So, yndi, mae amrywiaeth yn y trailer bach yma hefyd. Yndi, ie, so ddim just ffermwyr sy'n defnyddio hein. Na, mae lot o bobl yn defnyddio hein. Mae'n reis poblogaidd. Yndi. A wedyn, trailer bach, so ni wrth y modd efo yna hein, genuinely, mor handi. Yndi, mae'n wythol, mae'n idea, especially sioe fel mae fatha Ffair Aeaf. Os chi'n dod lawr i ddangos o beth, chi'n angen mynd ar trailer mawr efo chi. Mae'n gallu fod yn handi cael beth bach fel yma i ddod lawr i rwle fel yma. Yndi, wel, dwi'n mynd fyny a lawr efo trailer masif a wedyn, mae'n reis wyntog, diolch yn helpu, so dwi'n neis hoff o hynny. Rhywbeth bach ele. A wedyn, iawn ti'n hafu, mae hwn yn rhywbeth bach yn wahanol i Ifor Williams. Yndi. Ie, mae hwn yn exciting. So, reit, log splitter. Log splitter di hwn. Dyn ni newi lansio, wel, ie, 1 neu 2 fisoedd yn ôl wan. Di bod allan efo ni o hir. A wedyn, hwn di fatha'r machine cynta i ni, fatha Ifor Williams, really. Iawn, oce. Felly, mae rhywbeth newydd i ni. Rhywbeth bysa lot o bobl probably ddim yn meddwl amdani ni wneud. Na, mae'n siŵr. Ond dwi'n siŵr, da chi wedi cael dipyn o diddordeb yn hwn? Do. Mae'n teclyn bach handi, really, i bobl. Yndi, mae rhywbeth newydd, hollol newydd i ni. Yndi, mae'n neis gallu dod i sioe fel mae rhywbeth newydd. Ie, mae'n siŵr. A mae'n siŵr o ran, mae costa electric, mae costa tanwydd mor ddrud ar y funud. Wrach bydd lot mwy o bobl yn mynd nôl i torri coed. Dwi'n meddwl, dyn ni'n cychwyn gweld hynny, dyma, mae lot o bobl efo diddordeb yn efo. Ie, fel chi dweud, fatha, prisiau gas a pethau fel mynd lot o bobl yn mynd nôl i'r coed. Ie, yndi, mae di cael cychwyn da, so gobeithio. A wedyn neith o gweithio, neith o colli coed tan, coed meddal, coed calad. A mae gweithio 2 ffordd hefyd, felly chi weithio fel ydych chi'n gweld o fan ewan, neu ydych chi'n rhoi o fyny hefyd. So mae gweithio mewn 2 wahanol ffordd. Ie, a mae reis gryf felly. Yndi, mae'n 25 ton o pressure yn y ram, felly mae hynny'n eitha uchel i hynny, felly yndi, mae hynny'n gret. So ti am trio hi? Wel, dwi'n meddwl angen am un ar y funud, ond gwn i weld yn y dyfodol, os dwi'n symud ti unrhyw beth, dwi'n i weld. Ie, na di, gwych, wel, swn i'n licio cael gwrdd ni, gres. Wel, diolch yn fawr iawn, David. Dim problem, dim.
Wel, croeso nôl I gystadleuaeth y trinwyr ifenc, y Young Handlers, a Thomas Bwlch sydd yma da fi'n gwmni ar gyfer hon. A Thomas, ni'n joio mas draw mae'r ddau yn ni? Joio nawr ydi. Odi, mae'n neis iawn I weld ti yma, wrth gwrs, yn Llanelwedd unwaith to, ond mae yn ddydd Llun, wrth gwrs. Dyle ti fod yn ysgol heddi? Dyle, wyll cael day off heddi. Siwt wangles ti day off te? Gofyn I teachers a gweud bod y ffilm mae rhai teachers mae heddi rhywle. O, mae rhai o'r yma. Ydy, sa'n gwybod le maen nhw. A unwaith wedys ti bod ti'n mynd I fod yn ffilmo ac yn cyfrannu i'r ddarllediad Esbyrrec o popeth yn iawn? Oedd popeth yn gwrdd. Good boy, falch o glywed. Wel, wy'n falch bod nhw wedi gadael ti ddod ato ni. A tithen edrych mor smart yn dy siacet newydd. A'r dei fendigedig mae. Tei dy cydrian yn dyfe? Ie, wir. Smart ofnadw. A wedi polisio shoes fel wedys ti? Ie. Wel, special. A gweud y gwir, ti'n dangos fi lan achos ta'n I gwisgo tei heddi. Mae'n gwisgo tei fori, ond dim heddi. Fi'n tei da fi fori nawr. Ti'n rhyw hwyr fori? Ie, fi'n gwybod le fi'n gwisgo'n heddi. Pam sy'n ti'n ffono fi weid e? O, ie. Ond y trinwyr ifenc nawr, Erfil Edwards, wedi bod yn beirniadu, a mae fe siŵr fod yn agosau at deud benderfyniad. 4 sydd da ni yma yn cystadlu ac yn arwen y blaen, 1-1-6, mae Gwenith A. Williams o Sir Dimbych. Mae hi wedi gwneud jobyn arbennig o chwarae teg yn dangos yr anifel. Mae da ni Mared wedyn Davies, Mared Hughes mae'n ddrwg da fi, Mared Alaw Hughes o Sir Fôn, rhif 1-1-7, wedyn rhif 1-1-8 yw Hannah Rhianedd Davies o Sir Gyfyrddin, a wedyn yr unig fachgen, yr unig grwt yn y dosbarth yma yn y pen pella wrth I feddwl rownd y cornel yn fynco yw Deio Clwyd Williams, mae'n ddrwg da fi. Ac mae hefyd wedi gwneud gwaith arbennig. A fe nid I gweud celwydd wrtho ti, dim Deio yw e. Gwion Jones ychan yw e. Gwion, o ie. O Sir Gar. A rhaid fi gael yn ffeithiau'n gywir am bwysig, Thomas. Odi. Ac maen nhw'n cerdded nawr falle am y trola, Thomas. Be fydda nhw'n neud nawr yn yr munudau ola yma fel hyn? Beth fydd y dasgu nhw? Yn leino lan, fi'n credu fyna fydd y judge yn gweud mas pwy fydd I ennill wedyn, gyda ail trydydd a pedwerydd. A mae rhaid I nhw fod ar dop I gêm, mae rhaid nhw fod canolbwyntio fe nawr yn ser trinwyr ifenc yma? Odi, yn y part diwetha, mae os. Os mae Erfil Edwards Pembryniau, welon ni Llun ohono fe fyna, mae'n feirniad profiadol, ond yn fwy na dim, mae'n arddangoswr profiadol y dwed. Odi. Wedi bod yn arddangos mae'r troion, a wedi cael llwyddiant yma fyd. Odi. Beth ai dyna'r nod I ti, Thomas? Rhyw ddiwrnod I fi ddod yma I gystadlu? Ie, gobeithio no. Ie, gobeithio. Neu'r sioe fawr fi di? Pa un? Fi'n credu wyntio fe, falle, fan hyn. Efe? Ie, falle. Chos oedd dati Heffer pan o'n I gyda chi'n ffilmo Cym Glad, oedd Heffer las neis da ti, dwi'n Oedd. Beth yw hanes honno ar byd hyn? Mae'n gwrdd, mae wedi tyfu bach awr. Ti'n ni gadw I mlaen fel buwch, neu? Odi, ni haf nesaf nawr, byddwn ni'n rhoi tarw iddi. A, reit. Ie. A pwy darw rewch chi ar hwnna? Fi credu Charlie I ddechrau. O, neis iawn. Ie. Mae'n heffer neis, fydd hi'n fiwch smart hwnna. Bydd. Ond nôl â ni at y cystadlu, mae'r foment fawr yn agosau. Le wyt ti'n meddwl ar garden goch yn mynd? Pwy wyt ti'n meddwl sydd wedi gwneud y jobyn ore? 1-1-7 neu'r aner goch gofwnco fi'n credu. Wel, 1-1-7 yw Mared Alaw Hughes o Sir Fôn. A Thomas, I ni wedi siarad sawl gwaith, wrth gwrs, wyt ti'n ysgol uwchradd Abereiro nawr, a fi mwyn gofyn I ti os girlfriend yti yn yr ysgol na? Ie. Os rhywun da ti ar hyn o bryd? Na, dim ar hyn o bryd. Neb ar hyn o bryd? Na, neb, na. A wedys ti wrthau o blaen yn dod ar y radio, siwt fath o gariad o ti chwilio? Ie. Sef? Rhywun sy'n ffarmo a gallu cwca sy'n gallu gwneud y job hyn. Wel, wyt ti wedi gweld rhywbeth ti'n ffansio fan hyn? Na. O. Na. Ond falle bydde ti'n gweud bod ti wedi, ond na, dim heddi te. Na, dim heddi, na. O, coe, mae sawl un yn gallu ffarmo fan hyn, heddi, cofio? A gallu gwneud good job. Ie. O, da iawn, allan. Ond 1-1-7 sydd yn y blaen ar hyn o bryd. Mared Alaw Hughes o Sir Fôn. Ac yn ail safle mae Gwenith A. Williams o Sir Dimbych. Mae Gwion da ni wedyn ar y pen pella, rhif 1-1-9. Ond pwy sy'n ni fyna hi? Dyna'r cwestiwn. Ie. Maen nhw'n gwneud gwaith da, yndyn nhw'n Odi, gwaith arbennig gyda'r 4 yn nhw I gweud y gwir. Dangos nhw'n dda, yndyn nhw. Odi. A dyna ni'r penderfyniad wedi I wneud. Mared wedi mynd â hi. Wel, o'n i'n meddwl taw hi, ele. Pam ni, Tim? Oedd e'n dangos mas, oedd e'n dangos I ffendu lan, oedd e'n edrych ar y judge bob amser.
Oedd hi'n cadw i sgwar o cadw i dan reolaeth. Wedi gwneud job dda. Oedd hi job arbennig i gweud y gwir. A gweud y gwir, bron ac ystod job a wyt ti wedi gwneud gyda fi yn y pwynt sylwebu, Thomas. O, sa'n credu fynd tan ni. Ti wedi gwneud jobyn special fel arfer. Thomas, neis i weld ti ma. Good, diolch. Beth sy'n mlaen dy ti weddill y diwrnod nawr, boi? O, mae'n rôl da ffrindiau nawr, gobeithio. A wedi fi cwrdd â Chris sydd yn ei bwyd. Ie, fi'n credu bod ti'n cael cyfle i flasu'r cyd mae Chris yn ei, Chris Roberts. Wel, na ti, Thomas, joia gweddill y Ffair. Diolch yn fawr i fan. A mae wastad yn gret i weld ti. Diolch i ti, boi. Diolch. Dolig llawen. Ie, a chi te. Good boi. Cofiwch am yn cystadleuaeth neu cyfle i chi ennill taleb gwerth campynt o gig yn eich siop cigydd lleol. Gwyliwch y fideo ac yna atebwch y cwestiwn yma gan adael eich manylion cyswllt. Am faint gwerthwyd Read All About It! Prif bencampwr gwartheg Ffair Ea'r Llynedd. 5,200, 6,400 ta 8,000 o bunna. Mae rheola ar y wefan ac fe ddewisir un enillydd ar hap wedi'r dyddiad cau am 4 o'r gloch nos Bawrth yma. Y cigydd o Bow Street sy'n cadw cwmni mi. Dal i fod, felly'r... Dal i fod. Ti'n mwynhau fi'n credu fan hyn yng nghanol y cylch, ydw i ti? Ydw, wrth y bodd, oedd e'n neis. Pawb wedi seithfed nef yn gwylio'r cystadlu. Ni yn adran nawr pwysau'r cigydd, y pwysau 80 kilo i 85.5 kilo, a dwi'n meddwl fe all y dosbarth yma fod yn bwerus iawn yn hwyrach mlaen, yn gallu fe? Ie, gael look round fan hyn nawr, mae sawl par yn dal a llygad. Ie, byddwn ni'n meddwl fe'r enillydd y dosbarth ma, bydd y job curo fe yn y pencampwriaeth. Yn allu gweld nawr Robert West, cyn enillydd prif bencampwriaeth y Ffair yma. Yr enillydd presennol, achos fe sy'n dal ar teitl tan y fori. Fe enillodd yma llynedd, y prif bencampwriaeth. A par neis ofnadw dy fe fyna rheina fi. Sy'n sydd wedi dal a llygad fi'n edrych yn y rhes ma, anyway. Mae'n i weld y matcho'n dda. Mae'n wedi trymo neis. Ond fel ni wastad yn gweud, y beirniad sy'n gwybod fe sy'n handlo nhw, bod chi'n gallu trymio gwendidau mas o'r wyn ma. Hon yn adran all fod yn beryglus iawn y fori llir. Yn sicr, mae'n werth i weld yn un o. Ie, fel wedys i gynnau, ni'n meddwl yn yr adran ma, y dosbarth ma falle pan dythyn nhw allan, yr enillydd y dosbarth bydd e'n job ofnadw i bito'r ein fori. Wel, y par sy'n sefyll yn cynta, y par pigydd sy'n mas wedyn yn ail. Sdim lot yn ddyn o gwbl. Fel mae'n sefyll ar hyn o bryd, rai bwysleisio, Robert Garth a Sarah Priestley sydd yn y safle cyntaf. Nhw wedi wneud y goron drifflig hyd yma Lenny wedi ennill Ffair Ea'r Lloegr, wedi ennill prif bencampwriaeth yr Agri Expo yng Nghaer Lywelyd a'r Agri Fest. Maen nhw wedi wneud yn arbennig o dda, ond hon yw'r ffair mae pawb am ennill. Waw, chwarae teg. Llogwch cadw nhw am hwnna. Maen nhw'n edrych mewn lle dda i wneud efo ni'n eto, chwarae teg iddyn nhw. A mae Robert, mae fe'n sganio defed. Mae fe'n neud rhyw 200,000 o ddefed bob blwyddyn, felly mae'n gweld a thrafod tipyn o ddefed, ydy we? A di gweld dafarn y ddoed. Ydy, mae fe'n mas i Zeeland Newydd a phopeth i sganio, felly mae'n gweud a hwn yw i hobi fache, lle mae'n gallu ymlacio a mwynhau. Ond mae'n rhyfedd, ni ffermwyr yn dyfe, ni'n joio, chymod, ni'n gweithio'n galeg gyda'r defed, a wedyn yn aml iawn, beth yw hobi ni? Defed. Beth sy'n bod yn rhywun i gweud? Yma ynghylch y defed, dwi'n meddwl bod y beirniad ar fi'n gwneud i benderfyniad yn adran y pwysau'r cigydd dosbarth yr ŵyn 80 kilo i 85.5 kilo llir. Wel, am ar ddangosfa, yn dy fe? A ne, maen nhw'n pictures blaen i ni. Byddwn ni'n prowd iawn o unrhyw un o'r par yna. Maen nhw'n edrych yn ffantastig. Wedi trymio, wedi troi allan i'r gorau dan nhw ar y teg. O'r dosbarth yma ddath y pencampwyr y llynedd. Felly, chymod, mae'r pwysau delfrydol yn dywe. Nawr te, mae'n troi nhw, mae'n newid nhw. Ar hyn o byd, Robert Garth a Sarah Priestley sydd yn y safle cyntaf. Maen nhw'n dalai lle ni nhw. Ydyn. Wedi wneud i feddwl nawr yn credu. A Robert West yn yr ail safle
o Swydd Lincoln. Fe enillodd y prif bencampwriaeth fan hyn y llynedd, a wedyn Tirion Griffiths o Ddimbych yn y trydydd safle. Ie, iawn. Robert Garth a Sarah Priestley. Cytuno? Very good. Maen nhw yn bar cadarn i weld. Odyn, maen nhw'n... O'n nhw'n yr rhes blaen yn dechrau'r clas, o'n i'n gweld nhw'n iawn, a unwaith tynnodd y beirna nhw mas. Maen nhw yn sefyll allan ydyn nhw, a fi'n meddwl fydd hi'n job ofnadw i trial meiddi nhw. Fi'n credu anno'n bell. Oedd y par yma, Robert a Sarah, yn agos iawn i'r brig yn gynharach, ond maen nhw wedi wneud i nawr. Maen nhw wedi ennill y goron drifflig yn barod eleni yn Ffair i ni. Ennill y Ffair yn Lloegr, yr Agri Expo a Agri Fest, ennill y prif pencampwriaethau yn fanna. Ond hon yw'r Ffair, well, congratulations! Thank you very much. You were very close earlier on, but you've done it now. Yeah. Yeah, we're happy now. You're sweating pints. Yeah, no, we're sweating now. You've had a tremendous season. Yeah. Tell us about the season you've just had. No, we've had a good season. Can't complain at all, really. So, yeah, no. Winning 3 main championships. Yeah. But this is the one you want? Yeah, it was. Nice. It'd be nice. You're one step closer now. Yeah, we are. We've half a chance. This is your hobby, but from day to day, you scan sheep. And how many? About 200,000 a year. We're going to New Zealand and whatnot, so yeah, no, it keeps me busy. So yeah, subsidises this. And do you enjoy it? Yes, really enjoy it. It's a great way to socialise, isn't it? Oh, yeah. Llongyfarchiadau mawr, da iawn chi. Wel, dyma chi, Dario Ser S4C, Chris a Thomas Bwlch. Da ni'n cael cyfarfod o'r diwedd. Ydyn. Siwr i ti? Good, diolch, siwr i chi. Yn arferchog, diolch. Ew, mae gen ti fanners arferchog yn oes. Thomas, dwi wedi bod mor brysur yn cael cyfarfod chdi. Yes, mate. Wan ta, wyt ti'n gallu coginio? Na. Wel, dyma'r dyn fed ar dy ddysgu di. Ti wedi cael diwrnod prysur, Chris? Do, diwrnod prysur iawn, do. So, cwcio trwy dydd, fyna llwyth o beth am ymlaen. Dwi wedi bach o ribs yn barod fo, dwi'n meddwl. Ribs, beth ti wedi paratoi hynna? So, mae'n cwcio'n slo. Dyn nhw'n edrych yn gret ar y funud. Beth ti'n meddwl, Thomas? Edrych yn good. Edrych yn good? Well done. Very well done. Mae'n lyflu sneud bach o gles, mae'n rym yn y gles. Rym Cymreig, efo bara lawr. Wow. So, nice. Mae'n bach o... Mor ladron sy'n efo rym, ynddo? Ti'n ffansi yna? Ti'n licio chili? Bach. Bach, oce. Sgynna ni serfiad, dwi'n mysio, achos mae gen ti gris gwyn neis a tei. Rai ta. Dwi'n mynd os, ti'n mynd i fyta ra. Thomas, ti dy nes as yr achos. Ti am drio peth? Ie. Ti siŵr? Ti eisiau fi torri darno? Ie. Ie, na ti. Reit, boi. Alla fo hein yn haws. O ia. Yna, trio un eina. Beth sgyn ti fyma? Beth ti fyma? Coes, cyd oen. Ie, dwi'n meddwl bod hein yn edrych yn well ni. Ffansi? Ie. Ti'n fwy cig oen? Ydw. O ti? Yn y saff i fyta. Yn ddim a saff i fyta, fet. O. Paid o boeni. A beth ti'n meddwl o hwnna? Good. Good? Ie. Faint allan o 10? 10 allan o 10. Wow. Reit, o, da chi'ch dau mynd i fod yn y chola hynna mae'r S4C ar y rhaglen uchafbwyntia? Yndan. Ie? A ti'n ôl y Ffair fori? Ydw. Beth ti'n meddwl o'r Ffair yma, Thomas? Good. A good, yn ia. Ai, really dda. Really dda, well na blwyddyn diwetha. Ti'n meddwl? Well na blwyddyn diwetha. Ydy, mae'n gret yn dydi. Ac ew, ti'n smart. Diolch. O, dy go. Ti eisiau arall? Na. Mae nhw'n ôl yn yr rhaglen uchafbwyntia heno am naw, efo Mari a Ifan. Oddi wrthon ni'n tri. Hwyl fawr!
Gobeithio bod pawb yn iawn heddi. Mae'n wythnos newydd sbon a dyma sydd ar y ffordd i chi heddiw. Yn gynta, da ni'n dweud helo i'r criw lliwgar Timpo. Mae Nico a Rene eisiau antur, ond mae mor oer. Da ni ar y gamlas eto wedyn, gyda Hyw a Meleri yn yr awyr iach. Mae yna eliffant wedi dianc o'r sw, a stiw helpu tybed. Ac i orffen, draw yn ni i westi gwyllt Sigledy Gwt. Reit, Daf, awn ni'n syth amdani? Pam lai, dyma Timpo.